Fundi er framhaldið á Alþingi og við höldum áfram umræðu fyrsta dagskrármálið, rafræn viðskipti og önnur rafræn þjónusta, stjórnarfrumvarp 494. mál á þingskjali 810 og það er 3. umræða. Og til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti. Ég ætla að halda hérna örstutt áfram með umfjöllun þetta mál breytingu á lögum rafræn viðskipti og aðra rafræna þjónustu, takmarkaða ábyrgð hýsingaraðila. En það er þess virði að skoða, frumvarpið felur í sér að breyta 14. grein laga nr. 30/2002 rafræn viðskipti og aðra rafræna þjónustu. Og í 14. grein þá er skylda hýsingaraðila á gögnum og þjónustu til þess að fjarlægja efni samkvæmt ákveðnum ástæðum. Og það er þess virði að líta aðeins yfir hvernig sönnunarbyrðinni er hagað. En það eru 3 töluliðir. Sá fyrsti er ef hýsingaraðilinn hefur vitneskju að sýslumaður hafi lagt lögbann við hýsingu gagna eða dómur fallið brottfellingu þeirra eða hindrun aðgangs að þeim. Og í öðru lagi tilkynningu ef meint brot gegn ákvæðum höfundalaga er að ræða. Og í 3. lagi vitneskju gögn sem innihalda barnaklám. Frumvarpið sem hér ræðir, það fjarlægir ekki annan töluliðinn, heldur breytir honum þannig að hýsingaraðilinn þarf að hafa beina vitneskju að sé að ræða ólöglega starfsemi eða upplýsingar sem að því varðar skaðabótaábyrgð og að honum sé kunnugt staðreyndir eða aðstæður svo að ljóst megi vera ólöglega starfsemi eða upplýsingar sé að ræða. Og þetta er allnokkur þrenging á því sem nú þegar er til staðar. En mér finnst þess virði að minnast á hvernig forgangsröðunin hefur verið í gegnum tíðina. Þannig að þarna í 3. lið að ræða barnaklám og þar þarf vitneskju það. Þar þarf hýsingaraðilinn að vita til þess að það sé barnaklám verið að hýsa hjá sér. Og samkvæmt fyrri töluliðinum, þegar er að ræða lögbann eða gögn sem að dómur hefur ákveðið skuli fjarlægja, að þá þarf hann einnig að hafa vitneskju það. En í öðrum töluliðinum, í núgildandi lögum, þarf hann ekki að hafa vitneskju það. Það þarf bara að fá tilkynningu meint brot. Það þarf ekki að hafa vitneskju að brotið hafi verið framið. Það heldur bara að fá tilkynningu frá einhverjum frá rétthafa það að meint brot eigi sér stað eða ekki. Og slíkar kvaðir, þær eiga í fyrsta lagi ekki að vera svona. Þær eiga að vera þrengri samanber þessu frumvarpi þar sem að viðkomandi þarf að hafa vitneskjuna sem er eðlileg krafa, jafnvel þegar barnaklám er að ræða, hvað þá meint höfundaréttarbrot. En svona kvaðir á hendur hýsingaraðilum eru í eðli sínu vafasamar. Það eru í eðli sínu pínulítið hættulegar. Það getum þurft á þeim að halda. Það geta verið lögmætar eða réttmætar, en það hafa þann galla að það geta mismunað verulega mögulegum þjónustuveitum. Sem dæmi þá er núna vefsetur sem heitir Wikipedia og er mikið notað. Og það byggir beinlínis á því að hver sem geti sett inn gögn og sett upp einhverjar síður. Og það er svona sjálfsritstjórn einhvers konar í gangi þar. Það er að segja að þeir sem hafa meiri reynslu á vefnum að þeir sjá í raun og veru ritstýringuna, en hver sem getur breytt hvaða efni sem næstu í hvaða efni sem á Wikipedia með einstaka undantekningum þegar mál verða umdeild. Ég hugsa til dæmis að greinin Donald Trump hljóti að fá aðeins meiri ritstjórn heldur en aðrar, enda ýmislegt sem fólk vill segja þann mann sem kannski ekki beinlínis staðreyndir en samt sem áður einlæg sannfæring margra. Wikipedia var ekki alltaf stórt. Það var ekki alltaf vel fjármagnað. Það var einu sinni bara lítið tilraunaverkefni. Sama má eflaust segja YouTube. Það var ekki alltaf stórt. Facebook var ekki alltaf stórt. Þetta byrjaði einhvers staðar sem lítið verkefni og það sem þessir vefir eiga sameiginlegt er það að þeir stóla á velgengni sína á það að óbreyttir notendur út í bæ geti sett inn efni. Þegar kvaðir eru settar
á slík fyrirtæki að vakta eða einhvern veginn bera ábyrgð á efninu sem hýst hjá þeim, sem aftur getur verið þörf á, að það samt sem áður dregur þá möguleikum lítilla aðila til þess að stækka mjög hratt og bjóða upp á þjónustu sem er byltingarkennd, eins og Wikipedia, sem er byltingarkennd í dreifingu þekkingar. Ég óttast það að ef rétthafa öflin hefði fengið til sínu framgengt í lögum, þá væri Wikipedia ekki til ef það hefði verið stofnað og sett á fót á þeim tíma þar sem slík lög væri í gildi. Og þetta er það sem við þurfum að hafa alltaf í huga þegar við setjum lög. Þetta er ekki tromprök sem að slá af borðinu öll önnur rök. Það er mikilvægt að hafa löggjöf ýmsa dreifingu upplýsinga, en þetta er samt sem áður hlutir sem að gleymist mjög gjarnan þegar við ræðum miðlun upplýsinga á internetinu, sér í lagi þegar tilfinningaríka umræðu er að ræða. Næst tekur til máls hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, mig langaði bara til þess að koma hérna örstutt og nefna í ljósi þess sem að hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir reifaði hér áðan, hættunar, mér langar til þess að nefna hættunar sem felast í því að útvíkka of takmörkun á því ábyrgðarleysi sem að hýsingaraðilar eiga að hafa. Það er í dag takmörkuð ábyrgð fyrir hýsingaraðila vegna þess að það er skilningur á því að það er mikilvægt að hýsingaraðilar séu ekki dregnir inn í mál sem að í rauninni þeir eru algjörlega hlutlausu gagnvart. Og það er ákveðin tilhneiging þegar að fólk er að eiga við eitthvað sem jafn flókið og internetið í raun er, að reyna úr því að það er flókið að koma hafa hendur í hári þeirra sem að kannski bera raunverulega ábyrgð á hlutum, hvort sem það er að ræða hryðjuverkaógnir eða einhvers konar stafrænt kynferðisofbeldi eða hatursáróður eða hvað, þá er ákveðin tilhneiging til þess að reyna að velta ábyrgðinni yfir á hýsingaraðilana vegna þess að það er auðvelt. Og þetta er ákveðið form af því að skjóta sendiboða. Ég vil taka fram að þetta er ekki eitthvað sem að hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir var að leggja til, en ég fór að hugsa þetta í ljósi orða hennar stafrænt kynferðisofbeldi í svona breiðari skilning, og mig langaði bara til að árétta þetta, að í réttarkerfinu almennt þá gerum við greinarmun á þeim sem fremur verknað og þeim sem að kannski á einhvern veginn mjög óbeint hlut að máli. Til dæmis eins og ég nefndi hér áðan, þá þó svo að morð sé framið í leiguhúsnæði þá ber leigusalinn ekki ábyrgð. Þó svo að bíll sem er fenginn að láni sé notaður til þess að flýja undan bankaráni, þá ber eigandi bílsins ekki ábyrgð. Það er alltaf sá sem fremur verknaðinn sem ber ábyrgð. Og það er alveg ljóst að á netinu þá er ákveðin tilhneiging til þess að, skulum segja, geta falið slóð sína, og það er beinlínis eftirsóknarvert í mörgum tilfellum að fólk geti falið slóð sína, vegna þess að interneti hefur einmitt vegna þess hve auðvelt það er orðið svo öflugt tæki fyrir mannréttindabaráttu fólk, fyrir andstæðinga fasísks stjórnarfars eða álíka, til þess að rísa upp til varnar lýðræðislegum réttindum og lýðræðislegum hugsjónum. En það fylgir því að það er stundum erfitt að hafa hendur í hári réttra aðila þegar að lög eru brotin, og við erum ekki sem samfélag búin að finna út hvar jafnvægið á að vera, og auk þess þá er ákveðið vandamál að dulmálsfræðin, henni er alveg sama pólitík. Dulmálsfræði er bara stærðfræðilegar aðferðir við það að fela upplýsingar, og það er ekki hægt að segja með pólitískri ákvörðun að dulmálsfræði eigi að virka nema þegar dómur sker úr annað.
Það bara gengur ekki þannig. Stærðfræðin ekki mikið að beygja sig fyrir ákvörðunum dómstóla. Þannig að einhvers staðar annars staðar þurfum við að draga þessa línu. Ég veit ekki nákvæmlega hvar á að gera það, en þangað til að við höfum eitthvað dýpri skilning á því, þá held ég að við ættum í öllu falli að forðast freistinguna til þess að velta ábyrgðinni yfir á þá aðila sem þó hægt að hafa hendur í hári á, bara vegna þess að það auðvelt. Vegna þess að það leiðir ekki af sér góð lög. Það væru, held ég, ólög að setja ábyrgðina þangað. Þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, þetta mjög áhugavert mál sem hér til umræðu og snertir marga fleti í okkar nútíma lífi. Mig langar svolítið til þess að halda áfram þaðan sem frá var horfið, þar sem hv. þingmaður Smári McCarthy lauk máli sínu, sem þetta sem ég hef verið svona aðeins að benda á í dag og velta vöngum yfir. Það þetta með ábyrgð hýsingaraðila. Vegna þess að 14. grein laga rafræn viðskipti og aðra rafræna þjónustu fjallar takmörkun ábyrgðar vegna hýsingar. Og þar kemur fram að þjónustuveitandi sem hýsir gögn sem látin í té af þjónustuþega ber ekki ábyrgð á þeim að því tilskildu að hann fjarlægi þau eða hindri aðgang að þeim án tafar eftir að hann hefur fengið vitneskju að sýslumaður hafi lagt lögbann við hýsingu gagnanna eða dómur hafi fallið brottfellingu þeirra eða hindrun aðgangs að þeim. Tilkynningu samkvæmt 15. grein, það verið að breyta þessum öðrum tölulið yfir í beina vitneskju með leyfi forseta, að sé að ræða ólöglega starfsemi eða upplýsingar og að því varðar skaðabóta ábyrgð sé kunnugt staðreyndir eða aðstæður svo ljóst megi vera að ólöglega starfsemi eða upplýsingar að ræða. Og 3. töluliður hljóðar svo með leyfi forseta: vitneskju gögn sem innihalda barnaklám. Ég skil mjög vel að hýsingaraðili eigi ekki að bera ábyrgð á efninu sem slíku sem inni, ekki frekar en eins og hv. þingmaður Smári McCarthy sagði, að leigusali íbúðar hvar manndráp framið beri ábyrgð á manndrápinu. Það ekki þannig. En hins vegar það þetta þegar að ljóst að brot framið. Það þetta með beinu vitneskjuna og þá veltir maður fyrir sér hvort að 2. töluliður 1. málsgreinar 14. greinar, eða þar að segja 1. grein þessa frumvarps sem við erum að fjalla hérna, nái að vernda þá einstaklinga sem þurfa að þola einhvers konar meingjörð. Við erum alveg með skýlausa vernd í 3. tölulið, það að segja barnaklámið. Við erum öll sammála það að það sé þá ólögmætt athæfi, en við erum ekki einhvern veginn, finnst mér, að búa til annars konar vörn. Það að segja, við setjum inn að viðkomandi ber ekki ábyrgð á gögnum sem hann hýsir ef hann fjarlægir eða hindrir aðgang að þeim án tafar eftir að hafa fengið að vita að ólöglega starfsemi eða upplýsingar að ræða. Þá hljótum við þar að vera að tala til dæmis sölu á ólögmætum varningi, hlýtur að vera, eða hvað? Erum við að tala það? Erum við að tala eftir að hýsingaraðili fær upplýsingar að það verið að stunda sölu á öðru fólki? Er það nægilegt? Og mér þykir mjög mikilvægt að hýsingaraðili og við öll í rauninni, og við fáum upplýsingar
ábyrgð okkar að við látum ekki hlutina bara standa óáreitta og vera einhvern veginn án athugasemda ef að ræða gróft brot gegn frelsi einstaklinga, gegn persónu og svona friðhelgi einstaklinga. En auðvitað er í fyrsta tölulið talað dómfallið, en ég hef smá áhyggjur af því vegna þess að hvernig svona réttarkerfið og hversu ofboðslega svifaseint það er. Að maður geti ekki farið hreinlega, af því að í 3. tölulið, þegar við erum að tala gögn sem innihalda barnaklám, þá er ekki gerð nein krafa að dómur hafi fallið eða sýslumaður hafi lagt lögbann við hýsingu. Það er bara tekin ákvörðun að barnaklám sé slíkt brot að ef hýsingaraðili fjarlægi það ekki strax, þá beri hann á einhvern hátt ábyrgð á því. Og þess vegna er ég að velta fyrir mér hvort að við þurfum ekki að vernda fleiri hópa en bara börn, þó að þetta barnaklám sé eitt af svívirðilegustu glæpum sem hægt er að fremja. Þá finnst mér einhvern veginn eins og það sé ekki alveg hægt að undanskilja alla ábyrgð og hafa þetta það vítt að þú getur í rauninni falið á bakvið nánast hvað sem er. Nú er ég mjög hlynnt tjáningarfrelsinu og mér finnst það er auðvitað ein af grundvallar mannréttindum. En það breytir ekki því að við erum líka einhvers staðar, við erum með allt kerfið lög og reglur sem eru þverbrotnar á degi hverjum, sem eru lög og reglur sem eru sett til þess að vernda einstaklinga, til þess að vernda líf og persónufrelsi og friðhelgi og bara heilsu einstaklinga. Og það höfum við ákveðið að gera. Og við fjölluðum auðvitað hér fyrr í vetur afskaplega brogað frumvarp að mínu mati hæstvirts þáverandi dómsmálaráðherra, þar sem var verið að gera breytingar á hegningarlagaákvæði varðar hatursorðræðu. Og maður svona velti fyrir sér að í þeirri umræðu vorum við einmitt að ræða þennan mun á tjáningarfrelsinu annars vegar og nauðsyn þess að verja ákveðna hópa, verja minnihlutahópa fyrir orðníði, hatursorðræðu, meiðandi orðum. Og þá erum við að tala auðvitað svo meiðandi orðum að þau beinlínis skaði. Hér erum við líka þar og við erum kannski þarna að tala að vernda þá fyrir ekki bara orðum heldur eins og þessu stafræna kynferðisofbeldi. Af því að það að verða fyrir slíku, við vitum að það hefur leitt bara til þess að fólk hefur tekið eigið líf beinlínis í kjölfar slíks. Og það er alveg ofboðslegt af því að internetið auðvitað, það er bara út allt og dreifing á efni gegn vilja einstaklings, niðurlægjandi efni, getur verið svo meiðandi að ég held að löggjafinn eigi að stíga þar inn í og gera allt sem hægt er til þess að vernda einstaklinga. Ég skil alveg hvers vegna við erum með sérstaklega 3. tölulið þessarar greinar varðandi barnakláma, því þar erum við að tala einstaklinga sem að geta ekki björg sér veitt nánast, eða svo gott sem, ég meina börn í þessum hryllilegu aðstæðum. En ég held að við ættum samt og hefðum átt við meðferð þessa máls inni í nefndinni að skoða hvort að við þyrftum að taka fleiri einstaklinga þarna inn og taka fleiri aðstæður.
án þess þó að fara í það að skerða á einhvern hátt tjáningarfrelsið sem er auðvitað afar mikilvægt. Mig langar aðeins að ræða líka mikilvægi þess að fræða almenning af því að hér hefur verið í dag líka talað það þegar búnar eru til falsfréttir, beinlínis verið að bera fram ósannar upplýsingar í einhverjum tilgangi, til dæmis í aðdraganda kosninga. Það var nú mikið fjallað það fyrir síðustu kosningar og hæstv. Forsætisráðherra sem varð hressilega fyrir barðinu á þeim ósannindum og hún ætlaði sér að hækka skatta. Og þetta dundi í eyrum þjóðarinnar í aðdraganda kosninga af einstaklingum sem seinna voru taldir, eða á þeim tíma voru taldir standa að baki annars stjórnarflokks sem hér er. Veit ég ekkert það, þetta var bara eitthvað sem var í umræðunni. En þá langar mig að taka undir það sem hér hefur verið sagt varðandi mikilvægi þess að efla gagnrýna hugsun hjá ungu fólki. En við þurfum líka að fara í það að efla meðvitund fólks, ungs fólks og fullorðins fólks fyrir þeirri ábyrgð sem fylgir því að setja efni á internetið, að dreifa efni, að dreifa röngum upplýsingum, að dreifa ósannindum og að dreifa efni sem er meiðandi fyrir aðra. Ég held að við séum ekkert að ógna tjáningarfrelsinu með því að reyna að efla meðvitund fólks fyrir því að vera ekki beinlínis að ganga svo nærri einstaklingum að þeir telja sig ekki vært á jörðinni, eins og við vorum að tala í sambandi við stafræn kynferðisbrot. Ég held að það sé einmitt hlutverk löggjafans að reyna að vernda einstaklinga, að reyna eins og við getum að búa þannig hnútana í þessari tæknivæddu veröld að við veitum ákveðið skjól og ákveðna vernd, að minnsta kosti á meðan að við erum ekki búin að kenna fólki að finna til ábyrgðar sinnar og bera ábyrgð á gjörðum sínum og orðum í þessari tækniveröld. Tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrstur til þess er hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, langar til þess að byrja á því að taka undir með hv. þingmanni varðandi það hversu mikilvægt það er að við bara sinnum þessu vel og það er þannig að tæknin gefur og tæknin tekur aftur og eitt af því sem að tæknin hefur tekið af okkur í málum sem þessum er geta til þess að vera algjörlega viss hvernig á að haga hlutum. Þetta var visslega einfaldara áður en að fyrirbærið hýsingaraðili var til. En eitt af því sem að ég óttast varðandi það að útvíkka þetta og kannski að fjarlægja efni sem að varðar við lög með þeim hætti sem er lagt til í þessum lögum. Ástæðan fyrir því ég myndi ekki vera rosalega fljótur að útvíkka þetta með þeim hætti væri að í því felst að vissu leyti að fjarlægja sönnunargögnin. Vegna þess að leið og efni er tekið úr birtingu, það er náttúrulega mögulega hægt að raða því, koma því fyrir með ýmsum hætti. En eitt af því sem hefur verið gagnrýnt varðandi barnaklámsákvæði tilskipunarinnar 2031/EB er að það er skylda að fjarlægja slíkt efni, en það er ekki lögð sérstök áhersla á af hálfu hýsingaraðila að tilkynna að slíkt efni hafi fundist, þó svo að vissulega er auðvitað að gera það samkvæmt öðrum lögum. En þarna kemur upp atriði þar sem að eru bara mismunandi hagsmunir að slá saman og ég held að það sé
betra í rauninni fyrir framkvæmdina að við göngum þá aðeins hægar og vissulega í ákveðnum tilfellum þarf að vinna hratt en þessi balans skiptir máli. Þetta er jafnvægi. Og þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir andsvarið og tek undir með honum þegar hann segir að þetta hafi vissulega verið einfaldara áður en orðið hýsingaraðili var til. Þetta var auðvitað allt mun einfaldara áður en að við fundum upp internetið og mögulega var þetta allt einfaldara líka bara áður en mannfólkið fór að tala saman og fór að taka upp á ýmsu. En ég er mjög fegin að internetið var til og ég er líka mjög fegin að það eru til hýsingaraðilar og við þurfum að búa til einhvers konar leikreglur við þetta allt saman og tek undir að einhverju leyti þetta með að fara sér hægt og finna ákveðið jafnvægi í þessu. En við erum að vinna þetta núna og við erum búin að ræða þetta bara til dæmis varðandi þetta stafræna kynferðisofbeldi þó að það sé auðvitað ekki það eina. Við erum líka að tala kannski gögn er varðar þjóðaröryggi sem eru ekki síður mikilvæg. Hvað gerist ef hýsingaraðila er bent á að hann sé að hýsa gögn sem beinlínis eru ógn við þjóðaröryggi og hann segir bara ég veit ekkert hver á þetta og ég treysti mér bara ekki til þess að taka þetta út. Mér finnst ég ekki geta það. Hvar erum við þá stödd? Ég held að við ættum alveg að þora að taka skref og setja slíka skyldu á hýsingaraðila. En leið auðvitað skyldu að tilkynna stjórnvöldum að það sé verið að fjarlægja efni eins og barnaklám og annað. Og þá veitir andsvar öðru sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Herra forseti, það er einmitt varðandi þjóðaröryggismálin þá höfum við náttúrulega dæmi þess að hýsingaraðili í ákveðnum skilningi orðsins hafi verið að birta upplýsingar og vissulega hvaðan þær komu. En það er til dæmis í það sem kallaði Pentagon-skjölin á sínum tíma. Það mætti líka tala Afganistan og Íraks stríðsskjölin sem að ég hef töluverða þekkingu á því miður. Þetta er mjög alvarlegt hvað var verið að fela mikið af verulegum stríðsglæpum í ljósi eða í þeim svona tilgangi hvað skal segja. Það var verið að nota þjóðaröryggi sem ástæðu, tylliástæðu fyrir því að fela stríðsglæpi í báðum og öllum þessum tilfellum. Þannig að við verðum einmitt að passa okkur á því. En hvað varðar þetta frumvarp, bara til þess að það komi skýrt fram? Þetta er ekki að takmarka getu eða málshraða í þeim tilfellum þar sem að eigandi eða rétthafi efnis tilkynnir höfundaréttarbrot, heldur eingöngu að tryggja að það sé síður, tryggja, það er náttúrulega erfitt að tryggja hluti, en allavega verið að draga úr möguleikum á því að einhver þriðji aðili tilkynni með eitthvað sem höfundaréttarbrot sem er það ekki. Og samhljómurinn milli þessar tveggja dæma, þar sem ríki eru að kalla hluti mál sem varða við þjóðaröryggi annars vegar og þar sem eru það ekki og að einhverjir aðilar séu að nota þetta til þess að ritskoða á grundvelli höfundaréttarbrota hins vegar. Þetta er náttúrulega keimlíkt. Í öllum tilfellum snýst þetta að ná þessu jafnvægi þar sem við erum ekki að fjarlægja það sem ætti ekki að fjarlægja en erum að fjarlægja það sem þarf að fjarlægja og svo er auðvitað matskennt og erfitt að leysa úr því. Og andsvari síðara sinni svarar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, þakka
hv. þingmanni fyrir andsvarið. Nú, undir lok seinna andsvars þá áttaði ég mig á því að það má skilja mig sem svo að ég sé hér gegnheill forsjárhyggju einstaklingur. Allt í einu fannst mér örla á því, en af því að það mátti jafnvel skilja það sem svo að mér þætti eðlilegt að einstaklingar gætu bara ruðst inn og sagt bara fjarlægja hvað sem er mér ekki þóknanlegt. Og við vitum alveg hvert það fer. Það er auðvitað mikil hætta þar á ferð. Mér hugnast ekki þessi skoðun eða bara þessi hvað sem er, sko. Það er auðvitað, það er einmitt þarna sem að umræðan þessa breytingu á hegningarlagaákvæðinu hatursorðræðu var. Það er að segja munurinn á skoðanafrelsi og að reyna að stemma stigu við hatursorðræðu þar sem verið er að hvetja til ólöglegs athæfis og svo framvegis. Og ég átta mig líka mjög vel á því, eins og var þarna í þessum tilteknu dæmum, þar sem er verið að skýla sér á bak við meint þjóðaröryggi þegar að verið er að fela stríðsglæpi. Það er auðvitað líka eitthvað. Þannig að maður skilur vel að það þurfi þá dómsúrskurð eða eitthvað slíkt, en hef samt smá áhyggjur af því að það sé auðvelt að fá sér stimplaðan dómsúrskurð í ákveðnum ríkjum þar sem að stjórnvöld hafa komið sínum dómurum fyrir mögulega andstætt lögum án hæfisskilyrða, án þess að fara eftir leikreglum, af því það er að gerast víða um heim og jafnvel nær okkur en okkur grunaði að gæti átt sér stað. Og þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, mér þykir hv. þingmaður tala tjáningarfrelsi á mjög íslenskar mælikvarða. Því miður er það ekki hrós, vegna þess að Íslendingar eru ekki og hafa aldrei verið neitt sérstaklega hlynntir tjáningarfrelsi. Mér finnst hugmyndin bara frekar róttæk og brjáluð, logandi hræddur við hana. Vegna þess og af þessum ástæðum þá ímynda þeir oft sér, og mér finnst það birtast í ræðu hv. þingmanns sem var að öðru leyti ágæt, það að tjáningarfrelsi sé eiginlega það sem að standi eftir þegar það er búið að banna allt sem fólki er mögulega illa við eða getur komið einhverjum illa. Það var bannað að guðlast á Íslandi til 2015. Ofbeldiskvikmyndir svokallar voru bannar til 2003 eða 2006, sem man ekki hvort. Og klám er ennþá bannað á Íslandi, samkvæmt almennum hegningarlögum, sem að mér vitandi er einsdæmi í meðal frjálslyndra lýðræðisríkja og hneisa samkvæmt því, en það er svo sem önnur saga. Mig langar aðeins að ræða við hv. þingmann hatursáróður. Ég get tekið undir það að það þarf að vera hatursorðræðulöggjöf. En eins og hún er núna, að þá er hún allt of óskýr og hún bítur allt of mikið. 3 hæstaréttardómar hafa fallið tiltölulega nýlega nýjustu útgáfuna af hatursorðræðulöggjöfinni, hver öðrum fáránlegri. Einn þeirra var sýknudómur, hinum tveim var sakfellt. Mér er algjör ráðgáta hvað stjórnaði því hver var sekur og hver var sýknaður. Og hef skoðað málið þó nokkuð vel samt og rökstuðning Hæstaréttar. Það sem að ég vil leggja til við hv. þingmann er það að hatursorðræðulöggjöf, hún þarf að vera þannig úr garði gerð að hún brjóti á tilteknum skýrt skilgreindum réttindum fólks. Og fólk hefur ekki rétt á því að vera að það sé sagðir, að ekki séu sagðir ljótir hlutir það. Fólk bara hefur ekki það rétt. Það hefur rétt á öryggi, það má ekki hóta fólki eða segja eitthvað sem að stefnir öryggi fólks í voða eða til verndar friðhelgi fólks eða réttarverndar eða eitthvað því líkt. En þessi lína sem alltaf tala um þessu umræðu, hún er ekki til og ég vildi bara henda þessari skoðun fram vegna ræðu hv. þingmanns. Mér finnst hatursorðræðu, mér finnst þetta ekki tímapunktur til þess að kalla eftir meiri þrengingum að tjáningarfrelsi á Íslandi. Það er bölvanlega lítið og til skammar. Þá svarar andsvari hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir hans andsvar. Umræðan hér þetta tiltekna frumvarp varðandi hatursorðræðu var
vegna þess að inni í þeirri umræðu sem átt sér stað hér milli þeirra sem hér stendur og þáverandi hæstvirts dómsmálaráðherra kom einmitt fram þetta að með því að vilja vernda einstaklinga, minnihlutahópa fyrir níði og rógburði og þá mjög öfgafullum meiðandi ummælum væri á einhvern hátt skoðanakúgun og væri það væri þar með væri verið að takmarka tjáningarfrelsi. Af því það er auðvitað ekki þannig. Og í hinum vestræna heimi held ég að við þurfum ekki að hafa áhyggjur af því að heimild, og maður sér það bara, ég var að lesa fésbókarfærslu eftir hv. þingmann Suðurkjördæmis atvik sem átti sér stað í flóttamannabúðum á Ásbrú fyrir skömmu, og ég held að það sé öllum ljóst, og það má sjá á ummælakerfi líka á netinu, að tjáningarfrelsinu hér á Íslandi eru settar afskaplega litlar skorður þegar kemur að þessu. Af því að ef svo væri ekki, að þá væri, held ég, dómskerfið stíflað miðað við það sem ég hef lesið á undanförnu í tengslum við þetta atvik sem átti sér stað á Ásbrú. Ég tók eftir því að hv. þingmaður hristi hausinn og vill meina þá að tjáningarfrelsinu séu settar afskaplega miklar skorður, en hann minntist þó á 3 dóma þar sem voru 2 sýknudóma og 1 sakfellingar. Ég kemst víst ekki lengra. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti, tjáningarfrelsi er ekki mikið á Íslandi. Það er, eins og ég segi, það er afgangurinn sem situr eftir þegar Íslendingar eru búin að koma sér saman hvað þurfa að banna með einstaka undantekningum. Það kom virkilega óvart að Alþingi samþykkti að afnema guðlasbannið árið 2015, en blessunarlega gerðum við það. Það voru reyndar 2 þingmenn sem sátu hjá, eins ótrúlegt á það sé nú, úr Sjálfstæðisflokki og þáverandi Framsóknarflokki, núverandi Miðflokki. En allavega, ég er alveg jafn mikið á móti hatri og hv. þingmaður. Ég er alveg jafn mikið á móti þessari orðræðu. En hatursorðræðulöggjöf eins og hún er hérna, þegar henni er beitt, þá styrkir það og eflir til muna hatursöflin. Og ég ætla að benda til dæmis á eina áróðursmaskínu sem heitir Útvarpssaga, þar sem kemur flóðið á hverjum degi af rangfærslum og staðreyndavillum. Og ég hef nú hringt inn einu sinni allavega til að leiðrétta staðreyndavillu sem var samt kynnt sem að leggja samfélagið í rúst. Það var það að utanríkismálanefnd ætlaði að funda 3. orkupakkann. Það var nú allt ógurlega samsærið og senda það til umsagnar. Allavega, ég gæti talað allt of lengi rangfærslurnar og bullið sem þaðan ellur. En það er það sem veldur hatrinu. Það eru rangfærslurnar. Það er þegar það er sagt hlutinu eins og það að hælisleitendur hafi miklu betra heldur en eldra fólk á Íslandi. Það er ekki það að fólk noti n-orð eða einhver ljót orð eða eitthvað sem lætur fólki líða illa með sjálft sig. Það er ekki það sem veldur ofbeldinu. Það sem veldur ofbeldinu er þegar það eru rangfærslur og fáfræði pumpað inn í samfélagið sem veldur hatrinu. Og það er ekki hægt að banna það. Það er ekki hægt að banna fólki að hafa bara kolrangt fyrir sér. Það er ekki hægt að banna fólki að vera vitlaust heldur. Það er vandinn. Þess vegna finnst mér þessi hatursorðræðu löggjafarnálgun, þótt að það þurfi að vera á hatursorðræðu löggjöf til þess að vernda beinlínis öryggi fólks. Það finnst mér sú nálgun missa af öllum forsendum hatursins. Við að byrja á kolröngum enda. Við ætlum að stemma stigu við hatrið. Það þurfum við, ég og hv. þingmaður, að mótmæla og taka þátt í orðræðinu sem hvetur til haturs og leiðrétta hlutina aftur og aftur og aftur. Þannig vinnum við gegn hatri. Ekki með því að refsa fólki, það eflir fólk. Eitt af slagorðum út af sögu er verndum tjáningarfrelsið. Af hverju látum við þetta fólk fá þennan góða málstað? Af hverju setjum við þetta á silfurfati upp í hendina? Ég er á móti því, virðulegi forseti. Og andsvari síðara sinni svarar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Herra forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir hans andsvar og verð þó að vera örlítið ósammála, eins og stundum er. Ég held að það sé ekki bara bullið sem veltur upp úr fólki sem kyndir undir hatri,
Ég held að það séu líka orðin sjálf. Ég held að það sé líka það þegar að ákveðinn þjóðfélagshópur er sagður vera barnaníðingar, að það sé verið að taka heilan þjóðfélagshóp og saka þá svívirðilega glæpi, af því það er í rauninni hegningarlagabrot per se að fara fram með rangar sakargiftir. En það sér maður á ummælakerfinu í fjölmiðlum og jafnvel í stöðufærslum brottborgara, að það er verið að saka fólk svívirðilega glæpi, heilu þjóðfélagshópana, minnihlutahópa. Ég hef séð þetta fólk sem aðhyllist ákveðin trúarbrögð. Ég hef séð þetta sagt fólk sem hinsegin fólk. Ég hef séð alls konar svona hluti. Og það er eiginlega alveg rosalegt, og þegar maður horfir á þetta og les þetta, og hv. þingmaður sem sjálfur talar að tjáningarfrelsinu séu mikil takmörk sett, talar óhróðinn sem vellur upp úr fólki á ákveðinni útvarpsstöð, að þá átta ég mig ekki alveg á af hverju hv. þingmaður lítur svo á að tjáningarfrelsi þeirra einstaklinga sé einhver takmörk sett, af því að svo er ekki. Og þessu er beinlínis útvarpað allan liðlangan daginn, á hverjum einasta degi, allt árið kring. Þannig að hvaða takmörk eru á því tjáningarfrelsi? Það eru ekki takmörk þar, og heldur ekki á kommentakerfinu. Þetta er bara, ég meina, að því að hv. þingmaður kom hérna og fór mikinn það að sú sem hér stendur færi villu vega af því að það væri ofboðslega mikil skerðing á tjáningarfrelsinu á Íslandi, þá bara segi ég aftur, ég er ósammála hv. þingmanni. Fleiri andsvörum er nú lokið og fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Og við tökum nú fyrir annað dagskrármálið, rafræn auðkenning og traustþjónusta fyrir rafræn viðskipti, stjórnarfrumvarp, 634. mál á þingskjali 1717, 3. umræða. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, eftir að 2. umræðu lauk og eiginlega áður en við fórum í atkvæðagreiðslur þá komu upp nokkrar spurningar varðandi það hvort að ákvæði 4. greinar gætu verið aðeins of víð, og þá í því samhengi hver nákvæmlega skilgreiningin væri á traustþjónustu. Og ég kem hérna bara til að reyna að gera örlítið grein fyrir þessu vegna þess að lagatextinn eða frumvarpstextinn sem slíkur er ekki algjörlega augljós nema að það sé lesið í samhengi við reglugerðina sem er vísað í og er innleidd í lög með tilvísunaraðferð samkvæmt frumvarpinu. En það er það eru nokkur tækniatriði sem þarf að gera grein fyrir og ráða skil á. Og það er kannski fyrst og fremst að það eru til tvenns konar traustþjónustu samkvæmt þessum bæði reglugerðinni og frumvarpinu sem hér er til umræðu. Annars vegar fullgildar traustþjónustur og hins vegar og þá fullgildir traustþjónustu veitendur leið, og hins vegar þá almennar traustþjónustur. Og ákvæði 4. greinar eru frekar víðtæk. Þau heimila ýmislegt á borð við húsleitir án dómsúrskurðar í ákveðnum tilfellum. Þau heimila töluvert ríkuleg inngrip af hálfu Neytendastofu varðandi það að framfylgja reglum traustþjónustur. En þegar að það er lesið í samhengi við ýmsar greinar reglugerðarinnar, þá minnum mig að það sé 2. og 7. grein og svo 19. og 17. grein, að þar eru settar þessu ákveðnar takmarkanir, og takmarkanirnar sjálfar eru þess eðlis að það er mikilvægt að við skiljum þær. Þannig að í fyrsta lagi þá eru takmarkanir
á því hversu virkt eftirlit Neytendastofu má vera. Neytendastofa á að vera aðili sem stundar eftirlit af fyrra bragði eða fyrirfram eingöngu að hálfu fullgildra traustþjónusta og það að geta orðið fullgildur þjónustuveitandi samkvæmt þessum lögum mjög hátt mark. Það mark sem að eingöngu fyrirtæki, það eitt fyrirtæki á Íslandi sem í þeim geira, en til þess að ná því þá þarftu að uppfylla mjög strangar öryggiskröfur og þú þarft leið að undirgangast það að þú ferð með gríðarlega mikilvægt traust hlutverk gagnvart samfélaginu. Nú það orðið þannig að fólk getur skráð sig inn á vefsíðu ríkisskattstjóra, inn á heimabankann sinn, inn á lífeyrissjóðinn sinn, inn á hjá heilsugæslu og svo framvegis, allt með sama rafræna skilríkinu og fyrir vikið þá geta komið upp tilfelli þar sem að ef að öryggið væri ekki í lagi hjá traustþjónustuveitandanum að það væri hægt að gefa út fölsk skilríki sem að tengjast persónueinkenni einhvers aðila. Og fyrir vikið þá mjög eðlilegt að það séu mjög ríkulegar heimildir hjá eftirlitsaðilunum sem þá Neytendastofa í þessu tilviki að geta tryggt að þetta sé vel framkvæmt. En það að sama skapi mikilvægt að þessar mjög svo víðtæku heimildir sem að Neytendastofa fær, að við skiljum í hvaða samhengi þær falla og passum upp á að þær falla flestar hverjar ekki gilda flestar hverjar ekki almenna traustþjónustuveitendur og sérlagi gilda ekki ýmsa aðila sem að einhverju gæti talið verið traustþjónustuveitendur í ljósi þess að þau eru að gera hluti sem lítur mjög svo út eins og traustþjónusta. Og þá ég að tala til dæmis ef að ég rek vefsíðu þar sem innskráningarform, þar sem hægt að skrá sig inn á vefsíðuna, þá ég ekki sjálfkrafa traustþjónustuveitandi í skilningi þessara laga. Og sömuleiðis gildir það að það ekki einu sinni nóg að fyrir aðila eins og Facebook sem að veita töluverða traustþjónustu í mínum skilningi, tæknilegum skilningi þess hugtaks, en samkvæmt þessu frumvarpi og þessari reglugerð ekki að veita traustþjónustu þar sem að þau eru ekki að veita traustþjónustuna sem slíka sem sína kjarnaþjónustu í hagnaðarskyni. Og það kannski fínt að reyna að stíga þetta aðeins í sundur vegna þess að þetta frekar flókið. Varðandi þær heimildir sem Neytendastofa hefur gagnvart öðrum en fullgildum traustþjónustuveitendum, það að segja öðrum en þeim sem eru með hæsta stig fullgildingar, þá í 19. grein reglugerðarinnar að finna öryggiskröfur sem gilda bæði fullgilda traustþjónustuveitendur og þá sem ekki fullgildir, en öryggiskröfur sem gerðar eru til traustþjónustuveitenda sem eru ekki fullgildir eru ekki jafn strangar og þær sem eru gerðar til fullgildra þjónustuveitenda. Og samkvæmt B-lið 3. málsgreinar 17. greinar reglugerðarinnar, það að segja Evrópureglugerðarinnar sem innleidd í lög hér, hlutverk Eftirlitsstofnunar að grípa til aðgerða eftir á ef nauðsyn krefur varðandi traustþjónustuveitendur sem ekki eru fullgildir og hafa staðfestu yfirráðasvæði tilnefningar aðildarríkisins með eftirliti þegar hún fær upplýsingar að talið sé að þessir traustþjónustuveitendur sem eru ekki fullgildir eða traustþjónustan sem þeir veita uppfylla ekki kröfuna sem mælt fyrir í reglugerðinni. Þetta flókið. En í 1. málsgrein 17. grein reglugerðarinnar segir að eftirlitsstofnunar skuli, með leyfi forseta, fá nauðsynlegar valdheimildir og fullnægjandi bolmagn til að inna af hendi verkefni sín og það ljóst að eftirlitsskylda bæði með fullgildum og almennum traustþjónustuveitendum, en hún af aðeins öðruvísi toga. Og
Já, ég ætla ekki að eyða meiri tíma að reyna að gera grein fyrir þessu nema að því leyti að segja bara, við erum að tala þrennt. Við erum að tala fullgilda traustsþjónustuveitendur í skilningi þessara laga sem þá útskýrt nánar í Evrópureglugerðinni. Við erum að tala almenna traustsþjónustuveitendur sem eru að veita traustsþjónustu en þurfa ekki fullgildingu vegna þess að öryggisstigið sem þau eru að veita ekki komið á það stig. Og svo erum við að tala aðra aðila sem eru að veita innskráningarmekanisma til að mynda kosningakerfi Pírata sem dæmi eða innskráningarformið inn í Spotify eða þar fram eftir götunum, að þar vissulega verið að auðkenna fólk og vissulega verið að veita ákveðið traust en þau eru ekki traustþjónusta í skilningi þessara laga. Og að því sögðu vona ég að þessi ræða verði höfð til skýringar ef einhvern tímann kemur upp vafi þetta mál vegna þess að þetta vissulega flókið og það margt sem að getur farið úrskeiðis. Svo örugglega margir staðir þar sem að tiltekinn aðili gæti verið talinn vera traustþjónustuaðili og satt að segja persónulega þætti mér eðlilegt að þeir aðilar sem eru að bjóða upp á almenna einskiptis innskráningarkerfi eða með leyfi forseta single sign-on mekanisma eins og til dæmis Twitter og Facebook og Google og fleiri sem eru til almennra nota ættu að falla með einhverju móti undir svona lagaákvæði en að því sem ég kemst næst þá gera þau það ekki í dag og það því mál sem við þurfum vonandi að taka upp svona við tækifæri. Þá veitir andsvar hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir upplýsandi töl þetta mál og það ágætt að heyra það sem hann var að segja í flóknum málum að einmitt að menn taki sig til og útskýri frumvörp sem hér eru til umræðu í ljósi þess að það sem við segjum úr þessu stól getur og hluti af lögskýringargögnum einmitt þegar koma einhvers konar deilur upp. Ég held að það stundum gleymist, herra forseti, hvað það skiptir máli að við vöndum það sem við segjum hér og einmitt tökum þátt í því að leggja línurnar eða útskýra eða túlka vilja löggjafans því allir sem hingað koma eru sjálfsögðu hluti af löggjafanum og það skiptir máli hvað hér sagt. Varðandi þetta mál, þetta áhugavert mál og mig langar nú aðeins að spyrja hv. þingmann varðandi svona neytendavernd almennt á netinu. Ég held að neytendamál almennt þurfa að fá meiri og dýpri umræðu á Íslandi heldur raun ber vitni. Mér finnst þetta oft vera svona jaðarmálaflokkur sem ætti það alls ekki. Neytendamál hríslast í gegnum allt stjórnkerfi og viðskiptalífi. Og hagsmunir neytenda eru svo breiðir að þeir geta oft gleymst í þessu kapphlaupi sérhagsmunahópa hér á landi. Þannig að því meira sem við hugum að neytendamálum því betra. Að sama skapi mætti segja með samkeppnismálin. Ég man að Hæstiréttur Bandaríkjanna sagði á sínum tíma að samkeppnislög væru stjórnarskrá atvinnulífsins. Það sýnir svolítið svona hugsunina hvað það skiptir miklu máli að hafa öfluga neytendalöggjöf annars vegar og öfluga samkeppnislöggjöf hins vegar. Og samhliða þessar löggjöf þurfa eftirlitsstofnanirnar að vera í stakk búnar að sinna sínum hlutverkum. En nú sé ég að tími minn að renna út í þessu andsvari en mig langar að fá vangaveltu þingmannsins varðandi almennt neytendavernd á netinu, á viðskiptum á internetinu, hvernig hann sér það fyrir núna og hvar kreppir helst skóinn að þegar kemur að neytendavernd vegna viðskipta yfir landamæri í gegnum internetið. Þá svarar andsvari hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, neytendavernd á netinu afskaplega vandmeðfarið og erfitt fyrirbæri vegna þess að þar sem að landamæri skipta hér bil engu máli þá fylgir það að það þá nauðsyn á milliða á því að neytendavernd
gildi yfir landamæri og hvert sem er. Þetta náttúrulega gert í fríverslunarsamningum að einhverju marki en yfirleitt mjög takmarkað. Náttúrulega sá fríverslunarsamningur sem við erum aðilar að sem veitir hvað sterkast neytendavernd einmitt EES-samningurinn sem að einmitt þessi reglugerð kemur á þess grundvelli. Þannig að það má segja að þetta tiltekna neytendaverndmál sem snýst einmitt að tryggja öryggis- og gæðaviðmið varðandi traustþjónustu og auðkenningu, að það dæmi það hvernig neytendavernd á að fara fram á netinu. En síðan hitt að margir Íslendingar stunda viðskipti við fyrirtæki utan EES-svæðisins í gegnum netið, til dæmis nefni ég AliExpress sem mjög góð þjónusta en það kannski erfitt að framfylgja neytendavernd gagnvart vefum sem þeim. Og svo má líka spyrja í samhengi þessa hvort að traustþjónustu skilyrði á þeim vef ættu að vera háð einhverjum reglum. Þetta erfitt. En það kannski ágætt að ég taki það fram að nú á ég sennilega að heita einhvers konar svona sérfræðingur í þessum öryggis- og málum, stafrænu öryggismálum, en ég tók ekki eftir þeim göllum eða þeim fyrirvörum sem þarf að setja við þetta mál þegar hv. þingmaður Jón Þór Ólafsson hreinlega benti mér á það. Og það sýnir hversu flókið mál eins og þetta getur verið. Ég sat með þetta inni í þessari nefnd og mér datt ekki í hug að það gæti verið vandamál tengt þessu og reyndar kom í ljós við nánari athugun að svo ekki. En það samt, það erfitt að vera vakandi fyrir svona lögðu. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, já, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir svörin og þetta sérstaklega áhugavert eins og ég segi í ljósi þess að hv. þingmaður þekkir talsvert til stafrænna öryggismála og alveg eins og ég gat í fyrra andsvari mínu að við séum hugsanlega ekki að ræða nægilega mikið neytendamál og neytendavernd, þá erum við tvímælalaust örugglega ekki að ræða nægilega mikið stafræn öryggismál og þau skipta ansi mikið máli. Ég nú engin sérfræðingur á þessu sviði og langt í frá, en ef maður fylgir svona þokkalega með fréttum þá sér maður að þetta auðvitað vandi sem gerir ekkert annað en að aukast. Við erum að sjá fjármálaþjónusta almennt í landinu að breytast, greiðslumiðlunarkerfin að breytast og í raun allt bankaumhverfið. Og ég hef nú sagt áður úr þessum stóla að bankar eins og við þekkjum í dag munu ekki vera við lýði eftir nokkur ár. Og ég held að það líður ekki langur tími þangað til við verðum flest komin í viðskipti við Facebook-banka eða Google-banka eða hvað það mun heita. Og þegar öll fjármálaþjónusta og bankaþjónusta, sem eitt af svona stofnana þjónustunum, ef svo mætti orðið komast, að taka svo mikil breytingum mjög hratt, þá þurfa þessi öryggismál svo sannarlega vera fyrir hendi. Og neytendurnir þurfa að geta treyst þessu rafrænu viðskiptum sem þetta frumvarp meðal annars kemur inn á. Því traust lykilatriði í öllum viðskiptum og það er svo sem ekkert að segja það hefur verið það síðan viðskipti hófust. En þegar kemur að rafrænu viðskiptum, ekki síst á sviði fjármála, þá þurfum við að vanda okkur sérstaklega vel. Og ég veit að hv. þingmaður formaður framtíðarnefndar og það væri áhugavert að vita hvort þetta kæmi eitthvað á borð þeirra nefndar, hvernig þróun í rafrænu viðskiptum annars vegar eða fjármálamarkaði sé til skoðunar á vettvangi þeirra nefndar. Kannski ég komin aðeins út fyrir efnið, en það verður fróðlegt allavega að heyra því samhengi, því þetta svo sannarlega eitthvað sem framtíðin að fara að bjóða okkur upp á. Og andsvari svarar hér síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ég get svarað því frekar fljótlega nei, við höfum kannski ekki tekið fyrir nákvæmlega þessa spurningum rafræn viðskipti. Auðvitað þetta spurning sem ætti alveg upp á pallborðið hjá framtíðarnefnd og kannski bara spurning forgangsröðun og annað í nefndinni. Við erum núna að klára að vinna svona stutta skýrslu svona stóru línurnar í því hvernig við sjáum hluti vera að breytast á komandi áratugum, sem mjög spennandi og ég hlakka til að sjá hana birtast. En
En kjarni málsins að þegar við erum að tala hluti sem þessa, rafræn viðskipti og annað, þá í rauninni þróast þetta í fyrsta lagi það hratt að það mjög erfitt að spá fyrir þetta með nokkru vissu meira en svona 5-6 ár fram í tímann og jafnvel það frekar erfitt. Og hitt það að undirliggjandi fræðin sem eru bara nútíma dulmálsfræði, þau eru breytast alveg afskaplega hægt. Við erum að tala nútíma dulmálsfræði byggist í rauninni á 3 grunnkenningum. Það RSA-tilgátan eða hugmyndin að geta að það sé erfitt að þátta tölur niður í frumþætti sína. Það hinn svokallaða strjáli lógarithmi sem mjög erfitt að vinna aftur á bak, og svo eru elliptískar kúrfur. Þetta þrennt nútíma dulmálsfræði í mjög stuttu máli, og það ekki auðséð hvað næsta skrefið í því annað en kannski skammtadulmálsfræði. Þannig að því meira sem viðskipti verða rafræn, því erfiðara að aðgreina rafræn viðskipti frá dulmálsfræði, og fyrir vikið þá kannski lítið að fjalla á þessum tímapunkti nema kannski neytendahliðina. Andsvörum lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Þá tekið fyrir 3. dagskrármálið, vátryggingarsamningar, stjórnarfrumvarp 763. mál á þingskjali 1214 með áorðnum breytingum á þingskjali 1640. Þetta 3. umræða og til máls tekur. Nei, það hefur enginn kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Og þá tekið fyrir 4. dagskrármálið, dreifing vátrygginga, stjórnarfrumvarp 764. mál á þingskjali 1215 með áorðnum breytingum á þingskjali 1605. 3. umræða. Enginn hefur kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Þá komið að 5. dagskrármálinu, skyldutrygging lífeyrisréttinda og starfsemi lífeyrissjóða, stjórnarfrumvarp 891. 891. mál á þingskjali 1464. Það 3. umræða og til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Herra forseti, hér erum við að ræða mál skyldutryggingu lífeyrisréttinda og starfsemi lífeyrissjóða. Þetta kemur að, eins og ég skil það, þetta hluti af því sem var samkomulag í tengslum við kjarasamninga, aðgerðaáætlun ríkisstjórnarinnar til að liðka fyrir kjarasamningum. Og mig langar aðeins að fara nokkur orðum þetta almennt svolítið húsnæðismálin. Við sjáum það að húsnæðismál hafa verið í ólestri, ef svo má segja, í alllangan tíma, og þetta má rætur að rekja það til þess ástand sem skapaðist þegar hrunið var. Hér var hrun, svokallað hrun eins og sumir segja, en hér var afskaplega djúpt hrun 2008 og 2009 og 2010 verður samdráttur á hagkerfinu. Og það vill svo til að núna, í ár 2019, erum við að upplifa fyrsta samdráttinn á landsframleiðslu, sem landsframleiðsluna dregst saman síðan 2010. Þetta var að sjálfsögðu, og þarf ekki að rifja hér upp, að mikið högg fyrir íslenskt hagkerfi, og þetta var meðal annars talsvert högg fyrir íslenskan húsnæðismarkað. Nú man ég ekki alveg þessar tölur, en það var afskaplega lítið byggt á þessum árum, og þannig að það skapaðist ákveðin þörf eftir hrunið, sem sveitarfélög og ekki síst Reykjavíkurborg hafa verið að mæta núna með auknu framboði. Og þær tölur sem ég hef séð að minnsta kosti, þá horfir til betri vegar hvað hér varðar. Það að koma talsverð aukning á íbúum á markaðinn, ekki síst hér á höfuðborgarsvæðinu. Mig minnir að við þurfum að hefja byggingu á alltaf tæplega 2000 íbúðum til að halda bara í fólksfjölgunna. Þannig að við erum enn svolítið að vinna upp þannig slaka sem myndaðist árið 2009 og 2010. Þetta sérstaklega
mikið áhyggjuefni hvernig þessi markaður þróast. Þetta er auðvitað ekkert hefðbundinn markaður og við eigum að nálgast húsnæðismál að mínu mati út frá mannréttindum. Það eru mannréttindi að hafa þak yfir höfuðið og við getum ekki látið einkaaðila eingöngu sjá að sinna þessu markaði. Ekki frekar ef við erum að láta einkaaðila sinna eingöngu heilbrigðismálum eða menntamálum. Því á húsnæðismarkaðnum verður það sem við köllum í hagfræðinni markaðsbrestur af ýmsum ástæðum. Þannig að hið opinbera hefur ákveðnum skyldum að gegna þegar kemur að uppbyggingu á húsnæðismarkaði. Það getur verið allt frá því að tryggja hér framboð á lóðum, hafa sveigjanlega reglugerð til að stuðla að hér sé byggt hratt og vel og öruggt, en einnig hafa stjórnvöld úrræði í lögum almenn stofnframlög sem eru af hinu góða að mínu mati og við höfum verið að sjá fjöldan allra af nýjum óhagnaðardrifnum félögum, fasteignafélögum sem eru að byggja hér húsnæði eða hafa hugað því, meðal annars á vegum verkalýðshreyfingarinnar, stúdenta og annar aðila. Þetta er spennandi þróun og jákvæð að mínu mati, því við þurfum að mínu mati að byggja hér minni og ódýrar íbúðir fyrir ekki bara ungt fólk heldur allt fólk. Og við erum að sjá að lýðfræðileg þróun Íslands er að breytast talsvert. Það er sláandi þróun og það er svo merkilegt með spádóma þegar kemur að lýðfræði, þeir rætast furðu mikið og við sjáum hvernig þróunin á sér stað til dæmis í aldursdreifingu þjóðarinnar. Til dæmis með eldri borgara, fjöldi eldri borgara fara að tvöfaldast á 40 árum. Þetta kallar á ýmiss konar viðbrögð á hálfu hins opinbera og ekki síst í húsnæðismálum. Við erum líka að lifa aðeins lengur og svo framvegis. En ég vil sérstaklega draga fram í þessar umræðu, það er staða ungs fólks. Mér finnst við ekki ræða nægilega oft úr þessum ræðustól, ræða þann veruleika sem blasir við ungu fólki á Íslandi. Nú vitum við að það er dýrt að búa á Íslandi. Það er eiginlega allt dýrt á Íslandi í alþjóðlegum samanburði. Matur er dýr, almennar neysluvörur eru dýrar, tómstundir eru dýrar, peningar eru dýrir og hvernig fæ ég það út? Ég fæ það út með því að sjá vexti, því vextir er ekkert annað en verð á peningum. Þannig að það er allt dýrt á Íslandi og þar á meðal húsnæði. Og ég hef talsverðar áhyggjur af stöðu ungs fólks í dag. Það skiptir gríðarlega miklu máli að unga kynslóðin á Íslandi sjái hag sínu borgið að vera hér á Íslandi, þó ég hveti það engu að síður fyrir allt fólk, ekki bara ungt fólk, að fara að prófa að búa erlendis. Ég hef ekki hitt ennþá þann Íslending sem hefur prófað að búa erlendis sem hefur séð eftir því. Ég held að það víkki alltaf sjóndeildarhringinn hvort sem fólk fer til útlanda vegna náms eða vinnu, þá held ég að það sé alltaf af hinu góða. En til að það sé aðlaðandi að búa á Íslandi, þá þurfa húsnæðismálin að vera í lagi. Við sjáum, ef við skoðum þessar tölur sem lúta að neyslu fólks, þá sjáum við að langhæsti hluti tekna fólks fer í húsnæðismál. Og það er áhugavert að spyrja fólk hvort hversu hátt hlutar fólk haldi að það eyði til dæmis í matvæli. Ég hef gert þetta stundum þegar ég var að kenna á sínu tíma upp í háskólanum og þá fékk ég iðulega þær tölur að fólk hélt kannski að það eyddi kannski 20, 30, 40, 50, jafnvel 60% af sínum fjármunum í matvæli, en ef við skoðum bara neyslukannanir Hagstofunnar þá sjáum við að það hlutfall matvæla, kostnaðar af heildarútgjöldum einstaklingsins eru miklu minni. Mér minnir að það séu 14%. En húsnæðismálin með hita og rafmagni, mér minnir það er 25%, 30%. Þannig að hér er mjög mikið lífskjaramál þar að hafa hér húsnæðismarkað sem þjónar hagsmunum ungs fólks. Þetta frumvarp sem hér er verið að ræða, eins og ég segi, er þessi verið að útfæra þetta séreignarsparnaðarform sem við höfum stutt í Samfylkingunni, þó í ljósi þess að þetta er samkomulagsatriði milli aðila vinnumarkaðar og stjórnvalda, en þá skiptir samt máli að hafa það í huga að fólk sem nýtir sér sinn séreignarsparnað í þessu tilgangi er að sjálfsögðu að verja sínum eigin fjármunum, ef svo má segja,
fjármunum sem að öllu óbreyttu væri tekin út þegar þessi sami einstaklingur færi á lífeyrisaldur. Þannig að fólk svolítið að taka lán í sjálfum sér, ef svo má segja, til að mæta þessum mikla kostnaði sem fólk stendur frammi fyrir á meðan það er ungt. Það er líka annar vinkill í þessu máli, það er sá vinkill að þetta er skattfrjálst og í ljósins vegna þess að við greiðum skatta þegar við tökum út lífeyrinn og þær skatttekjur að renna í ríkissjóðs þess tíma, ríkissjóðs framtíðarinnar. Þannig að þessi leið er sömuleiðis verið að taka að láni, ekki að láni, það var að taka beinlínis framtíðarskatttekjur frá kynslóðum þess tíma. Það er svona áhugavert í þessu samhengi. Þannig að fólk í sjálfu sér að fá lán hjá sjálfu sér sem er áhugavert. Í þriðja lagi þá hafa sveitarfélögum bent á það að þau verða fyrir talsverðu tekjutapni vegna úrræðisins. Og oft finnst ég nefni hér sveitarfélögin og við sjáum þetta oft í fjárlaganefndinni. Samband íslenskra sveitarfélaga kemur nú iðulega til okkar og mér finnst sveitarfélögin iðulega hafa svona svipaða gagnrýni. Það er eitthvað samtalsleysi milli sveitarfélaga og ríkisvaldsins. Þessar tvo lykilþætti opinberra aðila og ég svona vil hvetja ríkisstjórnina að bæta þetta samtal milli sveitarfélaga og ríkis og ekki lítið dæmi, heldur bara mjög alvarlegt dæmi, til dæmis fyrirhugaður niðurskurður í jöfnunarsjóð sveitarfélaga upp á 3,3 milljarða á 2 árum. Mér heyrðist nú að ráðherrann hann ætla að bakka með þetta, ég vona það, en sveitarfélögin voru mjög harð orð. Af hverju á nú að fara að klípa einhvern pening af jöfnunarsjóði sveitarfélaga? Þetta er sjóður sem meðal annars hjálpar sveitarfélögin til að sinna þjónustu gagnvart fötluðum einstaklingum. Mjög sérkennilegt. En þetta er bara svona eitt dæmi. Annað dæmi er reyndar þegar sveitarfélögin komu til okkur og lýstu sinni skoðun á lífskjarasamningunum svokölluðu sem þau drógu það fram að samkvæmt útreikningu sveitarfélaga þá getur kostnaðurinn legið fyrst og fremst hjá sveitarfélögum, meiri kostnaður lendir á sveitarfélögum heldur en hjá ríkinu. Það er svona áhugaverð fullyrðing og við þurfum kannski að skoða það eins betur. En það getur afskaplega auðvelt að vera örlátur á kostnað annarra og maður veltir fyrir sig hvort ríkið sé að gera það hvað þetta varðar. En stóra máli er auðvitað að við þurfum að beita mörgum ráðum hins opinbera að liðka hér til þegar kemur á húsnæðismálunum. Ungt fólk á sífellt erfiðara með að komast inn á þennan markað. Þess erfiðleika staða fyrst og fremst á skort á eigin fé. Þetta unga fólk næri ekki að safna fyrir útborgun íbúð því tekjurnar gefa ekki svigrúm fyrir sparnað á sama tíma og leiguverð fer til dæmis hækkandi og þar með hefur að auki húsnæðisverði sífellt verið að hækka og í nokkur ár hefur húsnæðisverðið hækkað umfram kaupmátt. Það er kannski að fara að snúast við núna, við sjá hvernig það verður. Og í rauninni þessu einu raunaðgerðir stjórnvalda síðustu ára sem snúa aðstoð við kaup á fyrstu fasteign er að felast einmitt að það sé hægt að nýta séreignarsparnaðar sem skattfrjálst til að nýta við íbúðarkaup. Og nú erum við einfaldlega bara að ræða framlengingu á því úrræði. Þó þessi aðgerð gagnist mörgum þá nýtist nú fyrst og fremst þeir sem hafa hærri tekjurnar. Það kemur sjálfur sér ekkert óvart. En samkvæmt tölum Íbúðalánasjóðs og takið hér eftir er aðeins helmingur leigjenda með séreignarsparnað og eftir þessi tekjur leigjenda eru lægri verða líkurnar minni. Eðlilega, ef þú tekjur lágur þá áttu minna í séreignarsparnað eða ekki. Þannig að hér er kannski dæmi það að við snúum stundum hlutunum á hvolf hvað þetta varðar en ég ítreka að ég er ekki á móti þessu úrræði eins og staðan er núna. En þetta er bara svona áhugaverður punktar sem við þurfum að hafa í huga. Þetta úrræði stjórnvalda að veita þeim sem safna sér er að veita þeim skattleysi til að borga niður húsnæðislánin síns gagnast því fyrst og fremst tekjuhærri einstaklingur samfélagsins. Eins og ég gat hérna áðan þá er þetta frumvarp sagt vera framhald af aðgerðaáætlun ríkisstjórnarinnar stuðning til handa einstaklingum til að eignast eigið húsnæði og stuðla að lægri skuldsetningu vegna íbúðarhúsnæðis sem og liður í aðgerðum ríkisstjórnarinnar sem kynntar voru með yfirlýsingu vegna lífskjarasamninganna. En fyrir utan þessa framlengingu á séreignarsparnaðarúrræðinu eru húsnæðistillögur ríkisstjórnarinnar að mestu óútfærðar og ófjármagnaðar. Það er svolítið áhugavert. Því maður hefur nú fylgst með stjórnmálum ansi lengi og þegar
aðilar vinnumarkaðar sem í gamla daga fengu stjórnvöld að borðinu, þá var sérstaklega gætt að því að það væri ekkit óútfært þær útfærslur þær aðgerðir sem stjórnvöld voru að leggja inn í púkkið. En það núna, og við sjáum þetta ekki bara í húsnæðismálum, við sjáum þetta líka í skattamálunum. Ég á ennþá eftir að sjá hvernig ríkisstjórnin á eftir að útfæra þessar hugmyndir sem voru kynntar í tengslu við lífskjarasamningana, sem lúta að því að hækka eða setja þriðja skattþrepið í tekjuskattskerfið og tryggja með einhverjum hætti að 10.000 kallinn renni fyrst og fremst til að tekju lægri. Ég bara sé það ekki alveg hvernig það getur virka á þess að vera að breyta persónuafslættinum á sama skapi. En þetta sem sagt óútfært, og eins og ég sagði í gamla daga þá sáu nú aðilar vinnumarkaðarins alltaf fyrir því að þegar ríkið kom að lausn kjarasamninga að þá væri það upp á kommu nákvæmlega ljóst hvað ríkisstjórnin ætlaði að gera í sínum aðgerðum. Þannig ég við eftir að fá þessu útfærslu frá fjármálaráðuneytinu og kannski fleiri ráðuneytum hvernig þetta verður. Og eins og tískar að segja, í stjórnmálunum þá ræða sporin og við þurfum að vakta þetta sérstaklega vel með hvaða hætti þessar skattatillögur annars vegar og húsnæðistillögur verða útfærðar. Smáatriðin skipta máli hér og það skiptir máli að við í stjórnarandstöðu og ekki síst kannski aðilar vinnumarkaðarins sem gerðu þennan samning að vakta sérstaklega vel þessa útfærslu, og ég ber fullt traust til aðilar vinnumarkaðarins að gera það. En við hljótum að fara að sjá eitthvað til lands þar. Samhliða þessu erum við nefnilega að ræða hér ríkisfjármálin til næstu 5 ára, og við getum ekki rætt ríkisfjármál á þess að ræða skattamál og öfugt. Þannig að eins og var rætt hér í morgun, þá erum við með stærsta þingmál hvers þings að mínu mati, alla í krónutölum talið, það 5.000 milljarðar króna fjármálaáætlun sem við erum enn að bíða eftir að verði hugsanlega breytt í meðförum ríkisstjórnar og hugsanlega í meðförum fjárlaganefndar. Samhliða fjármálaáætlun þá erum við fjármálastefnu sem líka til meðferðar fjárlaganefndar, þannig að það margt að gerast hvað þetta varðar, herra forseti. En þetta eru svona nokkur atriði sem ég langar að tæpa á í þessu máli. Samhliða þessari aðgerð í húsnæðismálum og mikilvægi málaflokksins, þá er mjög áhugavert að sjá málefnasviðið húsnæðismál, eins og það heitir í fjármálastefnunni, hann fer lækkandi næstu 5 árum. Það er mjög sérkennilegt, finnst mér, að þróunin er á niðurleið. Ef við berum saman opinber fjárframlög til húsnæðismála 2019 og 2024, þá erum við að fara niður. Herra forseti. Fleiri hafa ekki kvært sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað, og þá tekið fyrir 6. dagskrármálið, almenn hegningarlög og fleira, stjórnarfrumvarp 797. mál á þingskjali 1720, og enginn hefur kvært sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu frestað. Og þá tekið fyrir 7. dagskrármálið, virðisaukaskattur, frumvarp 52. mál, þingskjali 52, nefndarálit 1677. Það önnur umræða og til máls tekur framsögumaður meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar, hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis, Smári McCarthy. Herra forseti, ég mæli fyrir nefndaráliti með breytingartillögu frumvarp til laga breytingu á lögum virðisaukaskatt með það er að segja tíðavörur og getnaðarvarnir. Efnahags- og viðskiptanefnd hefur fjallað málið og fengið á sinn fund Hlyn Ingason og Elínu Guðjónsdóttur frá fjármála- og efnahagsráðuneyti, Steinþór Þorsteinsson og Hörð Davíð Harðarson frá tollstjóraembættinu, Brynhildi Ómarsdóttur frá Kvenréttindafélagi Íslands og Freyju Bakkardóttur og Sigríði Finnbogadóttur frá félaginu Femínísk fjármál. Nefndinni bárust einnig umsagnir frá Alsinni Baldurssyni,
félaginu Femínísk fjármál, Femínistafélagi Háskóla Íslands og Kvenréttindafélagi Íslands. Með frumvarpinu lagt til að einnota og margnota tíðavörur, þar með talið dömubindi, tíðatappar og tíðabikarar ásamt öllum tegundum getnaðarvarna, falli í lægra þrep virðisaukaskatts. Markmið frumvarpsins að stuðla að bættri lýðheilsu og auknu jafnræði. Við umfjöllun nefndarinnar málið kom fram almenn ánægja með frumvarpið og stuðningur við að það næði fram að ganga. Meðal annars komu fram sjónarmið að tíðavörur væru nauðsynjavörur fyrir konur og því legðist skattlagning varanna samkvæmt hærra þrepi virðisaukaskatts á þær með ósanngjörnum hætti. Skattkerfið ætti ekki að leggja þyngri byrðar á konur umfram aðra, sérstaklega þegar nauðsynjavörur væri að ræða. Hvað varðar getnaðarvarnir væri lækkun þeirra í neðra þrep virðisaukaskatts einnig tímabær og sanngjörn breyting, meðal annars til að auka jafnræði milli þeirra sem nota getnaðarvarnir af mismunandi gerðum, og þá vísað í það að smokkar hafa verið í lægra þrepi töluvert lengi en með þessu þá verður það jafnað út. Til umræðu kom hvort tilefni væri til að fella virðisaukaskatt af þeim vörum sem frumvarpið varðar niður með öllu. Þar sem það hefur ekki tíðkast að undanþiggja neysluvörur virðisaukaskatti með öllu, telur nefndin að slík breyting krefðist ítarlegri skoðunar. Nefndin fékk ábendingu frá fulltrúum ráðuneytisins og tollstjóra tæknilega galla á tilvísunum til tollskrárnúmera í frumvarpinu og leggur í samráði við tollstjóra til breytingu á 1. grein frumvarpsins því til leiðréttingar. Með breytingunni eykst svigrúm tollstjóra til að skilgreina undirflokka þeirra vara sem falla undir þá vöruliði sem koma fram í lögunum verði frumvarpið samþykkt. Verður því meðal annars unnt að skilgreina sérstaka vöruflokka fyrir tíðavörur sem nýlega hafa komið fram á sjónarsviðið, svo sem á við margnota tíðavörur á borð við tíðanærbuxur og tíðasundföt, til að vilji löggjafans að allar tíðavörur verði í lægra þrepi virðisaukaskatts nái fram að ganga. Hið sama á við nýjar vörur sem fyrirsjáanlegt að eigi eftir að koma fram á komandi árum, meðal í ljósi tækniframfara og aukinnar umhverfisvitundar. Nefndin hefur verið upplýst að embætti tollstjóra þurfi ráðrúm til að gera þær breytingar sem gildistaka frumvarpsins krefst og leggur meirihlutinn því til að þá breytingu á 2. grein frumvarpsins að lögin öðlist gildi 1. september 2019. Sú breyting sem lögð til í frumvarpinu er bæði sanngjörn og tímabær. Þetta, líkt og kemur fram í greinargerð með frumvarpinu, kostnaður og tekjutap ríkissjóðs af breytingunni óverulegur og að framangreindu virtu leggur meirihlutinn til að frumvarpið verði samþykkt með breytingu sem gert grein fyrir í nefndarálitinu. Og ég ætla ekki að rekja það sérstaklega, enda það fyrst og fremst upptalning á tollskrárnúmerum. Oddný G. Harðardóttir skrifar undir áliti með fyrirvara sem hún hyggst gera grein fyrir í ræðu og Þorsteinn Víglundsson var fjarverandi við afgreiðslu málsins sem skrifar undir áliti með samkvæmt heimild í 4. málsgrein 18. greinar starfsreglna fastanefnda. Og undir þetta rita Óli Björn Kárason formaður, Smári McCarthy framsögumaður, Þorsteinn Víglundsson, Bryndís Haraldsdóttir, Oddný G. Harðardóttir, Ólafur Þór Gunnarsson og Silja Dögg Gunnarsdóttir. Kannski bara að nefna svona frá mér að hafandi klárað að kynna nefndarálitið að þetta mál sem hefur verið mjög lengi til umræðu á Íslandi og hefur oft verið kallað rauði skatturinn. Og þetta mál sem bleiki skatturinn jafnvel, já, ég hef heyrt hvort tveggja, bleiki eða rauði, en í öllu falli þá þetta þess eðlis mál að þetta bara hreinlega jafnréttismál og það var mjög ánægjulegt að inni í efnahags- og viðskiptanefnd voru allir sammála það að þetta væri, já, ég ætla að segja flestir sammála það að þetta væri mál sem þyrfti að gera eitthvað í og þetta væri orðið tímabært, þannig að ég þakka nefndinni bara mjög vel fyrir góða vinnu í þessu máli. Þetta líka þess eðlis mál að maður lærir töluvert á meðferðinni og þá kannski helst að nefna að ég held að flestir í efnahags- og viðskiptanefnd hafi lært töluvert mikið það hvernig tollskrárkerfið virkar við meðferð málsins og það alveg einstaklega áhugavert fyrirbæri þegar maður kynnist því aðeins nánar. En
svona mál eru eðli málsins samkvæmt mörg hér á þinginu. Það eru ótrúlega mörg mál sem eru svona einföld jafnréttismál sem væri sæmilega auðvelt að afgreiða ef vilji stæði til. Og ég myndi bara vilja gera það tillögu minni að almennt þegar að svona mál koma upp sem eru auðveldari en önnur, bara vegna þess að það rík samstaða þau, að það sé ekki beðið með þau út í hið óendanlega eða jafn langt og til dæmis þetta mál hefur verið til umræðu, heldur frekar að þau séu afgreidd frekar hratt og örugglega, þannig að það sé í rauninni bara hægt að koma þessum augljósum málum frá og hægt að eyða meiri tíma í að tala málin sem eru kannski síður umdeild. Síður samstaða og það er að segja meira umdeild. En að svo sögðu þá ætla ég ekki að tefja þetta mál lengur. Og þá tekur til máls hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Þórhildur Sunna Ævarsdóttir. Herra forseti, mér finnst mjög ánægjulegt að halda hér ræðu í annarri umræðu um þetta mál og sjá fyrir endan á þessu mikla réttlætismáli sem við nokkur höfum unnið að koma í gegnum þingið. Þess ber að geta að hv. varaþingmaður okkar Pírata, Oktavía Hrund Jónsdóttir, var fyrst okkar til þess að leggja þetta fram og vann þetta frumvarp í samvinnu við hv. þingmann Smára McCarthy, sem ég tel að ég líka mikla þakkir skylda fyrir sína vinnu í þessari nefnd um þetta mál, og ég hef nú endurflutt það tvisvar sinnum. Og svipað mál kom líka fram frá hv. fyrrverandi þingmanni Róberti Marshall, sem sneri enda bara að tíðavörum en ekki getnaðarvörnum, eins og þetta frumvarp leggur til. Mér þykir þetta gríðarlega mikilvægt réttlætismál og mér hefur þótt mjög vænt um þær umsagnir sem við höfum fengið þar sem farið yfir mikilvægi þess að auðvelda aðgengi að tíðavörum og getnaðarvörnum, og þá sér í lagi fyrir fátækari konur sem í sumum tilfellum eiga þá bara erfiðara heldur en aðrar konur með að lifa sínu lífi vegna vons aðgengis að bæði tíðavörum og getnaðarvörnum. Vegna þess að eins og staðan er núna þá eru þessar nauðsynjavörur flokkaðar sem lúxusvörur. En þær eru ekki á sama stað og ýmsar nauðsynlegar hreinlætisvörur sem við göngum að sem gefnum að séu ekki óhóflega skattlagðar. Og eins og hv. þingmaður Smári McCarthy minntist á, þá hefur oft verið talað um bleikan skatt í þessu samhengi. Mig langar líka, áður en að ég held áfram, að þakka hv. þingmanni Óla Birni Kárasyni sem stýrði nefndinni og tók strax vel í þetta mál þegar það komst í fréttir fyrir áramót og lýsti yfir stuðningi við það þá. Og mér fannst ánægjulegt líka að heyra hversu mikill stuðningur var innan nefndarinnar við þetta mikilvæga mál. Tíðavörur og getnaðarvarnir eru grunnvörur fyrir konur og það er óásættanlegt að getnaðarvarnir fyrir karla séu lægra virðisaukaskattsþrepi á meðan að getnaðarvarnir fyrir konur séu það ekki. Mér finnst hins vegar ákveðið umhugsunarefni ef ég skildi rétt það sem kom út úr nefndinni, að almennt séu lyf í hærri virðisaukaskattsflokki. Og ég held að við mættum endurskoða það vegna þess að mér finnst algjörlega óþolandi að við flokkum lyf sem einhvers konar lúxusvöru. Það gengur að mínu mati ekki upp í að vera sanngjörn ráðstöfun. Og mér finnst að við mættum hugsa það líka í framtíðinni, því að öll getum við þurft á lyfum að halda og við höfum nú séð það í okkar heilbrigðiskerfi að þá skiptir efnahag gríðarlega miklu máli hvort að til dæmis viðkomandi geti haft efni á frumlyfi frekar en samheitalyfi sem stundum virka töluvert betur. Og aðgengi að lyfjum og að þurfa einhvern veginn að gera upp á milli þeirra og einmitt kannski ekki geta keypt sér þá getnaðarvörn sem hentar hverri konu best vegna þess að hún hefur of háan upphafskostnað til dæmis eða einmitt of háan viðhaldskostnað, er
að sjálfsögðu mjög leitt vegna þess að eins og við konur sem höfum notað getnaðarvarnir vitum að þá eru þær nú misgrimmar svona í sínum aukaverkunum og henta misvel fyrir konur bara eftir í hvernig þær eru og það tekur stundum svolítinn tíma að finna þá réttu. Og þá er ágætt að það er allavega verið að stíga skref til þess að gera það auðveldara og aðgengilegra fyrir konur að finna þá getnaðarvörn sem þeim henta best og að kostnaðurinn standi þar ekki óhóflega í vegi. Það er í raun ekkert gríðarlega margt að segja þetta mál annað en það að það liggur bara beint við. Að það gangi ekki að nauðsynjavörur, nauðsynlegar hreinlætisvörur og nauðsynlegar getnaðarvarnir fyrir konur sæti öðrum skilyrðum, sæti hærra verði og verri skilyrðum heldur en sambærilegar vörur fyrir karla. Og þess vegna vil ég fagna því að við séum að stíga skref í átt að því að einmitt afnema bleikaskattinn, allavega á þessu sviði. Og eins og ég segi, ég vil þakka allan þann stuðning sem ég hef fengið í gegnum umsagnir og við sem höfum verið að vinna þetta mál. Mér hefur fundist nefndin líka vinna það mjög vel og koma til móts við þau álitaefni sem upp komu hvernig væri best hægt að framkvæma þennan vilja. Og ég vona bara að löggjafinn, þetta löggjafarþing verði mér sammála í að samþykkja þetta mikilvæga mál. Því að það er löngu tími til kominn og ég held að við ættum ekki að bíða neitt lengur. Heldur bara að drífa þetta í gegn. Til máls tekur hv. 11. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Björn Leví Gunnarsson. Virðulegur forseti, smá viðbót samt. Virðisaukaskattur á Íslandi er mjög hár og er mjög erfiður skattur fyrir fólk sem er tekjulægri hópa. Og vegna þess að nú er verið að afnema eða lækka skatt meira en helming og vegna þess að þegar að koma skattalækkanir þá skila þær sér oft ekki mjög vel í verð á lokum. Það er svona einhvers konar þumalputta regla að skattahækkanir skila sér beint undir verð, skattalækkanir ekki svo auðveldlega. Þannig að mér langaði til að hvetja neytendur einmitt til þess að fylgjast svolítið með verðinu, skoða hvernig það er og hvernig það breytist og öðrum svona samtökum sem fylgjast með verðinu sérstaklega á þessum vörum að vera mjög vel vakandi og sjá hvort að þessi breyting raun og veru skili sér alla leið þangað sem hann á að skila sér og að það sé ekki verið að taka einhvers svona milliliðagjöld þarna aukalega sem er alls ekki ætlunin með þessu. Þannig að bara á svo einföldum nótum þakka ég kærlega fyrir þetta frumvarp. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Hv. þingmaður Ágúst Ólafur Ágústsson er ekki hér í salnum. Þá skulum við reyna næsta hv. þingmann, 10. þingmann Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Hanna Kata næst. Getur þú farið að leita fólki? Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður sem hefur samt smá tíma til að draga andann, Hanna Katrín Friðriksson. Frú forseti, það er gott að maður er í þjálfun. Mér langaði að segja örfá orð. Ekki til að orðlengja málið neitt frekar. Hv. þingmaður Þórhildur Sunna Ævarsdóttir er búin að fara vel yfir þetta mál sem hún er fyrsti flutningsmaður að og það myndi í sjálfu sér duga fyrir þá sem hér stendur núna að lýsa bara yfir ánægju með málið og framtakið en ég ætla aðeins að fjalla það nokkrum orðum þó. Í fyrsta lagi langar mig eiginlega bara vegna þess að mér líður betur með það og útskýra að
Þetta ágæta mál sem er þverfagleg pólitísk samstaða og flutningsmenn koma úr mörgum flokkum. Þar er ekki að finna neinn flutningsmann úr þingflokki Viðreisnar. Ástæðan er ekki sú, eins og við fórum yfir með hv. fyrsta flutningsmanni á sínum tíma, að við styðjum ekki málið, sem við sannarlega gerum, heldur við höfðum sérstaklega á þeim tíma, og við erum svo sem ekki búin að bila í trúnni ennþá, að hér verði gerðar einhverjar grundvallarbreytingar á þessu virðisaukaskattskerfi. Og við töldum til þess að vera þeim skoðunum okkar og tillögum sem við höfum lagt fram á svipuðum tíma trú að það færi betra á því að við færum þessa leið. Málið hefur hins vegar fengið núna umfjöllun hjá efnahags- og viðskiptanefnd þar sem að fulltrúi okkar, hv. þingmaður Þorsteinn Víglundsson, er á þessu meirihlutaáliti og styður málið. Mig langar til þess aðeins, af því að hv. þingmaður Þórhildur Sunna fór hérna svolítið yfir þessa stöðu, hvernig við hefðum eiginlega allir álátið það viðgangast að jafn mikilvæg vara sem tengist öðru kyninu, einu kyni, kvenkyninu, væri látin fallandi þetta hærra þrep. Og það rifjaðist það eiginlega upp fyrir mér að fyrir sirka 2 árum síðan, þegar við vorum hér í þingsal í miðri umræðu greiðsluþátttökukerfi í heilbrigðisþjónustunni, þá voru konur sem vöktu athygli mína á því að kostnaðarþátttaka almennings í heilbrigðisþjónustu mætti skipta í þrennt, það er að segja í greinar sem að eingöngu eða fyrst og fremst eru fyrir karlmenn, eða karlmenn nota, greinar eða flokka sem að bæði kyn, karlar og konur nota og síðan konur. Og þegar þetta er tekið saman þá kemur eiginlega ljós, eða komið ljós að greiðsluþátttaka einstaklinga, því karlar og konur vissulega, en einstaklinga í þeim heilbrigðisaðgerðum eða greinum væri töluvert hærri en þar sem karlar væru í meirihluta eða jafnt. Þannig að, og á þeim tíma var töluverð umræða hinn svokallaða bleika skatt sem hér hefur verið nefndur. Þannig að hann laumar sér inn ansi víða og ég held að við þurfum að vera verulega vel vakandi fyrir þessu. Mér finnst mjög áhugavert að skoða það eiginlega í heild hvernig stendur á því að hann á svona greiðari leið eða hærri skattlagningu á vörum sem konur almennt nota, stúlkur og konur, á einhvern veginn greiðari leið. En sérstaklega þurfum við að vera vakandi fyrir því að það sé ekki löggjafinn, opinber þjónusta sem ríkið niðurgreiðir, til hvað þetta kostnaði, falli ekki þar undir sérstaklega því við eigum nú að minnsta kosti að ganga undan með góðu fordæmi þar. En þetta mál er gríðarlega gott og ég er mjög ánægð með að sjá þessa almennu samstöðu sem ég held að mig nú kalla þó að þetta sé ekki nefndin í heild sem skrifar hérna undir og við vitum ekki nákvæmlega hvernig þetta fer. En það virðist vera sem svo að meirihluti okkar hér sé á þessu máli að þetta sé réttlætismál sem mögulega er eins og það er fyrir athugunarleysi og slysni en ekki einbeittan vilja og það er bara kominn tími til að laga þetta. Ég þakka hv. þingmanni Þórhildi Sönnu Ævarsdóttur fyrir að koma fram með þetta mál og ég vona að það fari hratt, örugglega og vel í gegnum Alþingi. Þá veitir andsvar hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Frú forseti, ég vildi bara koma aðeins til þess að taka undir með hv. þingmanni Hönnu Katrín Friðriksson að virðisaukaskattskerfið á Íslandi er hrikalegt. Það er hrikalegt af mörgum ástæðum. Það er kannski fyrst og fremst það að þetta eru næst hæsti virðisaukaskattur heims. Og þegar það er skoðað hversu miklar afleiðingar mismunandi tegundir skatta hafa á mismunandi fólk í samfélaginu, þá er augljóst að virðisaukaskattur er einn sá allra regressívasti skattur sem hægt er að búa til. Hann hefur áberandi meiri vond áhrif á fólk sem hefur lágar tekjur og hefur í raun og veru ekki sambærileg áhrif á fólk sem hefur miklar tekjur. Þetta mál er auðvitað eitt af ótrúlega mörgum réttlætis- og jöfnuðarmálum sem væri hægt að fara í sem snúa að virðisaukaskattskerfinu. Það komu fram mjög góðar athugasemdir í nefndinni að virðisaukaskattskerfið ætti í rauninni helst ekki að vera með neinum undantekningum og ég tek alveg undir það. En að sama skapi, ef við ætlum að bíða eftir því að virðisaukaskattskerfið hætti allt í einu að vera galið á Íslandi, þá erum við að fara að bíða ansi lengi. Það er því svona kannski svona þegar allt kemur til alls
og að minnsta kosti að mínu mati skárra að reyna að laga virðisaukaskattskerfið með þessari salami aðferð í ljósi þess að það hefur ekki ennþá verið gert það sem meðal annars kom fram í tillögum samráðsvettvangs um aukna hagsæld á sínum tíma að lækka virðisaukaskattinn töluvert og jafna hann út. Ekki það. Mér fannst þær tillögur ganga út frá því að vera með of hátt virðisaukaskattsmark. Það mætti fara ennþá neðar, en auðvitað þarf þá að skattleggja annars staðar á móti og kannski með meira progressívum hætti. Þá svarar andsvari hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni Smára McCarthy fyrir andsvarið og hugleiðingarnar, og þetta er kannski nákvæmlega málið. Það er eins ánægð ég er með þessa breytingu og mér þykir vera réttlætismál, þá er ég ekkert endilega ánægð með það að við skyldum hér að vera að krukka í þetta kerfi og sem að hv. þingmaður kallar galið, og ég fer langleiðina í það að vera sammála honum með uppsetninguna á því, en þess að við erum ánægð með málið í dag, það getur komið eitthvað annað á morgun og við erum að tala náttúrulega mikið inngrip í neyslu og þetta er alveg rétt sem að hv. þingmaður segir að áhrifin eru mismunandi mikil á mismunandi þjóðfélagshópa og það er akkúrat þess vegna sem við stöndum hér með þetta mál í höndunum. Miklu eðlilegra og hreinna væri að ná breytingum fram með því að bara ráðast að rótum handans og fara í gagngera endurskoðun á þessu kerfi heilt yfir. En eins og ég segi, þetta mál er einfaldlega, mér finnst þetta mál bara vera leiðrétting. Mér finnst þetta vera leiðrétting á rangri stöðu sem hefur viðgengist töluvert lengi og get þess vegna með mjög góðri samvisku stutt það heils hugar þrátt fyrir að það gangi gegn þessari stóru mynd sem ég hef af því hvernig við ættum að tækla virðisaukaskattskerfið okkar. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 10. þingmaður Suðurkjördæmis Smári McCarthy. Já, frú forseti, þetta er hárrétt að nota orðið, þetta er leiðrétting. Þetta er í rauninni leiðrétting á vondu kerfi og það að fara yfir undanþágunar sem eru til staðar í dag, bæði undanþágur almennt en líka þau tilfelli þar sem að þetta er fært niður í neðra þrep virðisaukaskatts, sýnir svolítið hvað við erum einhvern veginn að eltast við í rauninni ákveðna pólitík í þessum skattamálum og auðvitað eru skattar einhverju leyti pólitískir, ekki síst hvaða skattar eru lagðir og hversu háir þeir eru. En það er bara sumt í þessu sem er mjög erfitt að réttlæta. Þetta mál er auðvitað svolítið augljóst. Það er augljóst að þetta skuli leiðrétta. En ég er sammála því sem kom fram í máli hv. þingmanns Þórhildar Sunnu Ævarsdóttur að auðvitað ættu lyf líka verið í þessum pakka. En leið og maður er komin þangað, leið og maður byrjar að kroppa í þetta, þá er maður farin að kannski að ganga niður ákveðinn veg. Ég held að það sé skárra að fara þann veg heldur en að skilja þetta eftir eins og þetta stendur í dag, en ég er algjörlega sammála hv. þingmanni að auðvitað ættum við ekki að þurfa þess. Og það er svona þar sem að kjarni málsins er, vegna þess að það að veiðar og basarsala séu einhvern veginn í sérflokki og að við þurfum einhvern veginn að fara í þá leiki að telja tollskrárnúmer til þess að hafa hlutina rétta gagnvart þessu kerfi. Þetta sýnir einhvern veginn að það er röng hugsun í gangi. Ef við værum með réttari hugsun þá værum við kannski að eyða minna afli í það að leiðrétta einhverja svona fundamental óréttlæti virðisaukaskattskerfisins hverju sinni og kannski meira púðri í að skoða gjaldskrá ríkisins og jafnvel að athuga hvort að tekjuskattskerfið sé að virka eins og við viljum að það geri. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Hanna Katrín Friðriksson. Já, frú forseti, ég þakka hæstv. Þingmanni Smára McCarthy aftur fyrir andsvarið og þetta er svolítið mergurinn málsins og það er einhvern veginn, það er eitthvað sem að truflar við þá tilhugsun að fara svona bita fyrir bita, fara ofan í þetta kerfi
ýmislegt reyndar. En þess að stóra spurningin náttúrulega svo hvaða áhrif það hefur ef það eru fleiri svona atriði tekin út, alltaf því geðþóttaákvarðanir, þannig séð. En það þarf náttúrulega líka að stilla tekjur og gjöld ríkisins í stóru myndinni og það þarf náttúrulega að fara í svona breytingar eins og samráðsvettvangurinn fór yfir og skoða þá heildar áhrifin, þar að segja tekjurna, hvað áhrif þetta hefur á neyslu, þetta er náttúrulega mjög neyslustýrandi skattar. Þannig að ég held að það sé verulega mikilvægt að við gefum okkur tíma, óháð því hvar við erum stödd í hagsveiflunni sjálfri, til þess að skoða þetta, fara faglega yfir málin. Hvað viljum við fá út úr svona skattkerfi? Af hverju erum við með nákvæmlega þessa tegundar skattkerfi staðar? Hver eru kostirnir við það umfram annað? Hvað viljum við fá út úr þessu? Og taka síðan þessa ákvörðun fjölda skattþrepa og að sjálfsögðu stilla af hæðina, eða sem sagt prósentutöluna. En einföldun á þessu, þannig að fólk vita hvað gengi, frekar en að vera að nýta þetta í mjög einhverja makró neyslustýringu, held ég að sé ekki leiðin. En þetta nú kannski mál sem að bíður seinni tíma og vonandi sitja fleiri í þingsal þegar það verður rætt. En þetta allavega þetta er góð byrjun og það verður gaman að sjá þetta fara að verða. Andsvörum er lokið. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Frú forseti, ég vil upphaf míns máls hrósa sérstaklega fyrsta flutningsmanni þessa frumvarps, hv. þingmanni Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur, fyrir að leggja þetta frumvarp fram og leiða það til lykta. Ég held að þetta mál sé öllu leyti til góða og ég sé það í nefndaráliti meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar, þá virtist vera samdóma álit flestra, ef ekki allra, að það var talsvert ánægja með þetta frumvarp. Og þetta er svona eitt af þessum frumvörpum sem lætur mann hugsa okkur var ekki löngu búið að þessu. Þetta er það sjálfsagt og eðlilegur hlutur í mínum huga að lækka skatta með þessu hætti á þessar vörur. Og aftur vil ítreka mínar þakkir og hrós til hv. þingmanns Þórhildi Sunnu. Þetta skiptir máli. Ég óttast ekkert að við séum að flækja eitthvað skattkerfi of mikið og annað slíkt. Ég hef aldrei verið sérstaklega hræddur við flókið skattkerfi og þetta gerir það auðvitað ekki neitt. Við sjáum það í virðisaukaskattinum, þá eru í rauninni ekki bara 2 þrep, það eru 3 þrep. Það eru þetta 24% þrepið, svo er það 11% þrepið, en svo er 0%. Og ég sé að það er smá vangavelta þetta í nefndarálitinu að það hafi verið rætt hvort þetta fella virðisaukaskattinn af þeim vörum sem frumvarpi varðar niður með öllu. En það var að niðurstaða að gera það ekki að minnsta kosti að sinni. En við vitum það að það eru ýmisleg starfsemi sem er án virðisaukaskatts sem mætti þá skoða, frú forseti, í framhaldinu hvort þessar vörur ættu heima þar. Til upplýsingar þá er íþróttastarfsemi til dæmis án virðisaukaskatts, það er aðgangur á sundlaugum og íþróttamótum, íþróttakappleikjum, almenningssamgöngur eru þarna, vátryggingastarfsemi er án virðisaukaskatts, verðbréfamiðlun, happdrætti og getrunarstarfsemi, fasteignaleyfa, útfararþjónusta. Þannig að það er ýmis starfsemi sem er án virðisaukaskatts í núgildandi kerfi. Þannig að það er svona ágætt að hafa það í huga gagnvart þeim röddum sem oft heyrast þegar svona þjóðþrifamál fara í gegn. Já, þeir að flækja skattkerfi, ekki gera það. Við erum ekkert að því. Skattkerfi býður einmitt upp á þrenns konar skattlagningu innan virðisaukaskattskerfisins og við erum einfaldlega hér að flytja vörur úr 24% af skattþrepinu niður í 11% skattþrepinu. Og ef við lítum aðeins á hvað er í 11% skattþrepinu, það eru fjöldamargar vörur þar sem bara einfaldlega hefur verið tekin pólitísk ákvörðun að eigi heima í neðra skattþrepi virðisaukaskattsins í stað hinu efra. Þarna eru geisladiskar og hljómplötur og segulbönd, aðgangseyrir að baðhúsum, ferðaleiðsögn, sala tímarita, dagblaða,
áskriftargjöld af blöðum, sala bóka, matvörur, það er nú kannski stærsti þátturinn hérna. Það hefur aldrei verið tekið oft á í þessum sal hversu hátt virðisaukaskattur á að vera á matvöru. Þannig að hér er bara einfaldlega, og hér hafa þing fyrir ára bara tekið þá pólitísku ákvörðun að matur eigi til þess heima í lægra skattþrepi virðisaukaskattsins. Og hér erum við vonandi að gera það með sama hætti gagnvart þeim vörum sem þetta frumvarp Þórhildur Sunnu Ævarsdóttur hv. þingmanns tekur til. Þannig að mér finnst þetta þau rök að við sem að flækja kerfið ekki eiga sérstaklega vel við. Við sömuleiðis sjáum að þetta vekur upp svona spurningar hvaða aðrar vörur einmitt eru í neðra þrepi virðisaukaskattsins, og það sem er kannski vekur mesta athygli þar er að stór hluti ferðaþjónustunnar er í neðra þrepi virðisaukaskattsþrepsins. Og ég var nú að lesa grein í Morgunblaðinu eftir hv. þingmann Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur, þingmann Sjálfstæðismanna, í Morgunblaðinu í morgun, þar sem hún er svona amast yfir ræðu minn skattamál í vikunni, og sérstaklega þegar ég talaði að ferðaþjónustan nyti skattastyrkja með því að vera í neðra þrepi virðisaukaskattsins. Og hann blöskrar þessa orðanotkun mína, skattastyrkur. En mér langar að upplýsa hv. þingmann og þingheim allan og þjóðina að hvaðan ég fæ nú þessi orð, skattastyrkur til ferðaþjónustunnar vegna þeirra stöðu að stór hluti ferðaþjónustunnar er í neðra þrepinu. Og það get ég gert með gleði. Þetta er einfaldlega orðalag sem að finna frá hv. þingmanni og hæstv. ráðherra, fjármálaráðherra og formanni Sjálfstæðisflokksins, Bjarna Benediktsson. Þetta stendur einfaldlega í fjármálaáætlun Sjálfstæðismanna. Þá er einfaldlega að tala skattastyrki til ferðaþjónustunnar. Þannig að þetta er mjög sérkennileg gagnrýni frá ritari Sjálfstæðisflokksins, sem ég vona sé að hlusta á mig, í ljósi þess að ég er bara að leyfa mér að nota orð sem hennar eigin formaður hefur notað og skrifað í þetta stóra plagg sitt ríkisfjármálaáætlun, eða fjármálaáætlun ríkisstjórnarinnar. Þannig að ef hún hefur eitthvað við þetta orðatiltæki að athuga, þá ætti hún að eiga hæg heimatök hvað það varðar og taka þetta mál upp í Valhöll. En frú forseti, skattar, mér leiðist ekki að tala skattar. Skattar eru pólitík og pólitík eru skattar. Þess vegna fagna ég svona málum, og ég fagna að við getum tekið pólitíska afstöðu hvernig skattkerfi á að vera uppbyggt, og við höfum ekkert verið að hlusta á þessar raddir sem alltaf heyrast ef við viljum gera eitthvað svo skattabreytingar að það megi nú ekki flækja kerfið. Ég man árum áður, það mátti alls ekki fjölga þrepum í tekjuskattskerfinu. Það átti að vera algjör dauði og djöfull að við myndum hafa svo flókið tekjuskattskerfi. Það átti bara að vera eitt flatt þrep. Á sama tíma voru allar þjóðir sem við berum okkur helst saman við með mörg þrep í tekjuskattinum, og ég veit ekki betur en að við vorum með 3 þrep eftir hrunið og það fór ekkert á fólk hvað það varðar. Þannig að við getum vel haft fjölþrepa skattkerfi eins og nánast allar þjóðir sem við berum okkur saman við hafa, hvort sem litið til tekjuskattsins eða virðisaukaskattskerfisins. Ég hef nú stundum sagt á þessum stól að mér finnst hægri menn og sjálfstæðismenn kannski helst veigra sér að taka þessa umræðu skattamál almennt. Skattar í þeirra huga eru eitthvað skammaryrði. Mér finnst það bara alls ekki vera þannig. Skattar eru bara það gjald sem við greiðum fyrir að vera í síðuðu samfélagi, eins og þar stóð einhvers staðar, og skattar eru innheimtir til að fjármagna hér opinbera innviði, velferðarkerfi, spítala, sjúkrahús, skóla, barnabótakerfi, vegi, löggæslu og svo framvegis. Skattar eru fengnir til að fjármagna kosningaloforð Sjálfstæðisflokksins, þannig að við eigum ekkert vera hrædd við að taka þá umræðu með hvaða hætti skattarnir eiga að vera uppbyggðir. Og fyrst ég var að svara eða kom inn á grein hv. þingmanns Áslaugu Örnu varðandi skattamálin frá því Morgunblaðinu morgun, því hún talar að vinstrimenn vilji bara hækka skatta. Það er ekki rétt að vinstrimenn vilja bara hækka skatta. Það rétta í þessu er að við viljum hækka suma skatta en við viljum lækka aðra. Við viljum það. Og dæmin og sagan sýnir það einmitt.
En munurinn á okkur í Samfylkingunni og Sjálfstæðismönnum kannski að við viljum lækka skatta á venjulegt fólk á meðan Sjálfstæðismenn vilja lækka skatta á stórútgerðinni og auðmenn. Menna verkin bara sýna það. Og mér langar það, fyrst ég hef þokkalega rúman tíma hér, að fara að yfir það hvaða skattalækkanir Samfylkingin hefur staðið fyrir þegar hagkerfið hefur boðið upp á það. Því Samfylkingin hefur margoft staðið fyrir skattalækkunum og þessi orð frá Sjálfstæðismönnum að við stöndum bara eingöngu í þessum ræðustól til að hækka skatta á ekki rök að styðjast. Samfylkingin hefur einmitt lækkað tekjuskatta einstaklinga, en hvernig gerðum við það? Við vorum ekki með þessa flötu lækkun tekjuskattsprósenturnar sem gagnast best þeim sem hæsta tekjurnar hafa. Það segir sig sjálft, ef við lækkum tekjuskattsprósentuna, þá færðu fleiri krónur í vasann eftir sem tekjurnar þínar verða hærri. En hvernig lækkaði Samfylkingin og í samstarfi við aðra flokka á sínu tíma tekjuskatt einstaklinga? Já, við gerðum það með að hækka persónuafsláttinn. Og það er þetta samspil persónuafsláttar skattprósentu sem skapar skattleysismörkin. Við höfum meira að segja lækkað fjármagnstekjuskatt, þó að við höfum líka kallað eftir að hann gæti verið hærri hér. Fjármagnstekjuskattur á Íslandi er sá lægsti á Íslandi af öllum Norðurlöndunum. Hann er sá lægsti, sem ég finnst afskaplega sérkennilegt í ljósi þess að eignaójöfnuður er talsverður hér á landi. Og því til upprifjunar þá vert að hafa það í huga að einungis 2% íslenskra fjölskyldna greiddi fjármagnstekjuskatt vegna sölu á hlutabréfum, 2%. Og við sjáum það að 1% ríkustu landsmanna á meiri hreinar eignir samkvæmt skattframtölum heldur en 80% Íslendinga. Þannig að hér má vel hækka fjármagnstekjuskatt án þess allt fari á hliðina að mínu mati. En ég opna á þetta í ljósi þess að Samfylkingin hefur lækkað fjármagnstekjuskatt. En hvernig gerðu það? Við lækkuðum ekki prósentuna, við innleiddum frítekjumark. Og þetta þurrkaði út skattskyldu 90% skattgreiðenda. Þetta er skattalækkun til venjulegs fólks sem er með hófsamar fjármagnstekjur. Þetta er sanngjörn pólitík sem sýnir að það er að lækka skatta með þeim hætti að það gagnist sem flestum. Ekki síst lágtekju- og millitekju fólki, bara venjulegu fólki. Þannig að frítekjumark að innleiða það þekktist ekki til að byrja með. Frítekjumarki var innleitt hér á vakt Samfylkingar og annarra flokka til að lækka skatta hjá venjulegu fólki. Það er stundum sagt að við viljum ekki lækka skatt á fyrirtæki, en við höfum lækkað skatt á fyrirtæki í Samfylkingin. En hvernig gerðum við það? Við innleiddum skattafrádrátt vegna fjárfestinga í hlutabréfum í nýsköpunarfyrirtækjum. Við höfum gert það. Við viljum stuðla að sanngjarnu skattkerfi og við gerum með þessum hætti. Við höfum lækkað virðisaukaskattinn eins og þetta frumvarp hv. þm. Þórhildar Sunnu lítur að. Við stuðlum að því ásamt öðrum flokkum að lækka virðisaukaskatt með átakinu Allir vinna sem var sett á fótinn hérna árið 2010 sem skilaði sér eftir sem ég best veit talsverðum árangri. Við sáum það samkvæmt skýrslu Þjóðmálastofnunar frá Háskóla Íslands þá lækkaði skattbyrðin hjá millitekju- og lágtekjuhópum eftir hrunið. Það var út af pólitíkin þess tíma, vinstri stjórnin sem var þá við stjórnvölinn, ákvað að lækka skattbyrðina þrátt fyrir vonleysa stöðu ríkissjóðs á þeim tíma eftir hrunið. Halli ríkissjóðs var yfir 200 milljarða þarna 2009-10 en engu að síður þá tókst vinstri stjórninni að draga úr skattbyrði lágtekjuhópa og millitekjuhópa. En hún jókst hjá hátekjuhópa eins og á að gera. Við eigum að hafa sanngjarnt skattkerfi hér sem nær til breiðu bakana. Það er nefnilega misskipting í þessu samfélagi og það eru vissir hópar í þessu samfélagi sem geta lagt meira af mörkum. Sérstaklega í ljósi þess að fólk í þessu landi hefur verið að kalla eftir meiri fjármunum í spítalana, í skólana, í velferðarkerfið. Hvort sem fólk er hægra megin eða vinstra megin við miðju, þá er það nánast samdæma álit flestra kjósanda að kalla eftir frekari opinberum innviðum og fjárfestingum opinberum innviðum. Og aftur, við erum bara heiðarlega með það að minnsta kosti. Við segjum það, já, ok, ef við viljum fá meiri pening í Landspítalann, þá vitið það, þá verðum við að ná þeim peningum með skatttekjum. Því Samfylkingin trúir á samtryggingakerfið, hin leiðin er að hafa þjónustugjöld og sjúklingagjöld og skólagjöld.
Við viljum forðast það í lengstu lög að innlega slíkt kerfi. Það er thatcherisminn, svokallaði, að þú borgar eftir sem þú notar. Við viljum frekar hafa samtryggingakerfi þar sem þú greiðir skatt sem rennur almennt til uppbyggingar opinberrar þjónustu. Þannig að gjöldin markist ekki á að ef þú veikist þá þarft þú að greiða einfaldlega fyrir þá þjónustu sem þú nýtir á þeim tíma. Það er ekki samtryggingakerfi, það er ekki norræna leiðin svokallaða. Þannig að þetta eru svona atriði sem ég vildi draga hér fram og aðeins svara sjálfstæðismönnum því þeir þreytast ekki að reyna að búa til einhverja mýtum að vinstrimenn vilja alltaf hækka skatta. Vinstrimenn geta vel lækka skatta þegar það hentar en við gerum það með sanngjörnum og almennum máta. Við gerum það gagnvart venjulegu fólki, gagnvart millitekjuhópum og lágtekjuhópum en við sjáum enga sérstaka ástæðu að lækka eða hafa hér lægsta fjármagnstekjuskatt á öllum Norðurlöndunum. Við sjáum enga sérstaklega ástæðu að lækka veiðileyfagjöldin niður í það lítið að þau eru svipuð há og tóbaksgjaldið. Og veiðileyfagjaldið er aðgöngumiði sjávarútvegsfyrirtækja að einum gjöfulustu fiskimiðum jarðar. En þetta er pólitík þessara ráðherra sem eiga nú að vera hér en eru nú einhvers staðar sem við sjáum hérna endurspeglast í tvennum fjárlögum þessar ríkisstjórnar og síðan fjármálaáætlun og fjármálastefnu. Það er þessi hægri mantra, svo má segja, sem ræður ríkjum hér. Það er hæstv. Fjármálaráðherra Bjarni Benediktsson sem heldur við stjórnvölinn þegar kemur að skattamálunum. Og það er miður. Sjálfstæðismenn sömuleiðis þreytast ekki að benda á því að þeir vilja alltaf lækka skatta en það hefur nú verið bent á það að það er ansi margir skattar sem hafa hækkað á þeirra vakt og síðan hafa margir skattar einfaldlega ekki breyst þó að þeir hafa haft tækifæri til að hækka, til að afnema þá skatta eða lækka. Því oft segja þeir eitt gagnvart sínu grasrót, gagnvart sínum hverfafélögum og gera síðan allt aðra hluti þegar þeir eru við stjórnvölinn. Og það er nú svolítið merkilegt með Sjálfstæðisflokkinn. Hann hagar sér oft með allt öðrum hætti heldur en hann talar. Þetta er flokkur sem er búinn að vera stóran hluta lýðveldistímans við stjórnvölinn, þannig að ef fólk hefur eitthvað út af það að sakast að hlutinni gæti verið öðruvísi, þá er ábyrgðin þokkalega skýr að mínu mati, herra forseti. Frú forseti, afsakið. Þannig að mér langaði svona aðeins að útvíkka umræðuna. Ég veit að við erum að tala hér breytingu á virðisaukaskatti, lítið afmarkað mál sem skiptir samt miklu máli, en mér langar samt bara að nýta tækifærið eins og ég segi, við eigum að tala hér oftar skatta og hvernig skattkerfið er að þróast. Skattar þurfa líka að vera hófsamir, eins og nú er komin niðursveifla í hagkerfi, við erum að upplifa dýpstu eða mestu hagsveiflu í tæplega 30 ár að hruninu undanskildu. Og ég segi það alveg úr þessum stól og í þessum sal að við skattleggjum okkur ekki úr kreppunni, við gerum það ekki, en við þurfum engar síður að standa vörðum hið opinbera, þetta sem við eigum öll saman og þetta sem við þurfum að nýta okkur þegar kreppir að, til dæmis í heilbrigðismálum eða þegar við eldumst eða þegar við verðum fyrir slysi. Og við erum að lyfta svolítið þessu umræðu að mínu mati samtrygginguna. Ég sagði nú hér í morgun til að sýna svona hversu fá við erum á hverjum einasta degi þá fæðast jafnmargir einstaklingar í heiminum og búa á Íslandi. Í dag fæðast 360.000 einstaklingar. Það fæddust 360.000 einstaklingar í gær og þeir munu gera það á morgun. Þetta er lítið samfélag, mörguleyti gott samfélag, en þetta er samfélag sem gæti verið betra. Og það er svo sem markmið allra sama í hvað flokki þeir eru, fólk vill bæta lífskjör á Íslandi. Okkur greinir, sumum tilfellum getur okkur greint á markmiðin en oft leiðirnar, en í ljósi þess hvað við erum fá og lítið samfélag, þá erum við líka ríkt samfélag, við erum 10. ríkasta land í heimi og það segir okkur að við getum gert svo miklu betur, frú forseti. Við þurfum ekki að hafa þannig kerfi að örorka, að vera öryrki á Íslandi þýði fátækt. Hvenær var það ákveðið eiginlega? Eða eldast á Íslandi? Af hverju þarf það að þýða í allt of mörgum tilfellum fátækt og óöryggi, óvissa? Sko þetta þarf ekki að vera svona
og auðvitað veit ég að við gerum ekki allt fyrir alla og það enginn að tala það, en við getum gert svo miklu betur. Við getum náð til þessara einstaklinga sem alltaf skildir eftir, hvort sem hér hagvöxtur eða samdráttur, og það sorglegt að sú staða árum saman. Auðvitað sjáum við fram að framfarir á ýmsum sviðum, en ennþá erum við með 6.000 börn sem búa við fátækt, eða skerta efnahagslega möguleika að taka þátt í samfélaginu. Og það nú fátt sorglegra í 10. ríkasta landi í heimi heldur fátækt barn sem nær ekki að nýta, getur ekki að fær ekki að nýta sömu tækifæri á sínu jafnaldrar. Og þetta svona úrlausnarefni sem ég veit allir sammála Það er ekki með fátækt barna sjálfsögðu, en notum það úrræði sem við höfum. Notum það úrræði sem við höfum eins og í gegnum skattkerfið. Skattarnir þurfa sumir skattar ættu að hækka til að mæta þeim áskorunum og vanda sem samfélagið glímir við. Aðrir ættu að lækka. Þetta er ekki svarthvítur heimur. Þetta er ekki svarthvítur heimur, frú forseti. Þess vegna verður maður kannski stundum heitt í hamsi því maður veit að tækifærin eru hér fyrir hendi. Það er hægt að gera betur. Það eru ákvarðanir sem eru teknar við ríkisstjórnarborðið sem eru beinlínis að færa þetta samfélag aftur eða í þá átt að við erum að hanna kerfið með einhverjum hætti í þágu hinna ríku, sem alveg óþarfi í þessari litlu fjölskyldu sem Íslendingar eru. En frú forseti, nú sé ég að tími minn renna út, mér langar bara enn og aftur ítreka þakkir fyrir þetta mál og ég styð það heils hugar. Og ég vil ítreka það að við höfum ekkert að vera hrædd að krukka aðeins í skattkerfinu, einmitt með það markmið að gera það einfaldara gera það einfaldlega sanngjarnara, þó það bætist við 1 liður eða 2 liðir við þessa lagagrein sem hér að breytast. Þá veitir andsvar hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helga Vala Helgadóttir. Frú forseti, ég vil þakka hv. þingmanni fyrir hans ræðu og kem hér upp í andsvar þó að það sé nú kannski ekki alvanalegt að maður komi hér í andsvar við samflokksmann, en þá vegna ræðunnar þá langaði mig einfaldlega að spyrja, vegna þess að hv. þingmaður er jú hagfræðimenntaður og þekkir tilgang skatta betur en margur hér í þessum sal. Þá vildi ég aðeins spyrja út í það hvort að við gætum mögulega gengið lengra í mismunandi skattheimtu og ég man eftir því að til dæmis í Bretlandi að þá eru allar vörur henta börnum, allar barnavörur eru undanþegnar virðisaukaskatti og það auðvitað kemur barnafjölskyldum heldur betur vel. Hvort að það sé eitthvað sem að við getum þá kannski séð sem næsta skref í sanngjarnri skattheimtu. Og seinni spurning mín snýr að því hvort að, af því að maður heyrir það stundum þegar talað fyrir svona þjóðþrifaverkum eins og til dæmis lækkun virðisaukaskatts á þessum tilteknu vörum sem hér fjallað í dag, þá heyrir maður oft þær gagnrýnisraddir að þetta flæki svo ofboðslega skattkerfið og það sé svo mikill veikleiki og það sé til mikils ama. En á tölvuöld þá svona veltir maður fyrir sér og mér þætti vænt að heyra hv. þingmann svara því hvort að það sé svo. Þetta það mikið vandamál? Þetta óyfirstíganlegt flækjustig sem við erum að búa til með því að lækka virðisaukaskatt á þessum vörum en ekki öðrum? Þá svarar andsvari hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður, Ágúst Ólafur Ágústsson. Frú forseti, til að svara seinni spurningu fyrst, nei, ég óttast ekki þetta flækjustig, sérstaklega í ljósi þess að við nú þegar höfum í sjálfu sér 3 þrep virðisaukaskattskerfisins. Við erum með 11% og 24%, en við erum með 0%. Þannig að við erum ákveðna starfsemi sem í 0% virðisaukaskattsþrepi, þannig að í sjálfu sér við erum ekki að búa til nýtt þrep með þessu kerfi. Við erum að færa þarna á milli með pólitískum rökum. Og við erum að setja þessar vörur á þann stað sem þær eiga heima.
og flækjustigið í sjálfu sér eykst að mínum mati ekki við það. Og þó við varum innlega hér nýtt skattþrep, þá held ég eins og hv. þingmaður gat þá held ég að við þolum það. Að við þolum það vel í ljósi hvernig tæknin er hér á landi og búin að vera lengi. Hv. þingmaður nefnir líka sömuleiðis stöðuna í Bretlandi. Þetta hefur verið lengi 0% virðisaukaskattur eða söluskattur á barnavörur þar. Og mér finnst nú ekkit sérstaklega, það berast ekkit margar fregnir frá Bretlandi að skattkerfið þar sé þeim ofviða, ef svo má segja, hvað þetta varðar. Því þetta eins og margt í skattamálum, þetta bara pólitísk ákvörðun hversu langt við viljum ganga. Ég mikil talsmaður fjárhagslega hvata. Þeir hafa áhrif á okkur og við kennum það nú í hagfræðinni, við nefndum það sérstaklega og ég kenndi nú hagfræði niðri í háskóla og þá fjalla ég sérstaklega það. Það er eitt af grundvallaratriðum hagfræðinnar, það að fjárhagslegir hvatar eða incentives hafa áhrif á hegðun fólks og skattar sjálfsögðu fjárhagslegu hvati. Ég til dæmis mikil talsmaður sykurskatts. Við vorum með sykurskatt hér á árum áður. Hann var tiltölulega lágur, hann kannski hafði ekki þau áhrif sem hann ætti að hafa, en sykurskattur, við hefum talsverða mikla sykurneyslu hér á landi og það fylgir ýmis ytri kostnaður vegna sykurneyslu sem flyst á almenna heilbrigðiskerfið og vanlíðan og svo framvegis. Við getum vel tekið þá pólitíska ákvörðun að hafa sykur hér dýrari. Auðvitað hækkar það kostnað þjóðarinnar að vissu leyti en við erum frekar að dreifa kostnaðinn sem engu að síður verður. Þetta eru svo mengunarskattar eru líka ein leið sem við að skoða miklu meira. Þannig að við að nota þessi úrræði sem skattkerfið hefur í för með sér til að ná fram pólitískum markmiðum eða breyttri hegðun gegnum þessa hvata. Þá veitir andsvar síðara sinni hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Helga Vala Helgadóttir. Já, frú forseti, ég þakka hv. þingmanni kærlega fyrir svarið en vil halda áfram í kennslustundinni sem að ég þarf nauðsynlega á að halda af því að maður velti líka fyrir sér þetta með þjónustugjöldin sem að hv. þingmaður kom inn á að í staðinn fyrir að taka ákvörðun að leggja skatta á ýmsa aðra hluti, ég meina eigum að tala um veiðileyfi, laxveiðiám, er það ekki rétt hjá mér að það er engin virðisaukaskattur á því til dæmis? En við höfum ákveðið hins vegar að rukka þjónustugjöld við komu á slysadeild. Við leggjum þjónustugjöld á ýmiss konar þjónustu sem að sjúkir þurfa að sækja. Leið og einstaklingur verður 18 ára en er ennþá námsmaður, þá er einstaklingurinn farinn að borga full gjöld á öllum stöðum og það er engin vægð þar, það er engin afsláttur fyrir menntskælinga eða framhaldsskólanema veikist herfilega og er ekki með neina framfærslu. Og hvernig fer það þá? Og þarna er komin vissulega maður komin kannski aðeins út fyrir efnið en ég er svona velta fyrir mér út af þeim gagnrýnisröddum sem hafa heyrst á þetta frumvarp að það sé verið að flækja stigið. Er ekki einmitt þá betra að reyna þá frekar að sleppa því að leggja þjónustugjöld út allt kerfi og hafa þá einfaldara skattkerfi þannig að ákveðnar vörur eru í lægra skattþrepi virðisauka, aðrar í hærra og sleppa þá þessari ósanngjörnu skattheimtu sem þjónustugjöldin eru. Þá svarar andsvari síðara sinni hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis suður Ágúst Ólafur Ágústsson. Jú, frú forseti, ég tek undir það. Við höfum í rauninni bara þessar tvær meginleiðir til að fjármagna opinbera. Það eru skattar annars vegar og þjónustugjöld hins vegar. Og það er heilmikil pólitík að tala fyrir því að skattar að lækka og þjónustugjöld að hækka. Og við sjáum það að hér eru þetta stjórnmálaflokkar sem tala fyrir auknum þjónustugjöldum. Og eins og hv. þingmaður nefnir sérstaklega sjúklingagjöld, skólagjöld, veggjöld. Þetta eru allt hápólitískar ákvarðanir hvernig við höfum að fjármagna sameiginlega innviði. Svona almennt séð þá held ég að við hv. þingmaður séum alveg sammála það að það er miklu sanngjarnara að hafa hér trausta skatta, almennt skattkerfi, samtryggingu sem fjármagnar einmitt þessa opinberu innviði sem við viljum að allir hegi góðan aðgang að óháð efnahag. Það er líka
einkenni mjög vanþróaðra ríkja það er að hafa lágt skattþrep, einfalt skattþrep. Við sjáum það að eftir sem ríkið þróast og verða ríkari verða skattþrepin jafnvel fleiri. Ég man á sínum tíma, ég lærði það einhvern tímann fyrir löngu að þegar Tansanía var að fá sjálfstæði á sínum tíma, þá var þetta fyrsta sem þeir fluttu, það voru sænskir skattasérfræðingar til að hjálpa sér eða gefa sér ráðgjöf hvernig innleiða hér skilvirkt skattkerfi. Því auðvitað geta skattkerfi þróast yfir í eitthvað bákn og unnið gegn sjálfur sér. Skattkerfi þurfa að vera skilvirk að sjálfsögðu og við erum alveg órög að endurskoða það sem betur má fara og svo framvegis. En almennt skattkerfi á Íslandi frekar skilvirkt. Við sjáum það hvernig ríkisskattstjóri hefur haldið á sínum málum. Þetta frekar notendavæn stofnun. Við skilum núna uppistöðu rafrænt, þetta forskráðar upplýsingar og annað slíkt. Þannig að ég óttast ekki það að við séum að flækja kerfið með þeim hætti að okkur sé eitthvað óyfirstíganlegt að taka þessi skref og ef eitthvað ættum við að taka fleiri skref í þessa áttina, frú forseti. Andsvörum lokið. Til máls tekur hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Frú forseti, ég ætla í sjálfu sér ekki ég er ekki komin upp til þess að lengja umræðuna, heldur út af því að ég hafði því miður ekki kost á því að taka þátt í umræðunni í fyrri umræðu sem sagt málið, fyrri umræðum málið, því miður, út af því að þetta gríðarlega gott mál, enda ég einn af þeim hv. þingmönnum sem leggur málið fram. Með málinu, eins og hefur komið vel fram hérna áður, þá verið að leggja til að virðisaukaskattur á tíðavörur og getnaðarvarnir lækki í lægra þrep virðisaukaskatts, sem ég held að sé gríðarlega mikilvægt fyrir konur og til þess að bæta aðgengi kvenna og svo sem allra að getnaðarvörnum annars vegar, en síðan líka að tíðavörum sem ekki síður mikilvægt og eins og held ég allir gerir sér grein fyrir að býsna mikil nauðsynjavara fyrir okkur konur að minnsta kosti. Og eiginlega alveg furðulegt að hafi ratað í efra þrep virðisaukaskattsins. Þetta náttúrulega nauðsynleg hreinlætisvara og eins og við þekkjum víða í löndum þar sem mikil fátækt, þá staðan hreinlega þannig að konur geta hreinlega ekki sinnt vinnu eða farið í skóla á þeim dögum sem þeim blæðir. Og það væri mjög sorglegt ef að það væri staðan hér, en ég held að sem betur fer þá séum við nokkuð vel stödd hvað það varðar hér á landi. En mér langaði að hrósa háttvirtri efnahags- og viðskiptanefnd fyrir þær breytingar sem þau að leggja til, þar að segja meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar, fyrir þær breytingar sem þau að leggja hérna til á málinu, þar að segja að taka tillit til þeirra breytingar sem að verða á einmitt tíðavörum þessa mundir, þar að segja að þær að verða miklu meira margnota heldur en þær hafa nokkuð tíma verið, með margnota döfunfundum, álfabikarnum og fleiru slíku, og ég tala ekki það sem eru komnar bara hreinlega nærbuxur sem eru með þetta innbyggt sem algjör snilld. Og nú sný ég mér alltaf að forseta, það nú ekki að eiga samtal hérna eingöngu við þig, en afsakaðu. En þetta nefnilega algjör snilld og það gríðarlega mikilvægt og jákvæð breyting sem að efnahags- og viðskiptanefnd leggur hér til, þar að segja meirihluti hennar leggur hér til á málinu, þannig að þetta nái örugglega yfir þær vörur líka sem að ég vil fullyrða að hafi sannarlega verið vilji þeirra háttvirtu þingmanna sem að lögðu málið fram. En mér langaði aðeins, frú forseti, að ræða hérna líka þennan bleika skatt sem að á sér náttúrulega þessar tvær birtingarmyndir, það er að segja annars vegar
í skattlagningu á nauðsynjavörum fyrir konur annars vegar, en svo líka ekki síður í verðlagningu seljenda og framleiðenda. Neytendasvið New York borgar gerði eiginlega alveg ótrúlega ítarlega og vandaða rannsókn sem var birt í desember árið 2015. Og mig langaði að vekja athygli þingheims á þeirri rannsókn út af því að það eru sláandi niðurstöður sem þar koma fram, en þau skoðuðu báru saman verð á yfir 800 vörum. Og markmiðið var sem sagt að skoða einfaldlega hvort að það væri munur á vörum sem væru markaðssettar fyrir konur annars vegar og vörum sem væru markaðssettar fyrir karla hins vegar. Og niðurstöðurnar voru sláandi, frú forseti, en vörur að meðaltali kostuðu vörur sem voru markaðssettar fyrir konur eða stúlkur það bil 7% meira heldur en sambærilegar vörur fyrir karla eða drengi. Þannig var 7% munur á leikföngum og öðru slíku, 4% munur á klæðnaði barna, 8% munur á klæðnaði fullorðinna, 13% munur á hreinlætisvörum, svona eins og sápum og kremum og öðru slíku, 13% munur. Ég geri mig grein fyrir að það er oft talað að við konur eldumst betur heldur en karlarnir og kannski eru það þessar ofboðslega dýru og góðu krem og hreinlætisvörur sem við notum, en ég leyfi mér samt að efast það að það réttlæti 13% mun þarna á. Og sömuleiðis var 8% munur á vörum sem eru ætlaðar eldri borgurum, sem alveg furðulegt. Þar sem maður hefði haldið að það væri nú ekki mjög mikill munur á okkur þegar við erum orðin fullorðin og komin á til dæmis á öldrunarheimili. Þannig að það er alveg þannig. En það sem er líka áhugavert í þessu er að og ég mæli með því að þið skoðið þessa áhugaverðu rannsókn, þá er til dæmis munurinn á klæðnaði, þá til dæmis var einn framleiðandi sem rukkaði meira eða lagði meira á föt fyrir konur í yfirstærð heldur en karla, væntanlega svipað mikið efni sem fer þar í og jafnvel meira efni sem fer í að klæða karl í yfirstærð heldur en konu. Og það var jafnvel engin munur á sniði eða öðru á þessum klæðnaði, en samt munaði $12 til $15 á, sem er náttúrulega algjörlega klikkað. Og við höfum náttúrulega oft séð dæmi hér og hefur oft verið tekið það dæmi í fjölmiðlum hér á landi að þessi munur á til dæmis pelum fyrir börn alveg nákvæmlega eins fyrir utan litin. Það er að segja að annar er bleikur og hinn er blár og samt kostar þessi bleiki meira. Bleika litarefnið svona miklu dýrara eða hvað, eitthvað hlýtur það að vera. Og ef að svo er þá held ég að það væri nú bara skynsamlegt að við færum að skipta lit og náttúrulega í fyrsta lagi bara hætta að nota þessa liti yfir höfuð til þess að aðgreina kynin út af því að það er náttúrulega löngu úrelt. Ég get nefnt fleiri dæmi og það sem sló mig kannski mest var að það var 48% munur á kostnaði á sjampúum og hárnæringu á milli karla og kvenna. Nú veit ég að við konur leggjum mjög mikinn metnað í að vera með fallegt hár og allt það, en ég veit ekki betur en að það séu fjölmargir karlmenn sem hafa þann metnað sömuleiðis og það kemur mjög á óvart. Maður getur ekki ímyndað sér að það sé einhver önnur ástæða hér fyrir því að þessum verðmuni annað en að annað er ætlað konum og hitt körlum. Og þetta, frú forseti, er eitthvað sem við verðum að breyta líka. Við þurfum einhvern veginn að taka á þessum verðmuni líka í samfélaginu. Og við getum náttúrulega tekið stigið skrefið til fyrirmyndar og verið til fyrirmyndar hvað það varðar með því einmitt að útrýma úr
íslenskri löggjöf þeim þáttum sem að valda þessu einmitt, þar að segja það sem bara hreint og klárt verið að mismuna kynjunum eins og lagt til í breytingunni hérna. En það fleira sem að mig langaði að koma inn á og það sem svo merkilegt við þetta að finnst okkur þetta raunverulega í lagi að staðan sé svona, að kynjunum sé mismunað svona mikið. Og þetta náttúrulega ekkert eina dæmið mismunun kynjana eins og við vitum, út af því ofanálag við það að þurfa að borga meira fyrir þær vörur sem að okkur oft á tíðum meira að segja nauðsynjavörur sem að konur kaupa, þær eru verðlagðar hærra, þá fáum við ofanálag líka lægri laun. Þó sannarlega hafi verið stigin mjög jákvæð og mikilvæg skref hér á landi hvað það varðar og verið til fyrirmyndar raunar í heiminum hvað það varðar, hvað löggjöf sem að tryggir jöfn laun, þá staðreyndin samt sem áður sú að rannsóknir sýna að konur eru ennþá með lægri laun en karlar. Og við þurfum greinilega stöðugt og ávallt að vera á tánum hvað það varðar. Frú forseti, auðvitað þetta markaðslögmálið sem að hafa þessi áhrif. Konur virðast bara greinilega hafa meiri greiðsluvilja eða einhverra hluta vegna eru svona háðar þessum vörum kannski að einhverju leyti og telja því ekki eftir sér að greiða hærra verð fyrir þær. En það náttúrulega algjörlega óásættanlegt, frú forseti, og ég ítreka þetta með að við erum líka á lægri launum, þannig að lokum verður þetta til þess að við höfum minna á milli handanum hver mánaðamót heldur en karlmenn. Og það eitthvað sem mér finnst óásættanlegt. Mögulega þetta þessi svokölluðu markaðslögmál sem að valda þessu, þar að segja markaðurinn grípur það að konur eru greinilega tilbúnar til þess að borga þetta mikið fyrir vöruna meðan karlmennir eru kannski, ég ætla ekki að nota orðið skynsamari, en greinilega eru ekki tilbúnir til þess að greiða jafn mikið og grípa jafnvel bara ávallt verðlægstu vöruna. En náttúrulega á meðan enginn kvartar, meðan enginn gerir athugasemdir, þá spurning hvaða hvata fyrirtæki hafa til þess að breyta hlutum. Og þess vegna skiptir gríðarlega miklu máli að það sé umræða og það sé meðvitund í samfélaginu það þegar svona tilvik koma upp og ég veit það reyndar að með tilkomu Facebook sem var nú töluvert mikið rædd hérna áðan, þá náttúrulega hafa tækifærin til aukins aðhalds og aukinnar neytendaverndar aukist gríðarlega. Og ég get nefnt alveg nokkra hópa á Facebook þar sem fólk einmitt að benda á, náttúrulega allt frá því að vera að benda á þegar það eru góð tilboð í gangi og annað slíkt, en líka í að benda á þegar svona dæmi koma upp sem eru bara ganga það langt að þau ganga fram á fólki. Sem betur fyrir hafa nú stundum, þegar bent hefur verið á, hafa verslanir brugðist við skjótt og sagt að mistök hafi verið að ræða jafnvel og leiðrétt það. Þannig að ég man sérstaklega eftir einu dæmi þar sem voru reiðhjólahjálmar sem var rætt, voru alveg nákvæmlega eins fyrir utan litarefnið, þar að segja annar var bleikur og hinn blár. Og þar var brugðist við hratt og þetta var leiðrétt og sama verðið sett á báða hjálmana. En þetta sannar það enn og aftur hvaða skiptir máli að vera með virka neytendavernd og að við reynum að vekja almenning til aukinnar meðvitundar að láta ekki bjóða sér svona verðlagningu, svona mismun á verðlagningu án nokkurrar ástæðu. Og þannig hægt að skapa þrýsting á þá aðila sem ræðir, þar að segja seljendur og framleiðendur. En það ótrúlega áhugavert að eftir alla umræðuna sem hefur verið í gangi réttindi kynjanna og sérstaklega réttindi kvenna og annað slíkt, að
að þetta viðgangist ennþá í íslensku samfélagi. Og auðvitað langar mann oft að spyrja sig af hverju það er. Hvað er það sem að veldur því að þetta viðgengst enn í dag? Kannski út af því að við erum náttúrulega svolítið að horfa á stóru myndina. Við erum að horfa á stöðu kynjanna á atvinnumarkaði, við erum að horfa á stöðu kynjanna í skólakerfinu, menntakerfinu og við erum að horfa á stöðu kynjanna á svo fjölmörgum sviðum að þá gleymum við oft þessum litlu smáu hlutum sem að skipta samt svo miklu máli undir niðri. Og kannski líka, eins og Þorgerður Einarsdóttir, prófessor við Háskóla Íslands hefur bent á í kynjafræði, að þá þarf maður líka stundum að horfa, út af það stundum heldur maður að þetta sé bara tilviljun, að þetta sé bara þetta eina dæmi, en þá þarf maður einmitt að gera eins og þau gerðu hjá New York borg, þar að segja að taka mikinn fjölda og kanna verðin og athuga, er þetta einstakt dæmi eða er þetta skipuleg og kerfisbundin halli á konur, eða þar að segja að hallar reyndar verðinu á karlmennina, þar að segja þeir fá lægra verðið. En maður áttar sig ekki á þessu fyrr en maður fer að skoða einmitt heildarmyndina og skoða stóru myndina og sjá mynstrið. Og þá áttar maður að segja á því að þetta er engin tilviljun. Og þess vegna skiptir gríðarlega miklu máli í öllu þessu að ríkið einmitt komi að málum og lagfæri hjá sér það sem er augljóst að lagfæra, eins og við erum að gera hér með samþykkt þessa frumvarps, en sömuleiðis þá þurfum við ávallt og sífellt að vera að skoða okkar löggjöf út frá kynja- og jafnréttissjónarmiðum. Eins og til dæmis kom mér nokkuð á óvart, frú forseti, ég var að skoða lög hjúskaparlöggjöfina, að þar er eingöngu talað tvíkvæni, sem ég hefði haldið að væri eingöngu ef að karlinn giftist tveimur konum. Og velti fyrir mér hvort að það þýði að konur megi eiga fleiri en einn karl. En ég er reyndar ekki viss að ég myndi leggja í það, satt að segja. En samt sem áður þá er mjög áhugavert hvernig það er til dæmis dæmi þetta að þó að sannarlega síðar í löggjöfinni sé talað bæði karla og konur, en það er samt alltaf notað bara þetta orð tvíkvæni, sem að allan að minn málskilningur er sá að sé eingöngu notað þegar maður á fleiri en eina konu. Þannig að þetta og þessi dæmi sýna það að við þurfum alltaf og stöðugt að vera vakandi og gera okkar besta til þess að bregðast við svona sýnilegum hlutum eins og ræðir hér. Þar að segja að nauðsynlegar hreinlætisvörur og sömuleiðis getnaðarvarnir fyrir konur séu ekki óaðgengileg vegna þess skatts sem að ríkið leggur á þær. Í því samhengi og að lokum þá langar mig að nefna líka mikilvægi, út af því að þetta eru líka getnaðarvarnirnar, þá langar mig að nefna mikilvægi þess einmitt í tengslu við kynheilbrigði Íslendinga. Þá skiptir gríðarlega miklu máli að það sé gott aðgengi að getnaðarvörnum. Og ég tala nú ekki í ljósi þeirrar umræðu sem að ný afstaðan er hér á þinginu þungunarrof, að ef að besta leiðin til þess að fækka þungunarrofum er auðvitað að hafa gott aðgengi að getnaðarvörnum, þannig að það sé hægt að byrja þar, má segja. Og við náttúrulega sem betur fer hefur margt breyst
En staðreyndin samt sem áður sú að við höfum verið að sjá aukna tíðni á kynsjúkdómum eins og til dæmis klamydíu og fleira. Og þar af leiðandi, þó að þetta sé nú kannski ekki stór peningur í heildarsamhenginu, þá skiptir þetta máli fyrir einstaklingana og því hlýt ég að fagna því að þetta mál hafi komið fram og hlakka svo sannarlega til að greiða já með því og sömuleiðis með þessum ágætu breytingum meirihluta efnahags- og viðskiptanefndar. Svo sannarlega. En ég held að þetta hafi svona nokkuð veginn dugað til þess að fara yfir mína helstu punkta í málinu og læt það duga í bili. Kærar þakkir. Til máls tekur hv. 3. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Helgi Hrafn Gunnarsson. Virðulegi forseti. Við ræðum hér frumvarp breytingar á lögum virðisaukaskatt sem varðar tíðavörur og getnaðarvarnir. Og frumvarpið nú tiltölulega einfalt. Það að virðisaukaskattur á tíðavörum og getnaðarvörnum falli í lægra virðisaukaskattsþrep. Mikið flóknara það nú ekki. Í nefndaráliti efnahags- og viðskiptanefndar eru lagðar fram breytingar sem útvíkka tillöguna til þess að hún geti betur náð yfir allar þær vörur sem þarf til og það að tillögu tollstjóra. Það mér skilst. 4 umsagnir bárust málið og það eindreginn stuðningur við málið í öllum þeim umsögnum, enda kannski ekki við öðru að búast, enda frekar sjálfsagt mál. Og ég ætla aðeins að fara betur út í það hversu sjálfsagt það og hvers vegna það skiptir máli að við áttum okkur á því að það sé sjálfsagt en hafi samt beðið þar til nú. En ég verð fyrst að nefna ágæta tillögu sem kemur fram í umsögn Femínistafélags Háskóla Íslands. En sú tillaga felur í sér breytingu á reglugerð umhverfisráðuneytisins hollustuhætti á hugtakinu fullbúin snyrting sem í dag skilgreind þannig að fullbúin snyrting sé sérstakt snyrtiherbergi með vatnssalerni og handlaug með heitu og köldu vatni, spegli, sápu og handþurrkum. En Femínistafélag Háskóla Íslands leggur til að þarna verði bætt við einnota tíðavörum. Þannig að fullbúin snyrting sé sérstakt snyrtiherbergi með vatnssalerni og handlaug með heitu og köldu vatni, spegli, sápu, salernispappír, einnota tíðavörum og handþurrkum. Og mér finnst sú tillaga mjög góð og vona að umhverfisráðherra taki eftir þessari ábendingu og breytir reglugerðinni í þá átt. En það sem reglugerð að ræða getur frumvarpið auðvitað ekki kveðið á þá breytingu heldur þarf hún að koma frá ráðherra nema það ætti að setja svona í landslög en ég tel það nú þarf að þetta atriði sem á bara heima í reglugerð en gjarnan mætti uppfæra hana með þessum hætti. Eins og margir hafa nefnt þetta að þá þetta mjög sjálfsagt mál og það í raun og veru skrítið að þetta mál hafi ekki verið samþykkt nú þegar fyrir löngu síðan. Mig langar aðeins að rekja ástæðuna fyrir þær sem mér finnst mikilvægt í miklu víðara samhengi heldur en þessu máli að átta sig á hvers vegna það er. Ástæðan fyrir því að þessar tíðavörur og getnaðarvarnir fyrir konur hafi lent í þessu efra skattþrepi, virðisaukaskattsþrepi, að mínu mati einkenni karlrembu samfélagsins. Og þá alveg þess virði að spyrja hvað sé átt við með samfélagi. Ég hef ekki gaman af umræðum skilgreiningar á orðum almennt, mér finnst orðsifjafræði mjög leiðinleg en í þetta sinn finnst mér hún mikilvæg. Við með hugtakinu samfélag og hvað þá þegar við tala persónueinkenni þess samfélags, að þá lít ég á hugtakið þannig að samfélagið einhvers konar persóna, svona einhvers konar meðaltal af því hvernig samfélagið kemur fram við aðrar stofnanir, aðra hópa og einstaklinga. Og það sem er mikilvægt að hafa í huga þar að samfélagið getur haft ýkt eða önnur einkenni heldur en einstaklingarnir innan þess.
Sem dæmi að þá getur eitthvað svona karlremba samfélagsins brotist fram í alls konar tölfræði og óréttlæti sem að enginn raunverulega talar fyrir eða beitir sér fyrir. Með öðrum orðum, óréttlætið gerist óvart. Það gerist ekki vegna þess að einstaklingarnir sjálfir séu í sjálfu sér karlrembur eða séu að gera eitthvað slæmt, heldur vegna þess að af einhverjum ástæðum, vegna þess að það er kannski pínulítið hugsunarleysi hjá öllum, pínulítið tillitsleysi hjá öllum. Og þegar þetta tillitsleysi eða hugsunarleysi endurspeglast í ákvörðunum eða segjum hlutfalli kvenna á þingi eða eitthvað því um líkt, að þá getur skekkjan birst jafnvel þótt að einstaklingarnir sem tóku ákvörðunina séu ekki í sjálfu sér karlrembur. Þannig að þegar ég segi karlremba samfélagsins, þá er ég ekki endilega að tala um einstaklingar sem eru karlrembur. Heldur það að þegar þetta meðaltal af þessari ákvörðunartöku og þessu viðhorfi er tekið saman og við setjum það inn eitthvað hugtak sem heitir samfélag og við gefum þessu hugtaki persónueinkenni, að þá hefur þetta samfélag persónueinkenni karlrembu. Þetta tel ég eiga við í meira eða minna öllum málum. Við getum séð mynstur, til dæmis eins og ég nefndi hérna, hlutfalli kvenna á Alþingi eða hlutfalli kvenna í forstjórastöðum, eitthvað því um líkt, sem eru einkenni samfélaga, mjög stórra og einkenni stofnana án þess að neinn hafi tekið sér til og ákveðið að konur skyldu vera færri á þingi eða konur skyldu síður vera forstjórar, eða það að gildin og viðhorfin og hegðunin sem leiði til segjum forstjórastöðu eða aðri stöðu, að hún þurfi að einkennast af svona típískum testosterón gildum einhvers konar, sem að ég ætla að láta í friði að lýsa í miklum smáatriðum allavega í bili. Þetta setur þá kröfu á okkar herðar að við verðum að fylgjast með persónueinkennum sem við erum mótfallin, til dæmis eins og karlrembu, frekju eða yfirgangi einhverjum þýðinlíku sem við sjáum í samfélaginu þótt við sjáum það ekki í persónueinkennum einstaklinganna sem að taka ákvarðanirnar. Með öðrum orðum, við þurfum að muna að vera sjálfsgagnrýnin og átta okkur á því að við getum tekið karlrembulegar ákvarðanir án þess að vera karlrembur sjálf. Konur geta það líka. Og þetta krefst þess að við getum nálgast svona málefni af ákveðinni auðmýkt og við getum ekki látið eins og að við séum einfaldlega ekki rassistar eða ekki karlrembur og þar af leiðandi þurfum við ekki að pæla í þessu. Það virkar ekki þannig. Þannig fær rassismi og karlremba bara að blómstra frekar vel. Við þurfum að markvisst og meðvitað tileinka okkur viðhorf til þess að berjast gegn þessum áhrifum í okkar eigin ákvörðunum og okkar eigin nálgun á málefnin, hvort sem við köllum okkur rassista eða karlrembur eða eitthvað annað eða ekki. Sömuleiðis þá er mjög mikilvægt í allri réttindabaráttu að við lítum ekki svo á að það sé hlutverk hvers hóps, einkennahóps, að berjast fyrir sínum eigin hagsmunum fyrst og fremst. Ég verð að segja að mér finnst ágætt að sjá marga karlmenn á mælendaskrá í þessu máli og flytja málið. Ég er þar sjálfur á meðal. En þetta mynstur sést ekki alltaf. Sum femínistafélög eru eiginlega bara, eða næstum því bara, skipuð konum. Og mér finnst það mynstur alltaf pínulítið sorglegt, ekki vegna þess að það megi vera konur í femínistafélögum, heldur þess að minnst að vera einkenni þess að mannkyn er ekki nógu duglegt við að standa saman að réttindum sem að varða okkur öll í stóra samhenginu. Og við erum ekki nógu dugleg, finnst mér, sem hópar að berjast fyrir réttindum hvors annars. Og þótt að það sé ekki nálægt dæmi, þá er mjög mikilvæg lexía, finnst mér, úr borgarastríði Bandaríkjanna, sem er reyndar afskaplega merkileg saga. Út í það er farið. En í dag er eiginlega ekki hægt að tala um svart fólk og hvítt fólk eins og var gert hérna í Den. Í fyrsta lagi eru þetta ekki litirnir sem að fólkið ber á húðinni og í öðru lagi að þá eru kynþættir ekki svona skýrir. Þetta er ekki svona svart og hvítt, ef við leiðum með það orðalag. En það var sú tíð að það var eiginlega alveg hægt að skipta fólki niður í svart eða hvítt. Það var hvort svartir menn eða hvítir menn. Ég meina menn, þegar ég nota menn í þessum skilningi, þá eru konur líka, augljóslega. En ef við leyfum okkur það, fyrir það sögusvið Bandaríkjanna, þá voru
var svart fólk þrælar, hvít fólk voru ekki þrælar. Hvít fólk naut ofboðslega mikils frelsis og frelsi var eitthvað svona lykilhugtökunum bara í bandarískri stjórnsýslu, hugmyndafræði, jafnvel trúarbrögðum. En auðvitað var þetta fyrst og fremst frelsi fyrir hvíta karlmenn. Konur fengu ekki sama vægi í samfélaginu og allt það. En sérstaklega var munur á milli hvítra og svartra. Svartir voru beinlínis þrælar. Mótsögnin við bandaríska hugsjón svo áberandi og svo borðleggjandi og augljós. Það þvílíkur fnykur af henni sem var vel þekktur þegar Bandaríkin urðu til. Það var aldrei sátt í bandarísku samfélagi þrælahald svartra. Og svo kom sú tíð að það þurfti að fara að útkljá þessa spurningu þrælahaldið þegar Bandaríkin voru að stækka, voru fleiri og fleiri ríki að verða hluti af Bandaríkjunum. Og það var þannig að hið svokallaða suðurhluti Bandaríkjanna sá fyrir sér að með því að fleiri ríki væru tekin inn í bandalagið, Ameríkubandalagið, að þá myndi þrælahald líða undir lok og það myndi rústa efnahag suðurríkjanna. Þannig að þau lýstu við sjálfstæði og fóru í stríð við norðrið. Og það stundum sagt ranglega að borgarastríð í Bandaríkjunum hafi í rauninni ekki snúist þrælahald heldur efnahag og eitthvað svoleiðis. Það bara rangt. Ég meina það snerist fleiri hluti líka. Öll stríð eru flókin. Og það er rétt líka að norðrið barðist ekki til þess að frelsa þræla. Norðrið barðist til þess að halda bandalaginu saman. En suðrið barst fyrir þrælahaldi. Það var ástæðan fyrir því að suðrið barst. En ástæðan fyrir því að ég að fara í þessa kannski óþarflega löngu söguskýringu sú að það þurfti hvíta karlmenn að berjast fyrir frelsi svarts fólks, eins og það var kallað þá, við köllum ekki lengur. Og mér finnst þetta ofboðslega mikilvægur punktur vegna þess að nú til dags, til dæmis í Bandaríkjunum, í forsetaembættinu þar, að þar oft rík áhersla á það að einhverjir hópar, og þá sér í lagi meirihlutahópurinn, sá sem stór og sterkur og nýtur forréttinda, að hann eigi að setja sjálfan sig í fyrsta sætið. Og þá stutt í alls konar landráðatal og svona yfir superiority komplexa, fyrir ekki verið fórstu bara dettur mér íslenska þýðingin í augnablikinu. Og sem hræðileg þróun og ætti að vekja ótta hjá fólks. Vegna þess að þegar allt kemur til alls, þá getur mannlegt samfélag einungis þróast ef það áttar sig á því að þegar allt kemur til alls erum við í þessu brölti saman. Konur og karlar og svartir og hvítir og bleikir og bláir og alls konar. Alveg sama hvað einkenni við höfum, hvort sem þau eru líkamlega eða andleg, þá erum við þegar allt kemur til alls í þessu brölti saman. Og mér finnst það ekki endurspeglast þegar ég sé til dæmis þessi skýru mynstur það að femínistafélög séu einungis með konum í. Mér finnst að í heimi sem væri með þetta á hreinu þá væri svipað hlutfall karla og kvenna í öllum femínistafélögum. Það væri svipað hlutfall hörunds dökkra og hörunds ljósra í öllum félögum eða hópum sem væri í því að bæta hag og vernda réttindi minnihlutahópa, kynþáttaminnihlutahópa. Það væru ekki bara kristnir og múslimar að gæta réttinda og hagsmuna kristinna og múslima. Það væri líka guðlýsingjar í því. Og allir. Við eigum bara alltaf öll að vera að verja réttindi og hagsmuna okkar allra. Því miður heimurinn þannig að það þarf stundum að forgangsraða eitthvað, eins og til dæmis það að við erum íslenskt þjóðríki og við erum kjörin af íslensku þjóðinni til þess að gæta íslenskra hagsmuna. Þannig að heimurinn ekki alveg svona klipptur og skorinn. En ef við ætlum að setja okkur útópíu, setjum okkur þá útópíu, ef við séum í þessu saman. Stefnum að þeim draum og stefnum í átt frá þeirri martröð sem andstæðan. Þótt að nú finnst sumum kannski vera komin frekar vítt efnið, en punktur minn sá að þetta mál sjálfsagt út frá þessum gildum. Við ættum að vera löngu búin að þessu. Þetta hefði aldrei átt að gerast til að byrja með. Ég ekki viss að það hafi verið bara karlrembur sem ákvæðu að tíðavörur og getnaðarvarnir kvenna skyldu vera í efra virðisaukaskattsþrepinu. Ég efast stórlega það hafi verið hugsað út í það yfir höfuð.
Ég held reyndar að það sé nákvæmlega þannig sem það hafi gerst. Og í því felst viðvörunin, að við verðum að tileinka okkur hagsmunagæslu hvors annars, annarra hópa. Við eigum ekki að setja alltaf okkur sjálf eða fólk sem deilir okkar líkamlegu og andlegu einkennum í fyrsta sætið, eins og það sé endilega röð. Og þegar kemur að réttindum, þá er nóg af réttindum handa öllum. Það þurfi ekki að vera forréttindi. Það þarf ekki að vera munur á því hvaða réttindi fólk hefur, gagnvart lögum eða sköttum. Það er algjör óþarfi. Það er ótæmandi auðlind. En við þurfum ekkert að setja einhverja einkennahópa í fyrsta eða annað sæti þar. Við eigum bara öll að vera saman í fyrsta sætinu. Til máls tekur hv. 6. þingmaður Norðvesturkjördæmis Guðjón S. Brjánsson. Frú forseti, við fjöllum hér frumvarp til laga breytingar á lögum virðisaukaskatt sem í grunninn eru frá árinu 1988 en þeim hefur verið breytt alloft. Við fjöllum hér sérstakan afmarkaðan og vel skilgreindan þátt sem eru tíðavörur og getnaðarvarnir. Þrátt fyrir það að við höfum fjallað þetta efni nokkrum sinnum og breytingar á virðisaukaskatti, þá hefur þetta ekki náð fram að ganga til þessa, þó að mig reki nú minni til þess að þetta hafi verið til umfjöllunar. Við erum að stíga hér gott skref, við erum að stíga skref til aukins jafnræðis og sýna með þessu, ég leyfi mér að segja, virðingu fyrir öðru fólki óháð kyni. Og tel einsýnt að lækkun á virðisaukaskatti samkvæmt þessari tillögu í frumvarpinu muni stuðla að aukinni lýðheilsu. Það er augljóst að skattur á tíðavörur leggst eingöngu á konur og því mikil mismunun í þessu fólgin, mismunun sem ekki er gott að átta sig á vegna hvers hafi fengið að þrífast svo lengi. Þetta er líka heilbrigðismál að aðgengi að getnaðarvörnum sé gott og á viðráðanlegu verði. Og það sé auðvitað og vitaskuld eins og svo vel kom fram hjá hv. þingmanni Helga Hrafni Gunnarssyni, óháð því hvaða kyn við berum. Það er nefnilega þannig að í núgildandi lögum virðisaukaskatt þá falla smokkar í lægra þrep virðisaukaskatts. Það er auðvitað dapurlegt að það sama eigi ekki við alla tegundir getnaðarvarna eða sem sagt einungis þær sem aðallega beinast að körlum. Í þessu breytingafrumvarpi er því auðvitað stigið jákvætt skref í jafnræðisátt sem á ekki að vera tiltökumál eins og ég nefndi fyrr. Og þeir umsagnaraðilar sem sendu inn umsagnir fyrir þessu frumvarpi, þeir voru auðvitað allir sammála því og fögnuðu því að þessar vörutegundir eru settar í lægra virðisaukaskattsþrep og telja auðvitað allir að þetta muni hafa jákvæð áhrif á kynheilsu Íslendinga og sérstaklega muni þetta hafa jákvæð áhrif á konur þar sem flestum tegundum getnaðarvarna er beint að konum og eins og kom fram í ágætri ræðu hv. þingmanns Albertínu Friðbjargar Elíasdóttur, þá hafa markaðsöflin aldeilis náð sér á strik þar sem að þessar vörutegundir eru annars vegar. Það sér maður með því einu að ganga stórmarkaði og fylgjast með fjölmiðlum þar sem þetta er mjög auglýst og sláandi að þessar vörur eru íþyngjandi fjárhagslega konum. Tíðavörur, virðulegur forseti, eru nauðsynjavörur fyrir flest fólk sem fer á blæðingar og notkun þeirra er hvorki lúxus né val.
Það er því eðlilegt að tíðavörur flokkist ekki í efsta þrep virðisaukaskatts og ættu jafnvel að vera undanþegnar virðisaukaskatti. Þetta fjalla önnur lönd, stjórnvöld í öðrum löndum og hafa farið ýmsar leiðir. Ýmist lækkað eða afnumið virðisaukaskatt á tíðavörum í þessu augnamiði að auka jöfnuð og afnema þetta sem að við verðum auðvitað að telja að séu ómálefnaleg útgjöld þeirra sem fara á blæðingar. Í ýmsum löndum Vesturlanda hefur komið í ljós að hin svokallaða túrfátækt eða period poverty, með leyfi forseta, er orðið hugtak sem er þekkt. Það er þegar konur eða stúlkur verða fyrir svo miklum áhrifum vegna þessa að þær geta ekki sinnt til dæmis skóla eða störfum vegna þess að þær hafa ekki efni á að afla sér þessarar vörutegundar. Og þetta þekkja menn í Bretlandi þar sem menn telja að alltaf 10% af konum tefjist í námi og starfi vegna þess að þær eru frá störfum vegna þessa vanda. Og það er engin ástæða til að ætla annað en að svipað sé upp á teningnum á Íslandi í rauninni. Ég sem hér stend fjallaði þetta frá mínum sjónarhóli af veikum mætti en ég tel þó af góðum vilja. Við höfum fylgst með því í áranna rás að á þessu sviði hefur orðið nokkur þróun til þæginda fyrir konur. Við þekkjum hugtakið álfabikar eða það sem lagt er nú til að verði breytt í tíðabikar. Það er margnota búnaður sem konur eiga og hefur verið í notkun í áraraðir. Hv. þingmaður Helgi Hrafn Gunnarsson nefndi í sinni góðu yfirferð að við þurfum að huga að ýmsum þáttum, meðal annars að endurskoðun á reglugerðum hollustuhætti og taka tillit til þessara þátta í skilgreiningu á því hvað telst vera fullbúin eða fullboðleg aðstaða fyrir snyrtingar og snyrtiherbyrgi, hvort sem það er á opinberum stöðum eða á vinnustöðum. Það er nú allt viðtekið að tíðavörur eru nauðsynlegar hreinlætisvörur sem aðgengilegar ætti að vera á öllum snyrtingum, hvort sem það er gegn gjaldi eða ekki. Virðulegur forseti, það er nú ekki kannski ástæða til að fjalla og fjölyrða mikið meira þetta efni að sinni, en auðvitað styður Samfylkingin framgang þessa máls og telur þetta vera bæði jafnréttismál, lýðheilsuverkefni og skref til þess að auka jafnræði og hafa líka yfirbragð þess sem að er virðing. Til máls tekur hv. 5. þingmaður Norðausturkjördæmis Logi Einarsson. Frú forseti, við fjöllum hérna lítið en afar mikilvægt mál í mörgum skilningi þess orðs. Og það er sjálfsögð ástæða til þess að þakka fyrsta flutningsmanni, hv. þingmanni Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur fyrir og öllu því fjölmörga fólki úr mörgum flokkum sýnist mér sem fylkja sér á bak við
hana. Ég nú ekki þar á meðal sýnist mér en engu að síður þá styð ég eins og allur þingflokkur Samfylkingarinnar þetta ágætismál. Þetta er auðvitað jafnaðarmannamál í þeim skilningi, þannig að það er auðvelt fyrir flokkinn að taka grundvallar afstöðu með því. Við erum að ræða leið sem eykur líkur á því að það náist jöfnuður í samfélaginu, í þessu tilfelli kynjajöfnuður. Ójöfnuður er auðvitað af ýmsum toga. Við þekkjum og ræðum mjög mikið fátækt og eignaójöfnuð og Samfylkingin auðvitað talar gegn honum og við höfum mótað okkar sýn á skattkerfið út frá meðal annars honum, þar sem að við viljum vera með almenna skatta. Við viljum leggja skatta á þá eða á fólk eftir getu hvers og eins, þannig að þeim sé hlíft sem hafa lítið milli handanna en þeir séu látnir borga meira inn í samneysluna sem eru vel til þess fallnir og geta það auðveldlega. Við viljum hins vegar forðast að vera mikið að skattleggja fólk þegar kemur að þjónustugjöldum, þegar kemur að vörugjöldum, og þess vegna teljum við að það sé miklu eðlilegra að vara af þessu tagi, sem er nauðsynjavara, sem annað kynið þarf að stórum hluta að nota, sé auðvitað ekki íþyngjandi fyrir það kyn. Nú við erum annars vegar að tala um getnaðarvarnir og hins vegar tíðarvörur. Getnaðarvarnir eru auðvitað fyrst og fremst og allt of miklu mæli hefur það kannski verið lagt á herðar konunnar að passa sig, að verða ekki fyrir ótímabundnum getnaði, og auðvitað til margar rannsóknir sem að sýna það að það hefur áhrif á þeirra vinnugetu, þeirra þátttöku í samfélaginu, tafir í námi og öðru slíku. Þannig að það er ágætt að nota þetta tækifæri til þess að minna okkur karlmenn á líka að við þurfum auðvitað að fara að taka miklu meiri ábyrgð á þeim hluta málsins. Við erum meira en bara æxlunarverkfæri, við eigum auðvitað að bera ábyrgð á okkar gjörðum og afleiðingum þeirra. Þannig að það er nú svona einn hluti málsins. Hitt eru svo þessar tíðarvörur sem að leggjast náttúrulega eingöngu á konur og með mjög óréttlátum hætti. Okkur er svona frekar tamt að halda það að þetta skipti engu máli, og við erum sem betur fer það vel í sveit sett hér á Vesturlöndum að flest fólk hefur auðvitað nokkuð auðveldlega efni á því, en það gerir hins vegar ekki óþarfa skattlagningu á vöruna réttlætanlega. En við ættum kannski að muna það að þetta er kannski ekki svo sjálfsagt að fólk ráði við þetta, og við þurfum ekkert að horfa á marga áratugi aftur í tíma til þess að átta okkur á því að svo var það ekki. Fyrir utan auðvitað náttúrulega varan hefur tekið stakkaskiptum og þróast, að þá var allt svona mikið meira íþyngjandi áður fyrr. Og ég var nú svo heppinn fyrr í vetur að fá að kynnast Malaví með hv. þingmanni Áslaugu Örnu Sigurbjörnsdóttur, og það var auðvitað bæði gleðilegt en líka átakanlegt og sorglegt að kynnast þessu fallega litríka fólki sem að hreif mann, en á sama tíma áttaði með að segja á því að það var þarna gríðarleg fátækt. Samfélagið var líka illa haldið af gamaldags hugmyndum, trúarkreddum sem að gerðu það til þess að verkum að það að vera á túr gerði stúlkurnar
í rauninni vanheilaðar og þær fóru ekki í skóla. Eitt af því sem þarf til þess að rétta þessa fallegu álfu upp úr fátækt auðvitað í gegnum aukið kynjajafnrétti og hvetja stúlkur og konur og hjálpa þeim til náms. Og þar þarf bæði að vinda ofan af þeim fordómum sem tengjast því að vera á túr, en einnig að gera stúlkunum kleift að hafa afdrep til þess að skipta og nota tíðabindi og að lokum bara hafa efni á því. Og okkur finnst það kannski fjarstæðukennt að það sé hægt að fljúga í 12-13 klukkutíma og hitta fyrir samfélag þar sem að litlar stúlkur hafa bara hreinlega ekki efni á því. Og í þessari ferð þá voru þær með hjálp samtaka, bæði innlendra og einnig íslenskra og annarra af Vesturlöndum, að vekja máls á þessu til þess að eyða þessu tabúi sem þetta er. Og þær stóðu þarna á torginu og voru að selja svona fjölnota dömubindi, eins og það hét nú í ungdæmi mínu. Og bæði til þess að eyða fordómunum eins og ég sagði, en líka til þess að hvetja stúlkur til þess að vera ófeimnar og benda á að það á ekki að hindra skólagöngu lítils barns eða unglings þó að þurfa að nota svoleiðis hluti. Það sem náttúrulega einstaklega skemmtilegt við þetta var náttúrulega að þarna voru ekki við framleiðslu markaðsfyrirtækin sem eru búin að búa til úr þessu einhverja svona steríla vöru sem passar inn í smekk samtímans sem er þannig útlítandi að fólk beinlínis roðni ekki við að taka vöruna og setja hana ofan í kassana, því að þrátt fyrir allt þó okkur hefði miðað áfram þá erum við náttúrulega alveg bölvaðar teprir ennþá. Og þær framleiddu þetta í þessum fallegu litum meðal annars. Hér er þetta mestmegnis blátt og það var hér til umræðu áðan í fleiri ræðum að það er til dæmis merkilegt að vara virðist vera dýrari ef hún er af tilteknum lit, af því að sá litur eigi að höfða til kvenna en ekki karla. Hér er verið að reyna að vinda ofan af því með veikum mætti og við getum sagt vinna gegn markaðsöflunum sem munu alltaf reyna áfram að ná meiri peningum af fólki og hafa fundið það út að vörur sem að konur þurfa að nota í þessu tilfelli, það sé hægt að verðleggja þær dýrari vegna þess að þær þurfi að nota þær. En þegar að hv. þingmaður Albertína Friðbjörg Elíasdóttir var að ræða þessa mismunandi verðlagningu eftir hvort að hluturinn átti að höfða til kvenna eða karla og að rakvélar sem voru bleikar væru töluvert dýrari en rakvélar sem voru bláar, þá rifjaðist það upp fyrir mér að litirnir eins og við upplifum þá núna með tilliti til kyns, það er tiltölulega svona nýlegt fyrirbrigði. Af því að í listasögunni er blái liturinn yfirleitt tengdur konum. María Mey var gjarnan og yfirleitt klædd í hvítu og bláu, á meðan að Jesú var í rauðu og kallarnir voru í rauðu. Blár var litur sakleysisins, hreinleikans, á meðan að rauði liturinn var litur styrksins og ástríðunnar. Og þannig helst þetta fram eftir öllum öldum og það vakti beinlínis hneyksli á sínum tíma þegar að
Það er máluð mynd sem hét Blái prinsinn, þar sem ósköp sakleysislegur lítill drengur 9-10 ára gamall sem í bláum fötum. Það var kvenliturinn. Síðan fer þetta nú svona kannski aðeins að breytast á 19. öldinni og þessar línur fara nú svona eitthvað að verða óskýrari og listamenn fara líka að vera djarfari að ögra svona viðhorfum samtímans og það fer svona að bera á því að menn eru að leika sig með þetta. Og síðan verður þetta svona hluti kannski af einhverju svona umbreytingu líka hjá alþýðu manna og 1918 í Ladies Home Journal þá talað það að almenna reglan sé að bleikt sé fyrir stráka og blátt sé fyrir stelpur, af því að bleiki liturinn sé sterkar og ákveðnari litur en hinn blái sé svona viðkvæmari, meira delikat eins og það heitir kannski. Og þetta líka hægt að lesa í Time Magazine frá 1927. En síðan það 1940 þegar að markaðsöflin beinlínis fara að gera út á það að bleikt sé litur stúlkna og blátt sé litur stráka. Og viti menn, það hélst ekkert fram á okkar dag alveg þannig. Vegna þess að upp úr 1960 og 70 í frjálslyndis- og kvenfrelsisbyltingunni þá náttúrulega áttu konurnar sig á þessu og þær eyddu þessu og það var til eitthvað svona hvað heitir það nú? Unisex litur fyrir bæði kynin. Þau eru bara klædd í eins liti, gjarnan hvíta eða svona föla liti. Og svo aftur upp úr 1980 þá breytist þetta og bleikt verður aftur stúlknalitur og blátt verður drengjalitur. Og það nú alveg býsna merkilegt í sjálfu sér þó að ég sé komin aðeins út fyrir efnið að velta því fyrir sér hvernig í rauninni ríkjandi pólitísk viðhorf, hvernig hagsveiflan getur bara beinlínis haft áhrif á þetta viðhorf okkar. En auðvitað það sem máli skiptir í þessu það að við látum ekki líðast að stúlkur og konur þurfi að greiða auka skatt fyrir aðstæður sem þeim áskapaður og út af fyrir sig getum við farið út á miklu víðara svið. Ég til dæmis hef aldrei skilið af hverju Alþingi Íslendinga sættir sig við það að börn eða unglingar sem greinast með sykursýki sem þau geta ekkert með gert, sykursýki A, að þau séu látin borga gjald fyrir þann sjúkdóm. Eitt nú að fólk þurfi að greiða symbolskt verð eða jafnvel að taka einhverja afleiðingum af því að hafa einhvern veginn lifað óheilbrigðu lífi eins og við sem erum of þungir og miðaldra þurfum kannski að gera, en annað þegar þú getur ekkert við því gert hvernig þú ert skapaður. Þannig að þetta eiginlega bara býsna stórt mál og miklu stærra mál heldur en mér finnst að þáttaka hér í þingsal bendi nú til. Vegna þess að við erum líka að tala um kynheilbrigði. Við erum að tala um kynheilbrigði kvenna í þessu tilfelli. Við erum að tala um að konur geti stýrt því betur hvenær þær verða ófrískar og hvenær ekki, þannig að þeir sem höfðu stórar áhyggjur af samþykkt frumvarps þungunarrof og töldu jafnvel að inngrip á allra fyrstu vikum þungunar væri þvílíkt stórmál, hefðu nú kannski átt að vera hér með okkur í dag og leggjast á árar með að berjast fyrir þessu máli. Af því hér auðvitað það að ræða að ásamt upplýsingu, ásamt góðu aðgengi, að þá verðlagning á þessum vörum kannski mjög virk leið og örugglega mjög virk leið til
til þess að draga úr þeim tilfellum þar sem kona verður eða þarf eða velur að fara í þungunarrof. Og þess vegna eiga þessar vörur auðvitað ekki bara að lækka aðeins, þær eiga á endanum að vera aðgengilegar. Ég er hræddur að það myndi kannski einhverjir þingmenn hrökkva við ef það væri komin svona rauf við hliðina á klósettinu niðri og maður þyrfti að setja tíkall ef maður ætlaði að nota klósettpappír. Það er svona almennt álitin vara sem er bara frí á almenningssalernum. Og ég hefði haldið að tíðavörur væru kannski bara af þeim toga að svona í fyllingu tímans þá ættu þær líka að vera öllum konum aðgengilegar og fríar. Að minnsta kosti á vinnustöðum og í skólum og öðrum stöðum. Af því að það getur auðvitað verið stór mál og það þekki ég auðvitað bara sem eiginmaður að það getur þurft að gera breytingar á bíltúrnum eða gönguferðinni inn í bæ ef það kemur allt inn í ljós að þessar vörur hafa gleymst. Þannig að þetta er miklu meira mál heldur en við almennt karlmenn skiljum. Þykjumst við skilja það og viljum setja okkur inn í þær aðstæður en ég er hræddur að við myndum hrökkva hressilega við ef við áttum okkur á því hvaða raunverulegu afleiðingar þetta hefur bara fyrir daglegt líf kvenna. Og þess vegna ekki síst fagna ég því að karlar taki þátt í þessari umræðu. Vegna þess að við berum líka ábyrgð á því ef við meinum eitthvað með því að við viljum ná jafnrétti kynjanna að svona óréttlæti sé í rauninni ekki til staðar. Í frumvarpinu eða greinargerð með því þá er talað svokallaða túrfátækt. Og ég auðvitað nefndi það áðan, hvernig svona sárasta birtingarmynd túrfátæktar eins og hjá þessum litlu stúlkum í Afríku sem fóra ekki í skólann vegna fordóma og hafa beinlínis ekki efni á því að kaupa sér þessar sjálfsagðu vörur. En því miður, eins og samfélagið okkar hér á Íslandi, þá örugglega til líka dæmi túrfátækt. Það að segja, við höfum ekki þrátt fyrir að vera 10., 11. ríkasta samfélag heims náð að byggja upp þannig sátt lífskjör fólks að allir hafi efni á því að snara upp úr veskinu 1200 kalli eða 1500 kalli með reglulegu millibili til þess að kaupa sér vörur sem auðvitað ættu að vera og eru auðvitað sjálfsagðar. Þannig að ég vona að lokinni þessari vönduðu, tiltölulega löngu yfirferð í dag að þá verði málið samþykkt og ég ætla nú að þrátt fyrir að hér sé einungis stjórnarandstaðan sem berst fyrir þessu máli og brennur fyrir því í þingsal, að þá sé nú tiltölulega góð sátt það meðal allra þeirra fjölmörgu karla og ekki síður kvenna auðvitað í stjórnarflokkunum. Þannig að endingu þá hlýt ég bara að þakka hv. þingmanni Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur aftur fyrir að leggja fyrir þetta brýna mál. Og ég verð nú bara að segja það í lokin að ég held að ef eitthvað þá hefði þetta átt að fá lengri tíma til umræðu heldur en 3. orkupakkinn. Þá tekur til máls hv. 7. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Þorsteinn Víglundsson. Herra forseti, ég ætla ekki að hafa mörg orð þetta góða mál. Það einfaldlega mjög gott mál. Þetta var ekki flókið í framkvæmd, þrátt fyrir að
þessari hugmynd hafi gjarnan verið hallmælt fyrir eitthvert meint flækjustig, þá reyndist það þegar á hólminn var komið ákaflega einfalt að hrinda í framkvæmd. Þetta í senn lýðheilsumál en ekki hvað síst brýnt jafnréttismál og ég og þingmenn Viðreisnar allir styðja það heils hugar. Ég líka tek undir með ræðumönnunum hér á undan mér, hv. þingmanni Loga Einarssyni, að ég þykist nokkuð viss að þingmenn stjórnarmeirihlutans sem hafa greinst með talsvert hratt áunnið málstól hér í dag, þó ekki hafi nú verið löng eða mikil umræða vel flest mál, að þá hefur meirihlutinn einhvern veginn horfið hér úr þingsal og varla tekið til máls í einu einasta máli. En þetta var mjög góð þverpólitísk samstaða í efnahags- og viðskiptanefnd og hygg að þar séu nær allir nefndarmenn á nefndarálitinu og styðja þeim með málið og ekki við öðru að búast heldur en þá að mál þetta hljóti góðan framgang hér í þingsal og verði samþykkt með yfirgnæfandi meirihluta atkvæða, sem vel. Verður mikið fagnaðarefni þegar við náum þeim áfanga. Það sem auðvitað þessu tengt, af því að við höfum gjarnan talað þessi mál, annars vegar þessa mismunandi flokkun, til dæmis á getnaðarvörnum í efra og neðra virðisaukaþrep og reyndar fleiri slík dæmi sem hinn svokallaða bleika skatt, að það væri þá auðvitað mjög mikið fagnaðarefni ef verslanir hér á landi tækju sér nú tak. Við sjáum nú að verslanir eru nú að gera ýmislegt að eigin frumkvæði til þess að styrkja ásýnd sína og koma með ábyrgari hætti fram gagnvart neytendum, en ekki síst eins og við sjáum mikið fagnaðarefni hér í ákveðinni umhverfisvitund, aukinni umhverfisvitund verslunarinnar á undanförnum mánuðum, ekki hvað síst, að verslanir tækja höndum saman að útrýma hinum svokallaða bleika skatti þegar kemur að mismunandi verðlagningu á algjörlega einsleitum vörum en sem markaðssettar eru annars vegar gagnvart körlum og hins vegar konum. Og mér þykir alltaf jafn merkilegt að horfa til dæmis upp á þessa mismunandi verðlagningu á rakvélum til karla og kvenna, eftir því hvort að þær séu bleikar eða bláar. En þetta eru líka mýmörg dæmi. Við sjáum í nýlegri úttekt sem að unnin var á vegum Stöðvar 2 að ég hygg, að þá sjáum við dæmi til dæmis munnskol til barna sem ýmist voru Hello Kitty til stúlkna eða Batman til drengja og þau voru mismunandi verðlög líka dýrari fyrir stelpurnar. Innihaldið uglust nákvæmlega því sama og mýmörg dæmi sem að má nefna hið sama. Þannig að það væri fagnaðarefni ef að verslunin í landinu tæki höndum saman að útrýma þessari mismunandi verðlagningu á algjörlega einsleitum vörum og stíga þá annað skref til viðbótar þessu til þess að draga úr eða útrýma þessum svokallaða bleika skatti. En svo væri auðvitað að lokum gaman ef að meirihlutinn hér gæti nú undirstrikað að málið nyti stuðnings meirihluta þingmanna með því að koma hér þó ekki verið nema í stuttar ræður því til staðfestingar. Og nú tekur til máls hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti. Við erum að tala frumvarp til laga breytingar á lögum virðisaukaskatt með síðari breytingum, tíðavörur og getnaðarvarnir. Ég er nú einn af stuðningsmönnum þessa frumvarps og styð það alveg heils hugar og tel það að vera eitt lítið skref í rétta átt. En eins og komið hefur fram hérna í umræðu virðisaukaskattkerfi hjá okkur svolítið frumskógur og mismunar fólki illa eftir efnahag og annað sem kom fram að við séum með næst dýrasta virðisaukaskattskerfi í heimi ekki okkur til upplýsingar eða til eiginlega okkur til skammar vegna þess að það ekki gott vegna þess að eins og allir gera sér grein fyrir að því
lægri tekjur sem fólk þarf að og hefur þarf að lifa við, því meiri áhrif hefur virðisaukaskattskerfið á tekjur þeirra og þá sérstaklega þeirra sem eru á lægstu lífeyrissjóðs eða lágmarkslaunum eða lífeyrisgreiðslum, þá skiptir hver einasta króna gífurlegu máli. Og við getum sett okkur í þau spor að við vorum hérna ekki fyrir svo löngu síðan að ræða þungunarrof og við vorum að samþykkja ný lög þar og þar kom fram sú skelfilega niðurstaða og staðreynd að það eru 1000 þungunarrof á hverju ári sem eru utan sem ekki tilheyra einhverju læknisfræðilegu að sé eitthvað læknisfræðilegt þar ekki nema 40 rúm að ræða sem voru framkvæmdar vegna læknisfræðilega ástæðna en 1000 af öðrum ástæðum. Og það eitt og sér hefði átt að hringja mörgum bjöllum og gerðu það sérstaklega hjá mér og ég spurði sjálfa mig og líka hér í þinginu hvernig í ósköpunum við höfum ekki brugðist við þessu og gert eitthvað. Og við verðum að átta okkur á því að við erum með einstaklinga í þjóðfélaginu sem eru háðir lyfjum og ýmsum vanabindandi efnum og þessir einstaklingar munu í fæstu tilfellum kaupa sér getnaðarvarnir eða fá varanlegar getnaðarvarnir og þess vegna það eiginlega næsta skref í þessu máli sem væri auðvitað nauðsynlegt að lykkjan og aðrar varanlegar getnaðarvarnir væri bara hreinlega þess öllum að kostnaðarlausu sem vilja vegna þess að mér finnst það bara eiginlega sjálfsagt og það ætti að segja okkur það að ef að það þannig að þetta væri algjörlega kostnaðarlaust og viðkomandi geti bara mætt til sinn læknis og fengið þessa varanlegu getnaðarvarnir án nokkuð kostnaðar, þá held ég að við myndum og ég trúi því statt og stöðugt þá muni þungunarrof stórfækka. Síðan það auðvitað líka að við erum líka að tala sem sagt bæði tíðavörur sem eiga auðvitað að vera sem sjálfsagður hlutur á salernum bæði og sérstaklega myndi ég þá telja á í heilsugæslum, skólum, væri það eiginlega ætti þetta að vera sjálfsagður bara að vera það eigi að vera á samtum sjálfsagðar hjá þeim sem þurfa á þessu konum og það á þetta að vera bara ókeypis. Það á ekki við ekki að vera að rífast það hvort að virðisaukaskatturinn á þessu vöru sé of hár eða of lágur eða yfir til höfuð heldur ætti það að vera næsta skref okkar að sjá til þess að allir sem þurfa á þessum vörum að halda geti fengið með aðgengilegum hætti og það ókeypis. Við erum með ýmsa hluti dýra, eins og ég segi þarna virðisaukaskatturinn næst hæst í heimi og við erum einhvern veginn þannig að við þurfum eiginlega að hugsa okkur svolítið út fyrir rammann að hugsa hverjir þurfa nauðsynlega á viðkomandi vörum að halda og geta ekki án þeirra verið. Og út frá þeim hugsunum eigum við til dæmis að takmarka skattinn á þær eins og virðisaukaskatt og annað. Við getum tekið sem dæmi, það er mjög óþolandi að
að 2 einstaklingar sem eru teknir fyrir, segjum, óhraðan akstur af lögreglu og þeir fá sekt og þeir fá báðir sömu sektina, segjum 100.000 kr. sekt, en annar það með 300.000-400.000 kr. laun meðan hinn kannski með 2-3 milljónir í laun. Og hverjum verið að refsa þar meira? Auðvitað þeim sem á lægstu launum. Sá aðili þar af leiðandi að fá margfalda hærri sekt heldur en hinn launahærri. Og þetta höfum við út allt kerfið hjá okkur vegna þess að við erum með þetta líka með þetta inn í sem á snúa sig kannski á annan hátt eins og inn í persónuafsláttarkerfinu, að persónuafsláttur fyrir þann sem með 200-300.000 kr. á mánuði skiptir gífurlega máli, en sá sem með 2-3 milljónir, þá það orðið mjög lítill hluti af hans framfærslum. Og það eiginlega spurning líka hvernig við eigum að haga því að fræðslu í sambandi við getnaðarvarnir. Og það líka kemur inn í þessi 1000 þungunarrof sem eru fram á hverju ári. Við erum að tala þarna 3-4 þungunarrof á dag. Og það segir okkur að það eitthvað líka í okkar fræðslu, og þess vegna það mjög mikilvægt að við stóreflum fræðslu í skólum og líka á sama tíma gerum aðgengilegt að getnaðarvörnum og þá líka strax valum að fá varanlega getnaðarvarnir sem duga í ákveðinn langan tíma og það ókeypis, og líka spurning að yfir höfuð séu bara allar getnaðarvarnir til staðar, fríar fyrir þá sem vilja. Og ég held ég myndi bara geti vel ímyndað mér að þetta yrði ekki svo dýrt og myndi alveg pottþétt skila sér fyrir þjóðfélagið. Og það alveg með ólíkindum að við skulum ekki vera með til dæmis betri aðgang. Við getum til dæmis gefið mun betri aðgang og nýtt okkur ofboðslega vel þann nýja heilsuver.is sem frábært framtak, og ég ætlaði bara enn á einu sinni að hvetja fólk til að skoða, vegna þess að þar hægt að fara inni og vera á rauntíma í sambandi við lækni, og inn á þessum þar sem við vitum núna að ungt fólk og annað mjög vel tengt, tölvutengt í gegnum síma, og á því mjög auðvelt með að komast inn á þennan vef. Og þarna væri líka hægt að sjá til þess að með einu slætti á símanum væri hægt að fá getnaðarvarnir eða tíðaráðrar frítt. Og sérstaklega þarf auðvitað að byrja á að koma því þannig fyrir að allar heilsugæslustöðvar, hvar sem að þar sé hægt að koma og fá þessar vörur án greiðslu. En það, eins og ég segi, það verður að taka það þannig að við erum ekki alveg komin nógu langt í því að aðstoða þá sem þurfa á því að halda, og við erum einhvers staðar í einhverju einsýsmarlandi. Við höfum gleymt okkur í því að framkvæma
myndi ég segja, erfiðustu lausnina. Við erum búin að sætta okkur við þá erfiðustu lausn sem hægt og þá skelfilegustu að það er í sambandi við þungunarrofin, að það sé einhvern veginn auðvelt, sjálfsagt, en við gleymtum okkur í að byrja á réttum endunum, sem á að vera auðvitað sá endi að byrja á því að sjá til þess að enginn þurfi að fara í þungunarrof. Vegna þess að það hlýtur að vera það, eins og ég áður sagt, skelfilegasta ákvörðun sem til er, að þurfa að fara á stað og ætla sér að fara í það ferli að þurfa að eyða lífi. Og þess vegna eigum við, okkur ber skylda til þess að finna allar leiðir áður, til þess að sjá til þess að enginn, helst enginn nema í allra brýnustu nauðsyn fyrir að velja þann farveg að fara þessa erfiðu leið. Og til þess er, eins og ég segi, fyrsta skrefið þetta frumvarp það, og maður eiginlega spyr sig hvernig í ósköpunum, og það segir okkur að við þurfum líka að kafa ofan í hvernig í ósköpunum að þessar vörur báru þennan hærri virðisaukaskatt heldur en margar aðrar vörur sem minna er þörf á, og hvernig í ósköpunum við erum að búa til svona kerfi. Og það segir okkur líka þá staðreynd að það er örugglega fullt af öðrum vörum þarna inni sem eru í svipaðri stöðu. Þess vegna verðum við líka bara að fara að taka virðisaukaskattskerfið algjörlega til endurskoðunar og sjá til þess að lífsnauðsynlegar vörur og vörur sem fólk þarf bara hreinlega til daglegs brúks til þess að lifa bara eðlilegu lífi séu ekki notaðar í virðisaukaskattskerfinu til þess að mismuna getu fólks til þess að verða sig út þessar vörur vegna fjárhags. Vegna fjárhags þá verður fólk kannski að velja: hef ég efni á þessari vöru eða hef ég ekki efni á henni? Og það segir sig sjálft að einstaklingur á lífeyrislaunum bótum frá Tryggingastofnun ríkisins sem kannski með 200 og réttur eða 12.000 krónur og þarf að borga kannski í leigu 165.000 krónur, síðan þarf hann að borga alls konar önnur gjöld, að hann á ekkert mikið eftir. Ég hef séð að einstaklingar mega þakka fyrir að eiga 500 krónur til matarkaupar á dag. Og hvernig í ósköpunum á sá einstaklingur að fara að því að kaupa einhverjar aðrar nauðsynlegar vörur sem hann þarf á að halda, og það segir sig sjálft að hann byrjar á því og hann getur ekkert annað gert en að nota þennan litla pening í matarkaup og verður þar af leiðandi að hafna öðru og hafna þar af leiðandi líka þeirri sjálfsögðu og eðlilegu og þeim bara sjálfsögðum mannréttindum að geta leitað sér lækningar, bara til læknis, fengið lyf, keypt lyf, borgað lyfin. Og þetta er það sem við erum að eiga við í því að reyna, og eins og ég segi, við erum að taka þarna hænuskref í það að sjá til þess að fólk hafi efni á þessum vörum, en við verðum auðvitað að fara að ganga mun lengra vegna þess að þó að þetta frumvarp sem er gott skref í eina átt, þá er það ekki lausn fyrir alla. Og við þurfum þess vegna að finna næst og gera allt sem við getum til að finna lausn á því, þannig að allir geti fengið þær nauðsynlegar vörur, bæði þessar og aðrar sem við erum að tala um, þannig að þær sé ekki fjárhagur eða of skammtaðar lífeyrir og bætur frá ríkinu verða þess valdandi að fólk þarf að neita sér sjálfsagða hluti sem allir aðrir sem hafa það gott í þessu samfélagi finnst bara sjálfsagt að geta nálgast. Til máls tekur hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Andri Thorsson.
Virðulegi forseti. Ég verð nú að játa að mér líður aðeins eins og nú sé kannski árið 1965 því að hér kemur hver roskinn karlmaðurinn á fætur öðrum og tjáir sig málefni kvenna og kvenlíkamans á mjög yfirgripsmikinn hátt og jafnvel óvæntan. Og ég einn af þeim. Ég nú fyrst og fremst hér kominn til þess að fagna þessu máli og lýsa yfir stuðningi við það heils hugar. Ég vil ekki taka undir það sem kom hér fram í ræðu áðan hjá hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni þar sem hann setti þennan varning í samhengi við nýlegt mál þungunarrof. Mér finnst það ekki alveg alls kostar makleg samlíking eða tenging. Að öðru leyti kannski en því að hér að ræða starfsemi kvenlíkamans og að ræða það að konan hafi þá sjálf stjórn yfir þessari starfsemi, þessa líkama og viti best hvernig því verði fyrir komið, hvernig sú starfsemi og ef hv. þingmaður var að láta liggja að því að konur líti almennt svo á að þungunarrof komi að einhverju leyti í stað getnaðarvarna, þá tel ég það á miklum misskilningi byggt og lýsa vanþekkingu á bæði þessari aðgerð og hvað hún hefur í för með sér fyrir konur og hvað hún þýðir fyrir konur og líka vanþekkingu á hlutskipti þeirra kvenna sem að undir þessa aðgerð gangast. En ég ætla nú ekki að hafa fleiri orð það. Þetta eiginlega með nokkrum ólíkindum að við séum að ræða þetta mál á þessu herrans ári 2019 vegna þess að manni finnst þetta hálfgerð forneskja að þessi varningur sé skattlagður með þessum hætti ennþá. Og löngu tímabært að fallast á það að hér sé ekki að ræða einhvers konar lúxusvarning eða nokkurs konar óþarfa varning sem að beri að skattleggja sem slíkan. Í sumum samfélögum það svo eins og hv. þingmaður Logi Einarsson vék að hér áðan, þá það svo út af hugmyndafræði og trúarbrögðum sem að eru mannfjandsamleg. Þá það svo að litið á konur sem að, eins og það heitir, hafa á klæðum, að þær séu á einhvern hátt óhreinar. Þær séu ekki húsum hæfar og þær eigi jafnvel að vera einhvers staðar hafðar í einangrun og mér finnst þessi skattlagning í þessari núverandi skattlagningu finnst mér einhvern veginn eima eftir af einhvers konar slíku viðhorfi til þessara mála. Fulltrúi Samfylkingarinnar í nefndinni, hv. þingmaður Oddný Harðardóttir, hún
hún skrifar undir nefndarálit með fyrirvara. Það táknar ekki að hún styðji ekki frumvarpið, því það gerur hún, en hún vill hins vegar leggja áherslu á það með sínum fyrirvara sem að hún mun eflaust gera grein fyrir við 3. umræðu þessa máls. Hún vill leggja áherslu á að það þurfi að endurskoða virðisaukaskattskerfið í heild sinni. Og hún bendir á að eftir því sem undantekningum fjölgar á þessu kerfi þeim mun flóknara verður kerfið og þá vakna alls konar spurningar af hverju ekki þetta og af hverju ekki þetta og af hverju ekki þetta. Og hún hefur sem sé vill leggja áherslu á það almenna sjónarmið að virðisaukaskattskerfið sé ekki gott jöfnunartæki, heldur sé betra að gera slíkt í gegnum tekjuskattskerfið. Ég held að ég hafi þá svona mestu lokið erindi mínu hér í þennan ræðustól. Ég hef gert grein fyrir fyrirvara Oddnýjar og ég tel mig hafa gert grein fyrir mínum viðhorfum til þessa máls og ég endurtek það að hér er að mínu mati að ræða mikið og gott hagsmunamál. Þetta er mjög mikið jafnréttismál, mjög mikilvægt jafnréttismál og lýðheilsumál. Nú veitir andsvar hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis, Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. nafna mínum Sigmundi Davíð góða ræðu og ég vil fara í andsvör við hann það sem hann sagði í sambandi við og bent á og væri ekki sammála mér, sem ég veit alveg bara í besta mál í sambandi við þungunarrof. Og þar talaði hann sjálfsákvörðunarrétt kvenna og ég segi það fyrir mitt leyti, mín hugsun var bara sú að það hlýtur að hafa gífurleg áhrif á líkama kvenna að taka ákvörðun það að fara í þungunarrof. Það var eina sem ég var að benda á, það væri einmitt það sem ég vildi að það síst að þær myndu þurfa að taka ákvörðun og ég get ekki ímyndað mér hvernig ákvörðun það er sem það fer fram til að þurfa að fara standa í þessu. Og mín hugsun var þess vegna eingöngu svo að við vitum það að ákveðnir einstaklingar hér í þessu þjóðfélagi sem eru með fíkn, að fíknin tekur allt. Það er ekki til fjármunir í neitt annað, þá bara fíknin með fyrir. Og þessi einstaklingar, ég var bara að hugsa til dæmis að þeir gætu farið á heilsugæslustöð eða hvað sem og fengið fríar langtíma getnaðarvarnir til þess að fyrirbyggja svona að þurfa að standa í einhverju, því eins og ég segi, þeir skelfilega stöðu að þurfa að fara í þungunarrof og ég hugsa þetta bara á góðan hátt þannig að við uppfæraðum æskuna, við gefum tækifæri til þess að fá fríar getnaðarvarnir, fái frían aðgang að getnaðarvörnum þannig að við í von, ég veit ekki hvort að það virkar eða ekki en ég vona og ég tel það myndi virka gegn því að svona margar fóstureyðingar séu framkvæmdar á ári 1000 3-4 á dag. Guðmundur Andri Thorsson, hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis, svarar andsvari. Já, ég þakka hv. þingmanni Guðmundi Inga Kristinssyni fyrir þessi viðbrögð. Ég held nú að ég veit að við deilum ekki skoðunum á þungunarrofi og ég sætti mig alveg fullkomlega við það. Ég held hins vegar að við séum einhverju leyti sammála það að það sé brýnt og gott að fólk sem í vanda statt, fólk sem á við fíkn að stríða eða er í einhverjum slíkum nauðum statt, að slíkt fólk eigi kost á því að fá ókeypis getnaðarvarnir
og bara yfirleitt alla þá hjálp í lífinu sem það þarf á að halda og getur orðið til þess að létta því lífið. Ég tel raunar að getnaðarvarnir eigi að vera á boðstólum sem víðast og handa sem flestum og með einhver gjaldi. En ég var eingöngu með þessum orðum mínum að andæfa þessari tilhneigingu til þess að setja þarna ákveðið samasemmerki á milli, þannig að ég er ekkert viss að sú hafi verið endilega ætlun hv. þingmanns, en að setja þarna ákveðið samasemmerki á milli þungunarrofs og svo aftur þess að hafa ekki greiðan aðgang að getnaðarvörnum, vegna þess að ég vil mótmæla því að fólk noti þungunarrof sem nokkurs konar síðbúna getnaðarvörn. Þá veitir andsvar öðru sinni hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Ingi Kristinsson. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni fyrir ansvarið. Og ég tek alveg heils og undir það var alls ekki hugsun og mér hvarflaði ekki að mér eina mínútu, ekki sekúndu, að einhver ætla að nota þungunarrof sem getnaðarvörn. Alveg bara ekki einn í mínu huga. Eina sem ég var að hugsa var sú hugsun að þeir sem einhver hluta vegna fíknar gæti ekki komist í getnaðarvörn, fólk sem er á mjög lágum bótum eða launum og annað, tekur séns á því að vegna fjárhagsstöðu. Það er þetta ömurlegt til þess að vita ef einhver vegna fjárhagsstöðu sinnar getur ekki náð sér í getnaðarvörn en vill það. Það er það sem ég er að hugsa, að þessir einstaklingar sem eru í þessari aðstöðu, sem þjóðfélagið er búið að koma í þessa aðstöðu, með því að hafa launin svo lág að þú hefur ekki efni á að kaupa þá hluti sem þú þarft á að halda, eða framfærsla eins og við vitum Tryggingastofnun ríkisins sem er ekki komin eins og undir venjulegum stöðlum fátækt, heldur komin í sárafátækt sem er svo lágt að þessir einstaklingar auðvitað bara væri eðlilegt og sjálfsagt að þessir einstaklingar gætu komist í og fengið þessa þjónustu, bara fengið ókeypis getnaðarvarnir, hvort sem það eru einnota eða langtíma. Það bara á að vera sjálfsagt að þetta sé þannig að það á enginn vegna fjárhags að eiga nokkuð tíma, hvort það sé ekki sammála við, að það á ekki þarna aldrei að spila inn þessi hugsun að þú hafir ekki efni á að fá hlutina. Svarar andsvari öðru sinni hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis Guðmundur Andri Thorsson. Já, ég þakka hv. þingmanni ansvarið og tek heils hugar undir orð hans sem hann ítrekar að sjálfsögðu eigi að gefa fátæku fólki og sárafátæku fólki kost á því að njóta svona lágmarks hluta eins og getnaðarvarna, þannig að það geti nota þær, og það er líka mjög mikilvægt að efla fræðslu. Ég tek undir það en ég ítreka hins vegar að það kannski er eins og ég skil frumvarpið, þá er nú kannski aðalatriði þessa máls, það er að skattleggja ekki nauðsynlegan varning sem að konur þurfa nauðsynlega á að halda vegna líkamsstarfsemi sinnar, að skattleggja það ekki sem lúxusvarningur væri. En það er það sem við gerum og það er það sem að stendur til að leiðrétta. Andsvörum er lokið. Fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs og umræðu lokið en atkvæðagreiðslu er frestað. Forseti vill tilkynna að horfið hefur verið frá því að hafa atkvæðagreiðslur í dag en að atkvæðagreiðslur verði í fyrramálið. Tekið fyrir 8. dagskrármálið. Áætlun fyrir árið 2019 til 2022 aðgerðir gegn ofbeldi og afleiðingum þess, stjórnartillaga 409. mál á þingskjali 550, nefndarálit á þingskjali 1631, breytingartillaga á þingskjali 1632, síðari umræða. Til máls tekur framsögumaður allsherjar- og menntamálanefndar hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður, Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég held að
fá verkefni sem við sinnum hér á þingi séu göfugari en það að vinna í átt að því að samfélagið verði það vel gert að hér þrífist ekki ofbeldi af neinni gerð. Þetta hefur ekki verið meginviðfangsefni stjórnmálanna lengi, en samfélagið hefur þroskast og þingið með, og sú þingsályktunartillaga sem við ræðum hér áætlun fyrir árin 2019 til 2022 aðgerðir gegn ofbeldi og afleiðingum þess mikilvæg varða á þeirri leið að koma okkur í átt að ofbeldislausu samfélagi. Þetta mál hefur hlotið mikla umfjöllun í allsherjar- og menntamálanefnd. Það til dæmis hægt að nefna að 35 umsagnir bárust við tillöguna. Hún var rædd á 14 fundum allsherjar- og menntamálanefndar og við tókum á þá fundi ótal gesti sem að hver og einn lagði mikið af mörkum til málsins. Þannig að það sem við stöndum með í höndunum nefndarálit upp á 32 síður og því fylgja breytingartillögur upp á 6 síður til viðbótar, allt til í þetta vera yfir meðallagi þingmála sem hér koma í gegn, en endurspegla líka hvað viðfangsefnið víðfeðmt og mikilvægt. Fyrir utan þakkir til nefndarmanna sem hafa setið þessa fundi og gefið af sér við meðferð málsins, þá má ég til með að þakka öllum þeim gestum sem hafa lagt sitt af mörkum. En ég get ekki látið hjá líða að nefna ritara nefndarinnar sem hélt utan alla þræðina og skilaði af sér þessum texta sem ígildi eins og einnar BA-ritgerðar að lengd. Og þar nær hún, ritarinn okkar, hún Elísabet Patriarka Kruger, að halda utan öll þau ólíku sjónarmið sem komu fram með nokkuð góðum hætti. Þannig að nefndarálitið gefur býsna glögga mynd af því sem átti sér stað inni í allsherjar- og menntamálanefnd. Sú tillaga sem við höfum hér í höndunum á sér rætur í 3 ráðuneytum sem fóru að vinna saman árið 2014 á grundvelli samkomulags eða samstarfsyfirlýsingar 3 ráðherra. Í framhaldinu var haldinn samráðsfundur með hagsmunaaðilum, stofnunum og félagasamtökum í janúar 2016 og þessi vinna skilaði af sér þeirri tillögu sem hér liggur fyrir. Ég má kannski til með að nefna sérstaklega þátt grasrótarhreyfinga þegar kemur að baráttunni gegn ofbeldi, vegna þess að það hefur verið grasrótin sem opnar umræðuna umfang og eðli ofbeldis í samfélaginu. Það voru Rauðsokkarnar og Kvennalistinn sem komu með þessi mál af afli á vettvang stjórnmálanna hér fyrir 40-50 árum og það hafa verið samtök á borð við Kvennaathvarfið og Stígamót sem hafa vakið sérstaklega athygli á kynbundnu ofbeldi og kynferðisofbeldi. Og svo höfum við þurft að víkka rammann ár frá ári þannig að ólíkar gerðir ofbeldis komi fram í dagsljósið, ofbeldi gegn börnum, heimilisofbeldi, ofbeldi gegn ýmsum jaðarsettum hópum á borð við fatlaða, aldraða eða hinsegin fólk. Ekkert af þessu hefur verið sjálfsagt og allt hefur þetta byggt á vinnu grasrótarhreyfinga. Sú
tillaga sem við ræðum hér, hún er unnin á tímum þar sem nýjustu grasrótarhreyfingarnar hafa verið að störfum og þar má nefna druslugönguna eða óformlegri sjálfsprottin átök á borð við Fríða Nippúl sem vakti athygli á því sem við köllum í dag stafrænt kynferðisofbeldi en hét í árdaga hefndarklám. Og það er rétt að nefna það vegna þess að í greinargerð þingsályktunartillögunnar er enn notast við orðið hefndarklám sem við höfum horfið frá á síðustu árum og tölum nú frekar stafrænt kynferðisofbeldi. Og það kannski, þetta endurspeglar ágætlega hversu kvikur þessi málaflokkur er á þessum árum, núna í samtímanum, að hugtök að breytast ár frá ári og við erum ekki endilega með gríðarlega stofnanabundna grasrótarhreyfingu heldur sjálfsprottin átök þar sem þörfin kallar einfaldlega á viðbrögð. Og eitt dæmi það væri MeToo-hreyfingin sem vakti athygli á kynferðislegu ofbeldi og kynbundinni og kynferðislegri áreitni hér árið 2017. En svo verður hægt að nefna dæmi eins og bara átakið á Instagram sem er undir heitinu Fávitar notað til að benda á markaleysi karlmanna í garð oft barnungra stúlkna á netinu þar sem þeir eru að falast eftir nektarmyndum eða einhverju öðru frá konum og mjög ungum stúlkum oft. En það sem kannski einkennir alla vinnu við þessa tillögu er hversu sammála við erum þvert yfir flokkslínur þá miklu nauðsyn sem er á aðgerðum. Það að berjast gegn ofbeldi á þann hátt sem er lagt til í tillögunni hefði fyrir ekki mörgum áratugum þótt vera mjög róttækt í ýmsum kimum stjórnmálanna en þykir nú sjálfsagt mál. Þar spilar kannski inn í að við áttum okkur núorðið betur á umfangi ofbeldis sem samfélagsmeins. Inn á þetta er komið í nefndarálitinu. Það sem er til dæmis sagt frá því að rannsóknin Áfallasaga kvenna sýndi núna í vetur fram á að fjórðungur kvenna hefur orðið fyrir nauðgun eða tilraun til nauðgunar á lífstíðinni og sama hlutfall hefur verið beitt líkamlegu ofbeldi. Nú og rétt áður en við afgreiddum tillöguna út úr allsherjar- og menntamálanefnd þá komu tölur frá UNICEF sem sýndu að 16,4% barna verða fyrir líkamlegu eða kynferðislegu ofbeldi áður en þau ná 18 ára aldri. Þetta eru skuggalegar tölur og fyrir áhugafólk skuggalegar tölur er hér í fylgiskjali við nefndarálitið eru birtar tölur upp úr rannsókninni Heilsa og líðan Íslendinga frá árinu 2012 og 2017 sem landlæknisembættið hefur látið framkvæma á 5 ára fresti. Og þetta eru tölur sem hafa ekki birst með þessum hætti áður. Það leiða í ljós að ofbeldi er gríðarlega umfangsmikið vandamál. Þannig að
Á grundvelli þessara upplýsinga náði allsherjar- og menntamálanefnd mjög auðveldlega að sameinast um það að keyra þetta mál áfram. Það sem að kannski skorti á áætlunina sem að tengist beint þessu mati á umfangi er áhersla á rannsóknir og nýsköpun á þessu sviði, leiðir til að styrkja aðkomu háskólasamfélagsins að því að bæði meta umfang en líka sjá hvernig best sé að bregðast við ofbeldi. Við nefnum hér í nefndarálitinu nokkuð dæmi tilraunaverkefni hjá lögreglunni sem eru unnin í samstarfi við háskólasamfélagið fræðasamfélag á nokkrum svæðum, kannski sérstaklega varðandi þjónustu við þolendur kynferðisbrota hjá lögreglunni á Norðurlandi eystra, þar sem Háskólinn á Akureyri hefur verið þeim innan handar við að þróa nýtt verklag til þess að hjálpa þolendum að vinna betur úr því áfalli sem að fylgir skýrslutöku eftir kynferðisbrot. Og þess vegna höfum við lagt hér nokkra áherslu á það að bæta þessum aðilum, háskólasamfélaginu sem sagt, inn í áætlunina sem samstarfsaðilum. Þessi áætlun er fyrsta heildstæða áætlunin aðgerðir gegn ofbeldi og afleiðingum þess í íslensku samfélagi, en það er mikilvægt að við lítum ekki á hana sem neins konar endapunkt. Hún hefur snertifleti við ýmislegt annað sem í gangi er í samfélaginu og annars staðar í stjórnkerfi, og hluta þeirri gagnrýni sem að barst inn á borð allsherjar- og menntamálanefndar sneri einmitt að því að það væri ákveðnir hlutir sem ekki væru dekkaðir af þessari áætlun. En það voru gjarnan atriði sem eru til skoðunar á öðrum vettvangi. Þar má til dæmis nefna baráttuna gegn mansali. Í þessari áætlun er tekið á þjónustu við þolendur mansals, en baráttan gegn mansali á sér sjálfstæða áætlun hjá dómsmálaráðuneytinu sem að skiptir máli að tali vel við þessa áætlun, en hún er meginþungin á löggæslu hvað snertir mansal er eðli máls samkvæmt þar. Annað dæmi er endurskoðun á meðferð kynferðisbrotamála sem að er í sérstökum starfshópi hjá forsætisráðuneyti þessa dagana og er þess vegna ekki í þessari áætlun. Það sem skiptir hins vegar máli þegar að vinnan við framkvæmd þessarar áætlunar fer af stað er að ná vel utan allt það sem er í gangi annars staðar í stjórnkerfinu. Þannig að þessi áætlun geti verið miðpunktur þess sem er gert í baráttunni gegn ofbeldi. Annað sem kom fram í mörgum umsögnum var gagnrýni á ónógt samráð við hagsmunaaðila við undirbúning áætlunarinnar, og að hluta til getur það skýrst af þeim langa meðgöngutíma sem var á áætluninni. Það var undirbúningsfundur í janúar 2016 en tillagan kemur til þings 2,5 ári síðar. Þannig að þetta rof vegna þessa langa tíma hefur ekki verið til að láta fólk upplifa sérstaklega mikið samráð í ferlinu. Og það er mikilvægt að núna þegar við erum komin með áætlunina á koppinn að þá verði
samráð formgert með einhverjum hætti og raunar er það ein af aðgerðunum að haldinn verði árlegur landssamráðsfundur aðgerðir gegn ofbeldi og afleiðingum þess og í nefndarálitinu leggjum við áherslu á það að þessi fundur sé mikilvægur vettvangur til þess að allir hagsmunaaðilar, öll þessi grasrótarsamtök geti komið saman með stjórnsýslunni, háskólasamfélaginu og þeim sem eru öðrum stofnunum og framkvæmdarvaldinu til þess að greina meðal annars hvað er efst á baugi, hvaða nýju vandamál og áskoranir þarf að takast á við. Vegna þess að baráttan gegn ofbeldi er, svo ég sletti, virðulegur forseti, work in progress. Þetta er breytilegt verkefni sem er alltaf að vaxa og þessi áætlun og ekki vera það meitluð í stein að hún fylgi ekki þörfinni. Nú, annað sem gjarnan var rætt í umsögnum og við umfjöllun nefndarinnar var fjármögnun áætlunarinnar. Flestir gestir voru sammála að það heildarfjármagn sem er ætlað til aðgerða dugi skammt. Er að ræða í kringum 300 milljónir á því tímabili sem ræðir. Mestanpart kemur það fjármagn af hendi félagsmálaráðuneytis en það skiptir kannski máli í þessu samhengi eins og við þurfum að líta til allra hinna áætlananna sem eru í gangi og eru skyldar þessari áætlun, að líta á öll hin verkefnin sem eru í gangi og átta okkur á því að það fjármagn sem er eyrnamerkt í þessari áætlun, það er ekki allt það fjármagn sem hið opinbera leggur í baráttuna gegn ofbeldi og afleiðingum þess. Þar að auki eru ýmsar aðgerðir í áætluninni sem er ekkert ólíklegt að muni þegar á hólminn er komið kalla á endurskoðaða kostnaðaráætlun. Það má til dæmis nefna þennan landssamráðsfund sem ég ræddi hér rétt áðan aðgerðir gegn ofbeldi og afleiðingum þess. Þar er áætlaður kostnaður 1 milljón á hvern fund en það þekkja allir sem hafa haldið stórar ráðstefnur að það þarf fátt að breytast til þess að kostnaður geti hlaupið mikið til eða frá. Þá er hægt að nefna aðgerð B3 heimildir til að afla upplýsinga úr sakaskrá ríkisins sem er metin sem kostnaðarhlutlaus, hún sem sagt fellur innan útgjaldaramma ráðuneytanna sem ræðir. Enda snýst sú aðgerð bara það að finna leiðina að því að tryggja aðgang að sakaskrá þeim sem hann þurfa. Síðan þegar sú leið er fundin þá væntanlega verður ráðist í einhverja framkvæmd sem má reikna með að inniberi kostnað. Það sem skiptir máli í þessu er að ábyrgðaraðilar aðgerðanna líti á þau markmið sem ætlað er að ná og vinni síðan innan sinna ráðuneyta að því að fjármagn til þessara verkefna sé í samræmi við þau markmið. Þannig að við leggjumst ekki í nefndinni í einhverjar bókhaldskúnstir til að finna út hvort að eigi að vera kaffibrauð á árlegum landssamráðsfundi eða hádegismatur, hvort eigi að bjóða 100 manns eða 300. Heldur látum við þetta í hendur þeirra aðila sem að framkvæma áætlunina á næstu árum. Nú, þá var okkur bent á ýmis atriði sem að ekki væru í áætluninni
og umfjöllun þau atriði er hér aftast í nefndarálitinu og við beinum því í raun til þeirra sem framkvæma áætlunina að skoða þessi atriði fyrir þá næstu. Þetta geta verið viðfangsefni árlegu landssamráðsfundanna og þar erum við að tala atriði eins og tengsl áfengis eða vímuefna og ofbeldis, öryggi á skemmtistöðum, ofbeldi gegn frelsissviptum einstaklingum og það er ýmsu að taka. Þannig að við ætlum ekki að láta eins og þessi áætlun nái að dekka allt hér og nú, en hún skref í þá áttina. Virðulegur forseti, eins og gefur að skilja þá get ég ekki farið hér í þessari stuttu ræðu yfir alla liði og allar breytingartillögur nefndarinnar. En mig langar að vekja sérstaklega máls á nokkrum. Kannski fyrst að nefna það að þetta 6 síðna breytingaskjal nefndarinnar er jafn langt og raun ber vitni mestan part af, skulum við segja, tæknilegum ástæðum. Ráðuneytum var skipt upp eftir að áætlunin var lögð fram og svo erum við að stilla af hvaða samstarfsaðilar eru á hverjum stað og við erum að samræma þetta. En þær breytingar sem við leggjum til þær stærstu eru, myndi ég segja, 5 eða 6 talsins og myndi ég vilja nefna þær hér. Í fyrsta lagi, fyrst vil ég kannski ræða aðeins einn aðgerðalið sem að nefndin fjallaði mikið þar sem við leggjum nú engar sérstakar breytingar til. Það liður, við leggjum orðalagsbreytingu til, en það liður A6 sem fjallar kennslu kynheilbrigði og kynhegðun í grunn- og framhaldsskólum. Umfjöllunin þennan þátt leiddi í ljós að hér einhverja aðgerða þörf utan þessarar áætlunar. Þetta kom sérstaklega skýrt fram hjá ungmennunum sem við fengum á fund nefndarinnar og því fólki sem starfar með ungu fólki í menntakerfinu og félagsmiðstöðvum og öðru slíku, að kennsla kynheilbrigði og kynhegðun og samskipti einstaklinga, samþykki og mörk til dæmis, að þetta sé kennsla sem þurfi að efla mjög mikið á öllum skólastigum og það þurfi að skoða það hvort þurfi ekki að færa hana neðar í árganga. Þetta teljum við að geti vel rímað við þá endurskoðun á aðalnámskrá sem farin af stað á vegum mennta- og menningarmálaráðuneytis og fjöllum hér nokkuð þau sjónarmið sem fram komu. Þá langar mig að nefna hér lið A11 sem nýr liður inn í áætlunina frá því sem ráðherra lagði upphaflega til. Liður A11 fjallar stofnun miðstöðvar ofbeldi gegn börnum og kemur til í raun sem viðbragð við skýrslu UNICEF stöðu barna frá maí síðastliðnum sem ég nefndi hér áðan og fjallar og þetta er miðstöð undir forystu félagsmálaráðuneytisins sem hafi það hlutverk að halda utan upplýsingar, rannsóknir,
tölfræði og fleira er varðar ofbeldi gegn börnum. Vegna þess að það kom í ljós í úttekt UNICEF að upplýsingar vantar. Og þegar við erum að tala um jafn alvarlegan hlut og ofbeldi gegn börnum þá er ólíðandi að aðgerðir líði fyrir það að upplýsingar séu ekki til staðar og því leggjum við til þessa aðgerð til viðbótar. Og þá vil ég nefna aðgerð B3 heimildir stofnana og félagasamtaka til að afla upplýsinga á sakaskrá ríkisins. Og þetta atriði vil ég nefna vegna þess að þörfin á þessu verkefni hefur komið fram ekki bara í umfjöllun þetta mál heldur á að giska 3 eða 4 önnur mál hjá allsherjar- og menntamálanefnd nú í vetur að stofnanir og félagasamtök sem starfa með börnum, hvort sem það eru skólar eða íþróttafélög eða skátahreyfingin eða hvað það er að kalla eftir miklu liprara kerfi til þess að geta kanna það, kalla eftir upplýsingum úr sakaskrá til að kanna það hvort starfsmenn séu til að tryggja með fullnægjandi hætti öryggi þeirra barna sem að þar eru með því að kanna sakaskrá starfsmanna. Þannig að þessi könnun er mjög tímabær og eftir henni er mikið kallað. Þá vil ég nefna hér aðgerðarlið B4 sem að í tillögu ráðherra heitir Sáttamiðlun í sakamálum og vakti ekki mikla lukku hjá umsagnaraðilum við fyrstu sýn, þar sem að mjög skiptar skoðanir eru um það hvort sé yfir höfuð heppilegt að beita einhverju sem heitir sáttamiðlun í ofbeldismálum. Sáttamiðlun gefur til kynna að 2 aðilar setjist niður og sættist og því er ekki að skipta í ofbeldismálum þó að sé mögulega hægt að finna því stað í einhverjum öðrum sakamálum. Þegar við ræddum málið við ráðuneytið kom í ljós að það var sammála þessu. Hugmyndin var einmitt ráðuneytið að skoða sáttamiðlun í víðu samhengi varðandi annars konar sakamál en ofbeldismál. Það sem að hér ræðir er að finna önnur úrræði fyrir gerendur og þolendur þannig að þeir geti nú ætla ég að prófa að umorða þetta. Við leggjum til sem sagt að hér verði talað um uppbyggilega réttvísi í sakamálum þannig að það sem að sáttamiðlun getur verið einn af þáttunum en aðalatriðið er að þolandi upplifi að réttlætinu sé fullnægt. Það sem að þarf síðan að skoða hinum megin er kannski sérstaklega þegar að er að ræða unga gerendur að þá verði leitað einhverra leiða til þess að stýra þeim í rétta átt samhliða því að einhvers konar refsing eigi sér stað. Þannig að hægt sé að grípa gerendur og beina þeim á rétta braut sem fyrst. Nú þá vil ég nefna hér rétt að lokum lið C14 sem er annar nýr liður og ber titilinn Endurskoðun aðgerðaáætlunar þessarar, enda teljum við mjög mikilvægt að þessi áætlun sé ekki endapunktur, heldur verði í formlegu ferli hún tekin upp
og endurskoðuð og lögð fram áður en þessi hér rennur úr gildi. Þá verði lögð fram ný áætlun með enn metnaðarfyllri markmiðum og enn meira fjármagni. Forseti vill í mikilli góðsemd vekja athygli þingmannsins hv. á íslenska orðinu viðvarandi. En tveir hv. þingmenn hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu þingmannsins hv. og fyrst veitir andsvar hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Herra forseti, mig langar að byrja á því að þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni fyrir aldeilis góða og ítarlega ræðu, þar að segja framsögu. En ég verð að segja að þetta er líklega eitt ítarlegasta og flottasta nefndarálit sem að ég hef séð á mínum tíma í þinginu, sem að er reyndar ekkert sérstaklega langur en samt sem áður vel gert. Hrós til allsherjar- og menntamálanefndar fyrir það. En mig langaði þó ekki einungis til þess að koma hér upp til að hrósa ykkur, heldur til þess að spyrja út í nokkur atriði, og sem landsbyggðarþingmaður, svo ég noti það orð sem er samt kannski ekki alveg rétt út, ef þetta eru við þingmenn allra landsmanna, þá langaði mig að spyrja út í aðgerð C3 sem er stuðningur við þjónustumiðstöð fyrir þolendur ofbeldis á Norðurlandi. Mig langaði að forvinnast og spyrjast fyrir umræðuna í nefndinni, út af því að nú standa að þolendamiðstöð á Akureyri, sem er staðsett á Akureyri, sinni Norðurlandi. Það er lögreglan, sjúkrahúsið og svo er Aflið, sem hefur verið að vinna gríðarlega mikilvægt starf, en er einmitt bara alltaf á árssamningi og það stendur alltaf til einhvern veginn að gera lengri samninga við þau. Og það er auðvitað frábært að þolendamiðstöðin sé hérna komin á hérna beinu braut, en kom ekki til tals að setja Aflið inn líka og reyna einhvern veginn að tryggja tilveru þess betur í áætluninni. Og svarar andsvari hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður Andrés Ingi Jónsson. Virðulegur forseti, ég þakka andsvarið og einmitt gott að nefna hérna þessa þjónustumiðstöð við þolendur ofbeldis á Norðurlandi, vegna þess að hún einmitt það verkefni því var hrint úr vör meðan tillagan var til umfjöllunar í allsherjar- og menntamálanefnd. Þegar tillagan kemur til nefndarinnar þá er búið að eyrnamerkja 6 milljónir í það verkefni. Í millitíðinni fundust aðrar 6 og verkefnið fór í gang, sem endurspeglar kannski hvað það er margt að gerast víða í stjórnkerfinu bara á meðan við erum að vinna þetta. Varðandi stuðning við Aflið, þá skoðuðum við ekki sérstaklega stuðning við nein félagasamtök. Hér eru kannski breiðu strókurnar í áætluninni, en stuðningur við félagasamtök er eitthvað sem nú bara gleymi ég alltaf hvar ég er með þetta. Við erum með, það er í raun tvennt sem við nefnum. Annars erum við með jafnréttissjóð til næstu 5 ára sem hefur að nokkru leyti sett sér þá áherslu að styrkja verkefni sem að vinna gegn ofbeldi. Og síðan erum við hérna með stuðning af safnliðum ráðuneyta sem er ekki neitt kostnaðarmetinn í áætluninni, en mætti fara að berjast fyrir því að ráðherrar næðu að hækka hér ár frá ári, og þá væri hægt að skoða einhvers konar þjónustusamninga
milli ráðuneyta og félagasamtaka eins og við þekkjum svo sem á ýmsum sviðum. Það veitir andsvars síðara sinni hv. 10. þingmaður Norðausturkjördæmis, Albertína Friðbjörg Elíasdóttir. Forseti, ég þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni fyrir svarið. En mér langar kannski að spyrja hann í framhaldi af því hvort að hann sé ekki sammála mér því að það sé mjög mikilvægt að tryggja tilveru samtaka eins og Aflsins sem að sinnir gríðarlega mikilvægu starfi, ekki bara fyrir Akureyri heldur fyrir Norðurland allt og jafnvel Austfirði. Það er náttúrulega þannig, og ég veit að hv. þingmaður þekkir það jafnvel og ég, að það er auðvitað mikilvægt að þjónustan sé eins nálægt þolandanum og mögulegt er. Og það er svona mikilvægt að þjónustan, svona þjónusta eins og er í boði þarna, sé auðvitað sem víðast. Og í rauninni sorglegt að Aflið sem hefur nú starfað í þó nokkurn tíma sé ekki einmitt komið á bara föst fjárlög samanber Stígamót, eða að minnsta kosti komið með langtíma þjónustusamning við ráðuneytið eins og hv. þingmaður nefndi. Ég rek augun í að hér situr formaður fjárlaganefndar og ef ég kynni að blikka almennilega með öðru augunni þá myndi ég gera það núna til þess að svona vekja athygli á mikilvægi þessa máls og vonandi taki það til sín þótt að ég blikki ekki nákvæmlega. En ég ætlaði að tala við hv. framsögumann, ekki formann fjárlaganefndar, og mig langar að grípa hérna aðeins út af því að nú heimsótti ég þjóðlendamiðstöðina á Akureyri nýverið og þar nefndi hún einmitt við mig þetta mikilvæga mál sem er mat á þörf fyrir kvennaathvarf á landsbyggðinni og taldi að jafnvel þótt að ég væri ekki formlega tekin til starfa einu sinni þegar ég fór í heimsókn, að þá fyndi hún nú þegar þörf fyrir hana og mér þætti gaman að heyra hv. framsögumann málsins fabulera aðeins mikilvægi þess einmitt. Andrés Ingi Jónsson, hv. 9. þingmaður Reykjavík norður, svarar andsvari síðara sinni. Virðulegur forseti. Jú, auðvitað ætti að styrkja grasrótarsamtök sem berjast gegn ofbeldi til að sinna því góða starfi sem að þau sinna, hvort sem það er Aflið eða hvað annað. Og ég held reyndar að þessi aðgerðaáætlun geti verið ágætur upphafspunktur fyrir slíkan stuðning. Hér erum við til dæmis með lið C6 stuðning við svæðisbundið samráð aðgerðir gegn ofbeldi. Þingmaðurinn nefndi hér þjónustumiðstöðina fyrir þolendur á Norðurlandi og það verkefni sem að nú fer í gang í framhaldinu til að meta þörf fyrir önnur sambærileg úrræði á landsbyggðinni. Af því að staða fólks er mjög ólík eftir því hvort það býr hér í þéttbýlinu á Suðvesturlandinu eða í hinum dreifðu byggðum. Í þessum málum skiptir mjög miklu að hafa landsbyggðargleraugun uppi og átta sig á því að það gilda ekki endilega sömu lögmál í þessari baráttu. Og reyndar held ég að mjög margar aðgerðir í áætluninni hafi tekið þetta til greina. Nú held ég hef gleymt seinni spurningunni. Já. Já, með kvennaathvörfin. Jú, það er náttúrulega, af því að þetta er fyrsta aðgerðaáætlunin gegn ofbeldi og afleiðingum þess, þá er mjög margt hérna sem snýst það að meta þörfina og það hversu mörg kvennaathvörf við þurfum út landið er eitt af því. Það verður spennandi að sjá hvernig þessi vinna heldur áfram og hvernig hún lítur út þegar næsta áætlun kemur hingað til þinglegrar meðferðar til að taka við af þessari, þar sem að verður komin skýrari mynd á það hvað þarf til þess að bregðast við þörfinni. Af því að í dag er það ekki vitað nógu mikið. Þetta er eitt af þeim viðvarandi verkefnum sem að við eigum við að etja í þessum málum, sem að er
það að vinna upp upplýsingaskortinn sem að ríkir. Síðasta við andsvör Helga Vala Helgadóttir, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Virðulegur forseti, ég þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni kærlega fyrir hans ítarlegu og góðu yfirferð yfir þetta mál sem er mjög umfangsmikið, vægast sagt, og kemur á ýmsum þáttum sem ég mun nú nefna í ræðu, en ég hnaut og langaði sérstaklega að spyrja hv. þingmann út í þá umræðu sem var í nefndinni, allsherjar- og menntamálanefnd, sáttamiðlun í sakamálum. Þar sem að hv. þingmaður talaði að fulltrúar dómsmálaráðuneytis hefðu komið og talaði að það væri harla tilgangslítið að hafa sáttamiðlun í ofbeldismálum í nánum samböndum, eða það væri flóknara að gera það þar, að það gæti verið flókið mál af því að það væri valdaójafnvægi á milli einstaklinganna. Af því tilefni langar mig að spyrja hv. þingmann hvort að það hafi eitthvað verið rætt þar sem að er að ræða sama ráðuneyti og sömu fulltrúa og fjalla barnalög, hvort að það hafi eitthvað verið rætt að fella niður kröfu sáttamiðlun í forsjármálum, lögheimilismálum, umgengnismálum milli foreldra þar sem er að ræða ofbeldi þeirra milli eða ofbeldi gegn barni. Svarar andsvari fyrir sinn Andrés Ingi Jónsson, hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Virðulegur forseti, kannski ég byrja á því að leiðrétta, ég hef greinilega ekki komið alveg nógu skýrt frá mér, það var ekki dómsmálaráðuneytið þannig séð sem að sagði að það væri ekki hægt að nota sáttamiðlun í þessum málum, heldur þetta meira, þetta endurspeglar þá umfjöllun sem að birtist í umsögnum og hjá öllum aðilum sem koma á fund nefndarinnar, og það eru skiptar skoðanir, hvort sem við lítum á fræðasamfélagið eða grasrótarsamtökin sem hafa komið til okkar. Almennt var fólk skeptískt á sáttamiðlun sem færa leið í, skulum segja, grófustu tilvikum, en greindi kannski helst á það hvenær hún færi að eiga við, hvar þú væri komin á nógu lygnan sjó til þess að sáttamiðlun nægði til að komast saman í land og báðir aðilar gætu skilið við málið á þann hátt að þeir sjálfir séu sáttir við málalok en ekki þannig að þeir sættist hvor við annan. Þolendavæn málalok var þetta stundum nefnt, en uppbyggileg réttvísi kannski það sem að næra þessu betur, það sem þetta snýst að hluta til að byggja gerendur upp eftir málalokin. Varðandi það að fella niður kröfu sáttamiðlun í málum sem snerta forsjá barna og slíkt, þá nei, man ég ekki eftir því að við höfum rætt það, enda væri það svona kannski aðeins út fyrir það verkefni sem að var hér, og við höfum svo sem ýmislegt annað að skoða. Þá er ansvar í síðara sinn Helga Vala Helgadóttir, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, ég vil þakka hv. þingmanni kærlega fyrir svarið. Ég er að mörgu leyti sammála því og skil vel að það hafi komið fram í máli þeirra, skulum við segja, hagsmunaaðila eða félagasamtaka eða fulltrúa sem að þekkja hvað best til á vettvangi ofbeldis, þekkja til málefna þolenda ofbeldis og að þar hafi verið talað hversu mikilvægt það er að öll svona sáttameðferð sé ávallt á forsendum
brotaþola. Af því að það er auðvitað þar sem að þetta á allt að snúast að við séum fyrst og fremst að hugsa út frá hvað er brotaþola fyrir bestu. Og þess vegna spurði ég líka út í þetta og skil vel að það sé flóknara í stærri málum, en það er samt þannig að brotaþolar eru eins misjafnir og þeir eru margir, og það er sumum mjög mikilvægt hreinlega að sitja og fá staðfestingu, fá viðurkenningu beint frá geranda að hann eða hún hafi brotið af sér. Þannig að stundum, ég skil alveg þessa hugmynd sáttamiðlun í sakamálum, en langaði svona þess að heyra líka kannski hvort þetta hafi eitthvað verið rætt sáttamiðlun líka kannski þegar er að ræða í nánum samböndum, þar að segja ofbeldi foreldris gagnvart barni. Hvort að sko, því það er ekki kannski verið að tala sættir, það er kannski meira verið að tala þessa terapíu, að það sé reynt einhvern veginn að var það eitthvað til umræðu í þessu þegar að ræða bara heimilisofbeldi sem beinist gegn barni? Svara síðast andsvari Andrés Ingi Jónsson, hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Virðulegur forseti. Ég er hjartanlega sammála því sem að þingmaðurinn nefnir, að forsendurnar þurfa að vera brotaþolans í því hvernig málalyktir eru. Og það er einmitt það sem að raka okkur áfram í því að breyta markmiði þessa aðgerðaliðar sem snerist sáttamiðlun. Markmiðið var að sáttamiðlun yrði nýtt í auknum mæli. Það sem að við leggjum til í staðinn er að það verði, við viljum víkka þetta út. Sáttamiðlun á mögulega við í einhverjum tilvikum, en að auka hana getur ekki verið sjálfstætt markmið þessara aðgerðar, heldur að uppbyggileg réttvísi verði það sem að er praktíserað. Í einhverjum tilvikum getur það verið sáttamiðlun. Og svo nefndi hv. þingmaður dæmið ofbeldi foreldris gegn barni, sem að var einmitt rætt í nefndinni og var akkúrat nefnt sem dæmi tilvik þar sem að sáttamiðlun getur mögulega verið nauðsynleg og eina leiðin fyrir fólk að halda áfram í fjölskyldusambandi við geranda. Það getur verið mjög afdrifarík ákvörðun að draga foreldri sitt fyrir dóm, en ef það er eitthvað annað úrræði sem að skilar þolanda sömu lúkningu í málinu, hvort sem það heitir sáttamiðlun eða hvað annað, þá er það eitthvað sem að okkur var einmitt bent á að mætti skoða og verður væntanlega eitt af því sem að verður tekið til skoðunar undir þessum aðgerðalið. Andsvari er lokið og til máls tekur Jón Steindór Valdimarsson, hv. 13. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Herra forseti, þetta er býsna viðamikið og mikilvægt mál sem við erum að fjalla aðgerðaáætlun eða aðgerðaáætlun í ofbeldismálum eða gegn ofbeldi og afleiðingum þess. Ég vil nú byrja á því að þakka hv. framsögumanni Andrési Inga Jónssyni fyrir framsöguna og hans vinnu í kringum málið og tek undir það að ritari allsherjar- og menntamálanefndar vann hér mjög gott starf. Ofbeldi í öllum myndum er auðvitað alvarlegt samfélagslegt mein sem við þurfum að berjast gegn með öllum tiltækum ráðum. Og í þessari áætlun er að finna
mjög mörg atriði sem geta skipt þar máli. Ég vil kannski bara byrja á því af því að ég hef undirritað nefndarálitið með fyrirvara ásamt 2 öðrum nefndarmönnum, kannski bara að byrja þar. Framsögumaður, hann fór nokkrum orðum fjármögnunina réttilega og benti á að þar væri kannski ekki fjármagnað með fullnægjandi hætti en svona taldi að það hefði kannski ekki verið, eða það væri ekki skynsamlegt að nefndin færi í einstök atriði að endurskoða hvaða fjármuni þyrfti til, og ég tek í sjálfu sér alveg undir það að það ekki hægt vik fyrir nefndin að fara að greina einstök verkefni nákvæmlega og kostnaðarmeta og svo framvegis. En hins vegar held ég, og það kemur fram í fyrirvaranum, að þessi áætlun öll mjög metnaðarfull og það vel og það mjög gott og markmiðin eru göfug og mörg af þeim eru háleit, bæði fjölda verkefna og væntan árangur af þeim. Og þess vegna svona almennt talað svolítið óheppilegt við svona verkefni að vekja kannski vonir og væntingar þeirra sem ýmist eiga standa að verkefnunum eða verkefnin eru unnin í hvers þágu, að vekja kannski vonir og væntingar sem erfitt reynist síðan að standa undir. Og ég held að það sé ekki heppilegt að valda svona togstreitu og óánægju þegar menn fara að lesa sér til hvað á að gera og að hverju stefnt, en síðan skorti mjög á fjármunina. Það líka rétt að minnast á það og eins og kom fram í máli hv. framsögumanns að það eru það bil 250 milljónir sem 293 fyrirgefið, best að hafa þetta rétt, sem dreifast á 4 ár sem þetta gerir ráð fyrir, áætlunin gerir ráð fyrir. En það líka vert að taka eftir því að mörg verkefnin eru sögð innan ramma ráðuneytanna eða fjármálaáætlunar. Og það vekur manni, auðvitað eru þessi verkefni misstór, en það vekur manni svona vissar áhyggjur að það sé þó svona stór hluti verkefnanna sem á að rúmast innan ramma, fyrirliggjandi ramma. Og áhyggjur mínar af þessu hafa ekki minnkað í ljósi þess að nú verið að boða nýja fjármálaáætlun og það svona liggur mjög í loftinu að þar þurfi að beita, ég ætla að orða það bara varlega, við skulum bara segja aðhaldi, og þá hefur nú reynslan oft sýnt okkur að verkefni af þessu tagi, hinn sem stundum eru kölluð hinn mýkri málefni, að þau svona verða svolítið fyrir barðinu á þeim þeirri hagræðingu eða þeim niðurskurði. Þannig að ég held að það sé bara rétt og ég held að það sé bara gott fyrir okkur hv. þingmenn að vera vel á verði þegar að fjármálaáætlun kemur, að þarna sé borð fyrir báru til að geta sinnt þessum verkefnum og þau líði ekki fyrir það sem þarf hugsanlega að gera í fjármálaáætlun. En ofbeldi auðvitað alvarlegt mein og það birtist með ýmsum hætti í samfélaginu og auðvitað verkefni sem við þurfum með öllum mögulegum hætti og kröftum að berjast gegn, og það þarf að gera auðvitað með margvíslegum aðgerðum. Í nefndarálitinu, eins og fram kom í framsögunni, birt könnun þar sem
er verið að spyrja um heilsu og líðan og þar til dæmis kemur fram, og þetta má auðvitað hliðstæðar tölur, má auðvitað lesa úr gögnum frá lögreglunni um kynbundið ofbeldi. Og það er auðvitað ógnvekjandi til dæmis að horfa upp á það að konur á aldrinum 18 til 44 ára, 30% þeirra segjast hafa orðið fyrir kynferðislegu ofbeldi. Og það er mjög sláandi tala og gegn þessu þarf að vinna. En mig langar til þess að drepa hérna á nokkur atriði fyrir utan fjármálin sem ég ætla ekki að gera frekar að umtalsefni. Það er fjallað talsvert hér um MeToo hreyfinguna og þau áhrif sem sú bylgja hefur haft og fleiri sjálfsprottnar hreyfingar á framgöngu eða sem til þess að vekja athygli á þessum málum, og þetta er gríðarlega mikilvægt einmitt að svona sjálfsprottnir hópar láti til sín taka og á þá sé hlustað. Og ég er líka ánægður með það að nefndin hún tekur mjög undir það að ætla að leyfa mér að vitna með leyfi forseta hér í nefndaráliti þar sem verið að fjalla um MeToo-hreyfinguna í lok þess kafla. Nefndin leggur áherslu á mikilvægi þess að bregðast við umfangi áreitninnar og ofbeldisins sem var afhjúpað í MeToo-hreyfingunni, ekki síst á vinnumarkaðnum, og áréttar leið að er að ræða umfangsmikið verkefni sem þarf meðal annars að fela í sér markvissa fræðslu kynjafræði, kynfrelsi, sjálfsákvörðunarrétt og þýðingu samþykkis í kynferðislegum samskiptum. Og ég held að þetta sé gríðarlega mikilvægt að það sé hægt að fræða fólk og leiðbeina bæði með almennri upplýsingu en ekki síst inn í þau kerfi sem fjalla öll þessi mál. Það er hér aðgerð sem er hér í B-kaflanum viðbrögð, verklag og málsmeðferð, og þar er til dæmis verið í aðgerð B1 sem ég held að sé mjög mikilvæg, þar sem er verið að tala um að stuðla að menntun ofbeldismál fyrir þá sem starfa innan réttarvörslukerfisins. Og þá er auðvitað verið að þegar við tölum um réttarvörslukerfi er auðvitað verið að tala um allt frá lögreglu og þar til sem kemur á vettvang og rannsóknir mála og meðferð fyrir dómstólum og í heilbrigðiskerfi og hvar sem að brotaþolinn eða málið fer í gegn þar til dómur fellur. Og þetta er gríðarlega mikilvægt verkefni að takast á við þetta, og mér langar að nefna í þessu samhengi af því að þarna er smáatriði eða ekkert smáatriði, það er stórt atriði, það er að segja þetta sem snýr að samskiptum kynjanna og hvað má ekki og hvar hin eðlilegu mörk liggja og hvenær eðlileg samskipti, eðlilegt kynlíf breytist úr því að vera það og yfir í það að vera ofbeldi. Og þessi mörk er mjög mikilvægt að setja með skýrum hætti, og ég leyfi mér að nefna í þessu samhengi breytingar sem voru gerðar á hegningarlögunum hér fyrir rúmu ári síðan, þar sem var breytt skilgreiningu nauðgunar og þar sem samþykki er sett í forgrunn og kveðið á það með skýrum hætti. Sú lagabreyting ein og sér er kannski mun ekki gjörbreyta meðferð nauðgunarmála og mun ekki heldur gjörbreyta því að sakfellingar muni til dæmis snaraukast eða það verði allt í einu einhvern veginn miklu auðveldara að klára mál af því tagi. Eftir sem áður þá þarf að sanna það sem ákært er fyrir og sakborningur, meginreglan um það að hann sé saklaus þar sekt er sönnuð, auðvitað heldur. En engu að síður þá er þetta svona yfirlýsing frá löggjafanum um það
hver andi laganna. Og það mjög mikilvægt að þessi andi laganna, hann skili sér út í samfélagið og hann getur orðið grundvöllur að góðri umræðu og breyttri framkvæmd mjög víða. Það má segja kannski að ákvæði hegningarlaganna nauðgun eins og það var kannski að mörgu leyti torlesið fyrir almenning eða þá sem ekki eru lögfróðir. Hvað það eiginlega nákvæmlega sem að felst í því að nauðga. En með þeim breytingum sem voru gerðar þá liggur það alveg ljóst fyrir að kynferðismök án samþykkis eru nauðgun og þetta sagt sem sagt mjög berum orðum. Og þetta skiptir máli og þetta mikilvæg undirbygging á mörgum sviðum fyrir það að hægt sé að tala með skýrum hætti þessa hluti. Og mig langar að nefna í þessu samhengi að það undirritaður eða sá sem hér stendur, hann hefur lagt fram þingsályktunartillögu sem að vísu hefur ekki ennþá komist á dagskrá þingsins en liggur engu að síður fyrir og varðar að hluta til það sem fjallað í þessari áætlun hér gegn ofbeldi sem við erum að ræða. Og þar einmitt tekið með meira afgerandi hætti heldur en áætlunin gerir fyrir á því að beina kröftum inn í réttarvörslukerfið til þess að fræða þar og veita til þess fjármunum, en tillagan gengur líka talsvert lengra vegna þess að hún talar líka menntakerfið og öll skólastig þar, bæði nemendur og kennara. Og síðast en ekki síst þá leggur hún mikla áherslu á það að það séu nýttur sá farvegur sem felst í frjálsum félagasamtökum sem láta sig þessi mál varða, fjölmiðla og aðrar stofnanir. Og þar líka gert ráð fyrir því að verja umtalsvert miklu fjármagni í slíka vegferð og þar var haft til hliðsjónar að nágrannar okkar eða nágrannar nú kannski fulllangt gengið en bræður okkar og systur sem að búa í Svíþjóð, þeir hafa nefnilega skömmu eftir að Íslendingar breyttu sínum hegningarlögum og tóku upp þessa samþykkisreglu, þá gerðu þeir það líka. En þeir ákváðu semst að fylgja þeirri lagabreytingu eftir með miklu átaki sem beinist einmitt inn í réttarvörslukerfið, inn í skólakerfið, til þess að fylgja eftir þeirri yfirlýsingu sem felst í breyttum lögum það að það eigi að taka öðruvísi á og meðhöndla þessi mál með öðrum hætti og allir skilji út á hvað ofbeldið gengur. Og það gríðarlega mikilvægt að það sé gert. Og þess vegna held ég að það sé mjög mikilvægt að við hugsum í þeim farvegi að það mjög mikilvægt að koma þessum skilaboðum inn í alla þætti samfélagsins. Svíarnir verja í þetta verkefni mjög miklum fjármunum og í tillögunni sem að ég ásamt fleiri þingmönnum hv. Hef lagt fram svona tekið mið af því hvað Svíarnir gera, en við deilum því nú svolítið niður og tökum nú tillit til höfðatölu og því að við erum miklu minna samfélag, en engu að síður þá varlega áætlað að í svona verkefni þurfi að minnsta kosti 150 milljónir króna á 3 árum ef að það á að rísa undir nafni. Og ég segi þetta til þess að setja í samhengi við þá fjármögnun sem að finna í ofbeldis eða áætluninni sem á að vinna gegn ofbeldi.
En samt sem áður er þetta svið miklu þrengra heldur en áætlunin gerir ráð fyrir. Það var minnst hér á atriði sem að ég hef svolítinn áhuga á, og það hefur verið rætt um það undir liðnum sáttamiðlun í sakamálum. Og sáttamiðlun felur auðvitað í sér, orðið sjálft felur í sér, og þetta kom nú hér aðeins fram í máli framsögumanns og síðan í andsvari hv. þingmanns Helgu Völu Helgadóttur, það auðvitað felur í sér, samkvæmt orðsins hljóðan, að það sé verið að reyna að koma á sáttum eða sættum milli aðila. Ég hef kynnt mér aðeins sáttamiðlun, þar að segja eiginlega ekki sáttamiðlun, nú ætla ég nefnilega að breyta aðeins um orðfæri, og það kemur að vísu fram hér í nefndarálitinu og er ágætis þýðing á því og er kölluð uppbyggileg réttvísi. Það má segja að uppbyggileg réttvísi geti átt við í sumum tilvikum þar sem að þú ert að beina sjónum þínum eiginlega bæði að brotaþola og geranda. Þú ert að reyna að eins og nafnið eða þýðingin gefur tilefni til, það er verið að reyna að byggja upp. Og þetta er að einhverju marki þýðing á því sem að heitir á ensku með leyfi forseta restorative justice. En í kynferðisbrotamálum, alvarlegum kynferðisbrotamálum, þá er restorative justice, eða uppbyggileg réttvísi, hún er alls ekki hugsuð sem neins konar sáttamiðlun af neinu tagi eða að brotaþolinn sættist með einhverjum hætti við ofbeldismanninn eða fyrirgefi honum á nokkurn einasta hátt. Hins vegar er þetta hugsað til þess að vera hluti af því að brotaþolinn nái að jafna sig eftir brot að því marki sem að það er hægt, og það er einmitt gert eins og hv. þingmaður Helga Vala Helgadóttir kom inn á, að brotamaðurinn eða ofbeldismaðurinn hann horfist í augu við glæp sinn. Og þetta er af því það er gríðarlega mikilvægt fyrir brotaþolann að fá viðurkenningu á því að hann hafi verið órétti beittur, ofbeldi beittur, og að einhverju marki felst líka í þessu það að fá það viðurkennt að ofbeldið sem átti sér stað og málið snýst hafi á engan hátt verið sök brotaþolans. Það er ofbeldismaðurinn sem ber fulla ábyrgð á broti sínu og þannig á það að vera. En það getur líka verið uppbyggjandi fyrir ofbeldismanninn þegar hann situr augliti til auglitis við fórnarlamb sitt eða brotaþolann og skynjar hvaða afleiðingar brot hans hefur haft. Það getur líka hjálpað honum til að þess að horfast í augu við sjálfan sig og ná hugsanlega einhverjum bata. Til máls tekur Guðmundur Andri Thorsson, hv. 4. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegi forseti. Já, þetta er geysilega yfirgripsmikið mál, stórt mál, enda varðar þetta mál öll hörðu málin í samfélaginu. Þetta varðar ekki mjúku málin heldur hörðu málin í samfélaginu. Ég vil byrja á því
og gera eins og hv. þingmaður Jón Steindór Valdimarsson. Ég vil byrja á því að þakka hv. framsögumanni Andrési Inga Jónssyni fyrir hans góðu vinnu í þessu máli og ekki síður nefndarritaranum fyrir framúrskarandi vinnu við að útbúa þetta nefndarálit sem að ég skrifa undir með sams konar fyrirvara og hv. þingmaður Jón Steindór Valdimarsson gerir varðandi fjármögnun sem ég vík kannski að örlítið hér á eftir. Fyrst vil ég segja það að það mjög mikilvægt að Alþingi sé yfir höfuð að fást við þetta mál og sé yfir höfuð að lýsa því yfir að ofbeldi í hvers kyns mynd sé óþolandi samfélagsmein sem að verði með öllum ráðum að taka á. Og það í sjálfu sér mjög mikilvægt og dýrmætt og gott. Og þessi áætlun, það fer ekki á milli mála að hún geysilega metnaðarmikil. Hún í 28 liðum og allir eru þessir liðir mjög mikilvægir. Margt það sem að má fetta fingur út í, ekki síst kannski það að samráð hefði mátt vera betra við samninguna við ýmsa þá hópa sem að málið varðar, en við hljótum að binda vonir við það að úr því verði bætt þegar þessari áætlun verður framfylgt og henni verði framfylgt í nánu samræði við þessa hópa. Lykilorðið finnst mér kannski það sem svona rauði þráðurinn og gegnumgangandi og mjög mikilvægt, það fræðsla. Það fræðsla og upplýsing, að við fræðumst ofbeldi. Ofbeldi sé ekki leynt mein, heldur við þrýstum því út í dagsljósið og við skoðum það og við skoðum orsakir þess og birtingarmyndir. En líka hitt að tekið sé á ofbeldi með fræðslu og upplýsingu en kannski það sem að mikilvægast að komið sé í veg fyrir ofbeldi með fræðslu og upplýsingu. Þetta síðastnefnda, það varðar ekki síst þá sem að beita ofbeldi og kunna að vera í hættu að beita ofbeldi, kunna að vera útsettir fyrir það af einhverjum orsökum, félagslegum orsökum eða öðrum orsökum. Það ákaflega mikilvægt að ná til þess hóps í tíma með fræðslu og upplýsingu og þá verður ekki undan því vikist að nefna það að ungt fólk og alveg sérstaklega ungir karlmenn, barnungir karlmenn, börn, fá innrætingu úr klámi og klámefni sem mjög mikið á boðstólum. Þeir fá innrætingu að þeir skuli beita ofbeldi og þeir fá innrætingu að kynlíf sé ofbeldi og þeir fá þau skilaboð. En þeir fá kannski ekki nægilega öflug skilaboð á mótið sem leiðrétta þessa ranghugmynd, leiðrétta þær ranghugmyndir sem vakna af því að horfa á klám.
og þar er fræðsla og upplýsing lykilatriði, algjört lykilatriði. Mig langar að víkja aðeins að það er tvennt sem mig langar að nefna hér aðeins sem er líka talað í nefndaráliti og má kannski betur fara og var vakin athygli á, athygli nefndarinnar var vakin á. Og hið fyrra varðar þetta sem kannski tengist því sem ég vék að áðan, og það er stafrænt kynferðisofbeldi. Það var vakin athygli okkar á því að það væri ekki að finna neitt sérstakt verkefni sem tæki á stafrænu kynferðisofbeldi. Það væri í þessari aðgerðaáætlun ekki gert ráð fyrir aðgerðum til að styðja þolendur stafræns kynferðisofbeldis eða aðgerðum til að fræða aðila í réttarvörslukerfinu eða aðgerðum til að efla vitund almennings á þessu fyrirbæri, stafrænu kynferðisofbeldi og það má kannski benda á í þessu samhengi sem er hér gert í nefndarálitinu að stýrihópi heildstæðar úrbætur sem varða kynferðislegt ofbeldi hefur verið falið að móta stefnu aðgerðir gegn stafrænu kynferðisofbeldi en betur má ef duga skal. Hitt atriði sem mig langar að nefna og hefur verið gagnrýnt, það er að við meðferð málsins þá var nefndinni bent á að það væri í aðgerðaáætluninni hvergi minnst á tengsl áfengis og ofbeldis. Og það er eiginlega dálítið mikilvægt, held ég, að hafa þetta í huga vegna þess að áfengi er mikill fylginautur ofbeldis hér á Íslandi og hefur verið aldir. Það má ekki gleyma því að ofbeldi er menning. Ofbeldi er menningarlegt. Ofbeldi er menningarlegt mein og rétt eins og umgengni við áfengi er líka menningarleg og óæskileg umgengni við áfengi er ómenning og því fylgir iðulega ofbeldishegðun og í nefndaráliti er hér lögð áhersla á mikilvægi forvarna og hlutverk heilbrigðiskerfisins og ég tek hjartanlega undir það. En ég vil líka nefna eitt í viðbót sem ég held að skipti máli í þessu sambandi og það er aðgengi. Það er bara aðgengi að áfengi. Það hlýtur að skipta máli líka þegar við erum að tala ofbeldi og áfengi. Aðeins varðandi ungt fólk og fræðslu og upplýsingu sem ég vék aðeins að áðan. Það virðist stundum gleymast að þegar ungt fólk er frætt kynferðismál þá virðist það stundum gleymast að kynlíf snýst ekki kannski fyrst og fremst starfsemi líkamans eins og mætti stundum ætla af fræðsluefni þar sem lögð er áhersla á að leiða fyrir sjónir hvernig líkaminn starfar í kynlífi. Þetta er rétt eins og annað sem ég hef vikið að hér, rétt eins og ofbeldi er og rétt eins og áfengisdrykkja er. Þetta er menningarlegt. Kynlíf er líka
menningarlegt fyrirbæri og huglægt og það er hægt að innræta ómenningu í þeim efnum rétt eins og öllum öðrum efnum og það er líka hægt að innræta fallega og mennska nálgun í þeim efnum eins og öðrum. Þessi aðgerðaáætlun, hún vonandi á eftir að spila vel saman við þingsályktunartillögu sem vísað var til ríkisstjórnarinnar og Oddný Harðardóttir lagði fram og snerist aðgerðaáætlun fyrir árin 2019 til 2022 til að styrkja stöðu barna og ungmenna. Og í þeirri aðgerðaáætlun sem ég bind vonir við að ríkisstjórnin muni vinna vel úr. Í þeirri áætlun eru margar vel útfærðar aðgerðir sem beinast að því að hjálpa börnum sem búa við ofbeldi eða hafa orðið fyrir ofbeldi. Og eins og fyrr segir þá bind ég miklar vonir við að ríkisstjórnin muni láta þessa aðgerðaáætlun sem við erum að fjalla hér og svo þessa þingsályktunartillögu um börn og ungmenni á Íslandi vinna vel saman Íslendingum til hagsbóta. Þá tekur til máls Helga Vala Helgadóttir, hv. 4. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Herra forseti, hér erum við að fjalla afskaplega mikilvægt mál sem tillaga til þingsályktunar áætlun fyrir árin 2019 til 2022 aðgerðir gegn ofbeldi og afleiðingum þess. Er að ræða þingsályktunartillögu frá hæstv. félags- og barnamálaráðherra sem nú heitir, sem lögð var fram hér á þinginu og hefur verið í ítarlegri meðferð í hv. allsherjar- og menntamálanefnd nokkurt skeið. Mig langar í byrjun aðeins að fara í fylgiskjal sem fylgir nefndaráliti nefndarinnar, allsherjar- og menntamálanefndar, en er að ræða skjal sem inniheldur úrvinnslu úr gögnum rannsóknarinnar Heilsa og líðan Íslendinga frá árunum 2012 og 2017 sem framkvæmd var. En þessar tölur eru vægast sagt mjög sjokkerandi og sýna okkur svart á hvítu að við þurfum að fara í mjög umfangsmiklar aðgerðir gegn ofbeldi hér á landi. Í þessari líðan var rætt við fjölda Íslendinga. Þetta var úrtakskönnun, byggist á svörum 6.500 þátttakenda árið 2012 og 6.400 þátttakenda árið 2017. Því miður verð ég að segja varðandi þessa rannsókn að þá aðeins rætt við íslenska ríkisborgara 18 ára og eldri með skráða búsetu á Íslandi og því ljóst að erlendir ríkisborgarar sem búsettir eru hér á landi eru ekki stak í þessu mengi sem rannsóknin nær yfir. Og ég tel að það sé bagalegt af því að ég held að ég geti fullyrt að þar á meðal
þar að segja erlendra ríkisborgara af öllum kynjum, að þar séu hópar sem eru útsettari fyrir hvers kyns ofbeldi, oft vegna bágrar stöðu. Og nú ég alls ekki að segja að erlendir borgarar sem búsettir eru hér á landi, eða fólk af erlendum uppruna sem eru, það ekki erlendir borgarar heldur íslenskir borgarar af erlendum uppruna, að þar inn á milli leynist fólk í viðkvæmari stöðu en ella. Ég að tala að það séu ekki allir í viðkvæmari stöðu, heldur þar leynist einstaklingar í viðkvæmari stöðu sem eru þá útsettari fyrir ofbeldi. Og þess vegna þykir mér miður að sá hópur sé ekki með inn í þessu, en engu að síður þá má hér sjá sjokkerandi tölur. Af því að þegar spurt hvort fólk hafi orðið fyrir líkamlegu ofbeldi, má sjá að 37,7% karla á aldrinum 18 til 44 ára segjast hafa orðið fyrir líkamlegu ofbeldi, en 23% tæplega kvenna hafa orðið fyrir líkamlegu ofbeldi á þessum árum, 18 til 44 ára. En þegar heildartalan er tekin þá eru það 27,5% karla og 18,9% kvenna. Og þetta auðvitað mjög stór hópur sem hefur orðið fyrir líkamlegu ofbeldi. Þegar að hins vegar þátttakendur eru spurðir hvort þeir hafi orðið fyrir kynferðislegu ofbeldi, að þá segja 8,8% karla á aldrinum 18 til 44 ára, 8,8%, að þeir hafi orðið fyrir kynferðislegu ofbeldi, það tæplega 10%, en 30,4% kvenna á aldrinum 18 til 44 ára hafa orðið fyrir kynferðislegu ofbeldi á ævi sinni. 30,4%. Þetta þriðja hver kona á þessu aldursbili. 22,8% kvenna á aldrinum 45 til 66 ára og 9,4% kvenna á aldrinum 67 ára og eldri. Heildartala 18 ára og eldri er 7% karla segjast hafa orðið fyrir kynferðislegu ofbeldi, 23,9% kvenna. Þessar tölur eru alveg svakalegar. Þær eru ofboðslegar og það í rauninni alveg ótrúlegt að við séum ekki búin að snúa hér öllu á hvolf, að við séum ekki búin að búa svo hnútana að þegar þú verður fyrir ofbeldi, kynferðisofbeldi eða öðru ofbeldi, að þá getur þú farið án tafar, leitað réttar þíns og fengið niðurstöðu í málin áður en langur tími líður. Af því það svo sannarlega ekki raunin í dag. Svo sannarlega ekki. Það líka mjög áhugavert að skoða hverjir það eru sem eru að beita ofbeldi. Í hlutfalli kvenna eru það 1,2% sem verða fyrir kynferðisofbeldi af hálfu maka eða kærasta, 3% sem verða fyrir kynferðisofbeldi af hálfu fyrrum maka eða kærasta, 5,4% vinur eða félagi, 5,4% ættingi, 6,6% ókunnugur og 6,1% annar. Þetta þýðir að kynferðislegt ofbeldi gagnvart konum í 15, næstum því 20% tilvika framið af einhverjum sem að konan þekkir. Og það eitthvað sem við ættum að vera að horfa á og miða þjónustuna út frá því. Af því að þetta yfirgnæfandi hluti ofbeldisins, þegar ofbeldi 24% og það á bilinu 15 til 20% sem einhver sem konan þekkir. Hjá körlum þetta þannig, körlum sem verða fyrir kynferðisofbeldi, þá það 0,2% maki eða kærasti, 0,4% fyrrum maki eða kærasti, vinur eða félagi 1%,
ættingi 1,2%, samtals eru þetta 4% og svo ókunnugur 2,4% og annar 2,3%. Þessar tölur eru eitthvað sem við í kerfinu öllu ættum að vera að horfa á, af því að viðbrögðin okkar ættu að miðast við það staðreyndir sem við erum með það hverjir það eru sem beita ofbeldi, af því það er það sem þarf að uppræta. Við þurfum að horfa á hverjir það eru sem eru að beita ofbeldi. Og ég veit til þess að lögmaðurinn Elva Dögg Ásudóttir Kristinsdóttir, sem hefur mikið unnið með brotaþolum heimilis- og kynferðisofbeldis, hún skrifaði meistararitgerð við lagadeildina einmitt það hverjir eru fremjendur ofbeldis. Og það voru mjög áhugaverðar niðurstöður sem komu úr þeirri rannsókn, því að þar sást að ofbeldi fer ekki manngreinarálit, það er að segja þeir sem fremja ofbeldi eru bara þverskurður af samfélaginu. Við höldum alltaf að það sé einhver ákveðin tegund af mannfólki sem beitir ofbeldi. En þetta er það sem við ættum að vera að skoða og við ættum að vera í rauninni alveg dýrvitlaus í að uppræta þetta ofbeldi, af því að þetta er svo víðtækt. Og það er kannski það sem gerir mig pínulítið spælda varðandi þessa þingsályktunartillögu, þó hún sé góðra gjalda verð og það er gott að við séum að horfa á þetta, er að mér þykir hún bara svo óskaplega almenn. Hún er svo, mér finnst hún svolítið mikið svona loftkennd. Mér finnst svona, þó að tillögurnar séu margar góðra gjalda verðar og auðvitað er umræðan til alls fyrst og allt það, þá finnst mér þetta vera fullmikið af starfshópum sem eigi einhvern veginn að velta fyrir sér hlutunum. Þetta er 4 ára tímabil og það er svona, þetta eru svona svolítið mikið af svona vangaveltum, á meðan að við erum líka að horfa á atriði sem að við ættum að geta farið bara í og unnið í og klárað og tekið ákvörðun að fjármagna, fjárfesta í, þetta snýst ekki bara um peninga, en þetta snýst líka um peninga. Og það er auðvitað það sem er svona, kannski þessi stóra gagnrýni sem er hér og má sjá hér í upphafi nefndarálitsins, sem er mjög ítarlegt og faglega unnið og augljóslega bara heiðarlega. En þar kemur fram með leyfi forseta, flestir gestir voru á einu máli það að það heildarfjármagn sem er ætlað til aðgerða gegn ofbeldi og afleiðingum þess myndi duga skammt og að kostnaðaráætlun fyrir einstakar aðgerðir væri oft og tíðum algjörlega óraunhæf og myndi ekki leiða til þess að markmiðum aðgerðaráætlunar yrði náð. Og þá er líka talað hér aðeins seinna í nefndarálitinu með leyfi forseta: við meðferð málsins var nefndinni einnig bent á að óljóst væri hvort kostnaðaráætlun þingsályktunartillögunnar næði eingöngu utan kostnað ríkisins eða hvort kostnaðaráætlun ætti einnig að standa undir kostnaði sem samstarfsaðilar yrðu fyrir við vinnu og innleiðingu hennar. Sérstaklega var rætt aðkomu sveitarfélaga þar sem ekki var að sjá að ríkið myndi leggja neitt fjármagn til sveitarfélaganna til að fylgja eftir verkefnum. En auk þess þyrfti að hafa til hliðsjónar 129. grein sveitarstjórnarlaga sem kveður á að fara þurfi fram kostnaðarmat ef fyrirsjáanlegt að tillaga að lagafrumvarpi, tillaga að stjórnvaldsfyrirmælum eða aðrar stefnumarkandi ákvarðanir af hálfu stjórnvalda ríkisins muni hafa fjárhagsleg áhrif á sveitarfélög. Loks
má sjá í nefndarálitinu, með leyfi forseta, að bent var á mikilvægi þess að huga að því hvaða kostnaður lægi í að þýða og miðla til fólks, þar á meðal barna af erlendum uppruna. Með hliðsjón af framangreindu telur nefndin augljóst að fjárfesta þurfi í þessu málefnasviði. Og það er þar sem að ég vil staldra aðeins við núna, vegna þess að ég hef unnið inn í réttarvörslukerfinu þegar kemur að ofbeldismálum. Ég var nokkurra ára skeið lögmaður á neyðarmóttöku fyrir þolendur kynferðisofbeldis og lögmaður á móttöku fyrir þolendur heimilisofbeldis, og maður var svo áþreifanlega var við hvað fjármagn var af skornum skammti inn í þetta kerfi. Vegna þess að það er fullkomlega óboðlegt að þolendur kynferðisofbeldis og heimilisofbeldis þurfa að bíða árum saman eftir réttlætinu. Þurfa að bíða árum saman eftir því að geta í rauninni lokað málinu, geta fundið einhvern veginn að málið sé komið, það sé búið að afgreiða það inn í kerfinu til þess að geta hafið lokavinnslu í úrvinnslunni á þessum ofboðslega sársauka sem að verður við það að vera beittur ofbeldi. Ekki síst vegna þeirra staðreyndar sem að ég nefndi í upphafi, hversu yfirgnæfandi meirihluti gerenda ofbeldis er einhver sem að brotaþoli þekkir. Hvort tveggja innan fjölskyldu eða vinahóps eða á vinnustað. Þá skiptir það ennþá meira máli, af því að á hverjum degi þarf brotaþoli einhvern veginn að standa frammi fyrir kvalara sínum, og þá skiptir svo miklu máli að þetta sé gert þannig að það sé gripið strax inn í, að það sé farið strax inn í verkið, að það séu raunveruleg viðbrögð, en ekki þannig að þú hafir á tilfinningunni að þú sért neðst í bunkanum og þú dveljir neðst í bunkanum árum saman og fáir engar upplýsingar. Af því það er auðvitað það sem að margir brotaþolar hafa kvartað mikið undan. Það kemur líka fram í nefndarálitinu að nefndin hafi ekki talið tímabært að leggja til neinar breytingar á kostnaðaráætlun við allar þessar aðgerðir, af því að það var auðvitað lá ekkert fyrir hvað þetta myndi kosta. Það var ekki neitt, virðist ekki hafa verið nein áætlun uppi. Og þá velti maður líka fyrir sér hvaða tölur eru þetta sem eru í þingsályktunartillögunni. Þetta lítur pínlítið út eins og svona smartís sem skutlað yfir, af því að ýmist stendur hérna kostnaðaráætlun 2 milljónir árlega eða kostnaðaráætlun innan ramma, eða svo sums staðar búið að gera þetta ítarlega. En þetta er einhvern veginn svona milljón hér, milljón þar. Manni finnst eins og þetta sé ekki einhvern veginn raunhæft, eins og kemur svo sem fram, og heldur ekki í rauninni, eitt er að það sé ekki raunhæft, en hitt er líka að það sé í rauninni engin hugsun á bak við það. Þá verð ég að setja líka út á það sem kemur fram í nefndarálitinu, að nefndin beini því til ábyrgðar aðila hverrar aðgerðar að leggja áherslu á að ná fram þeim markmiðum sem aðgerðin á að ná fram með því að leggja raunhæft mat á kostnaðinn þegar nánari útfærsla hverrar aðgerðar liggur fyrir. Og hvetur nefndin ráðuneytin til að vekja athygli fjárlaganefndar Alþingis á slíkri þróun sem verður á verkefnunum, og beinir nefndin því til ábyrgðar aðila hverjar aðgerðar að leggja áherslu á að ná þessum peningum út úr fjárlaganefnd. En nefndin er í rauninni samanstendur af fulltrúum löggjafarvaldsins sem að fer með fjárveitingavald ríkisins. Og þarna finnst mér aftur og enn löggjafinn vera algjörlega að kasta til höndum þegar kemur að ábyrgri fjármálastjórn.
og í rauninni setja það í hendurnar á einhverjum hópum, alls konar hópum sem eiga að gera hitt og þetta, að stýrihópum og hinum og þessum hópum að finna út úr því. Að finna út úr því hvernig maður fjármagnar hlutina. Hafandi sagt þetta, því nú hef ég ekki mikinn tíma eftir, þá verð ég að hrósa nefndinni fyrir það að hafa í rauninni leitt alla að borðinu. Fengið þennan stóra hóp til fundar við sig til þess að ræða þetta mál. Af því það virðist vera sem að það hafi verið tekið gríðarlega vel utan þennan hóp sem á einhvern hátt kemur að þessum málum, kemur að börnum, kemur að þolendum ofbeldis, af öllum kynjum, af öllum þjóðernum og svo framvegis. Það virðist vera sem að það hafi verið reynt einhvern veginn að halda vel utan það að fá sem víðtækastar upplýsingar. Og ég verð að segja að mér finnst það mjög virðingarvert að sjá þá ítarlegu og góðu vinnu sem hefur augljóslega verið sett í þetta, þó að ég endurtaki gagnrýni mína varðar svona þetta faglega mat á kostnaði við þessar aðgerðir. Af því að það jú við sem að förum með fjárveitingavaldið, en það ekki bara í þessu máli sem að ég gagnrýni það í fleiri málum og í nefndum þar sem að ég á sæti. Þá tekur til máls Guðmundur Ingi Kristinsson, hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, við erum að ræða tillögu til þingsályktunar frá félagsmálaráðherra, félags- og jafnréttisráðherra, aðgerðir gegn ofbeldi og afleiðingu þess. Og þetta auðvitað hið besta mál og frábært framtak, svo lágt sem það nær. Við höfum heyrt ýmis gagnrýni á fjárhagslegar hliðarnar á þessu máli og hvernig ná að fjármagna, og ég mun koma inn á það seinna. En það sem ég langar eiginlega að velta mest upp og strax spurningin að í breytingartillögum og í frumvarpinu og nefndarálitinu eitt sem kemur aldrei fram eða ég hef ekki fundið ennþá sérstaklega kafla eða nefnt nákvæmlega á nafn, og það sáttmáli Sameinuðu þjóðanna málefni fatlaðra. Sem sagt fullgilding hans og að það skuli vera tekið til hans á fullu við þessu máli í sambandi við þann þátt, og sérstaklega þegar mætti líka benda á að þegar hann verður lögfestur þá hann gífurleg réttarbót fyrir þennan hóp, vegna þess að þetta einn af þessum mjög viðkvæmu hópum sem þarf alveg sérstaklega að gæta að, og hefur líka sýnt sig að þá ég með þess vegna vil ég með leyfi forseta vitna og lesa umsögn Þroskahjálpar sem hún sendi inn og hluta henni, og með leyfi forseta þar stendur: Fatlað fólk mjög berskjaldað fyrir ofbeldi af ýmsu tagi. Allar rannsóknir staðfesta það svo ekki verði villst. Þetta á við allt fatlað fólk, en sérstaklega fatlaðar konur, fólk með þroskahömlun og fötluð börn. Það því mjög skýr og mikið skylda á ríkinu að gera það sem í þess valdi stendur til að verja fatlað fólk fyrir ofbeldi með öllum tiltækum ráðum og tryggja að lög og reglur, stefnumörkun, áætlanir, aðgerðir og öll framkvæmd taki mið af því og aðstæðum og þörfum fatlaðs fólks. Einnig stjórnvöldum skylt að tryggja nægilegar rannsóknir sem gerðar til að lagasetningin og stefnumótun og framkvæmdir byggist á áreiðanlegum upplýsingum
og gögnum. Þetta auðvitað alveg á að vera algjörlega sjálfsagt mál í þessu gangi og svo annað sem ég hnaut var upptalning á, það var talað með leyfi forseta að lýsa upp að þar var talað við undirbúning aðgerðaáætlunar hefur stýrihópur fengið á sinn fund marga sérfræðinga sem hafa kynnt hvar þeir telja aðgerð helst þörf og mögulega útfærslu. Í þessu samhengi er rétt að nefna að stýrihópurinn hafi þegar aflað sér víðtækar upplýsingar á fundi inn á og eftir talin hafi komið á til fundar við stjórnina. Og þarna talin upp hópur fólks, Landssamband eldri borgara og fleiri, en ég sé ekki upptalning á Öryrkjabandalag Íslands eða Þroskahjálp. Og annaðhvort voru þau ekki á þessum fundi eða ég vona að það hefði frekar gleymst að nefna þau. En það á eftir vonandi kemur í ljós. Og við verðum að átta okkur á því að því miður þá virðast við alltaf, eða virðast þeir sem mest þurfa verndar okkar á að halda, fatlaðir einstaklingar, lenda einhvern veginn milli milli þess að verða taldir með eða yfirleitt tekið nægileg tillit til og ég held að það sé frekar út af því að það sé ekki gert út af neinu öðru en því að það sé bara hrein og klár mistök, hugsanleysi. Og í þessu samhengi vil ég líka benda á það í umsögn Þroskahjálpar til nefndar út af þessu máli. Þar vitna þeir í 13. grein samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks og þar kemur fram með leyfi forseta aðgangur að réttarvörslu. Aðildarríki skulu tryggja fötluðu fólki virkan aðgang að réttarvörslukerfi til jafns á við aðra, meðal annars með því að laga málsmeðferð allra að þörfum þess og taka tillit til aldurs viðkomandi. Í því skyni skal gera því kleift að gegna hlutverki sínu með virkum hætti sem beinir óbeinir þátttakendur, þar með talið sem vitni í öllum málastig, einnig á rannsóknarstigi og öðrum undirbúningsstigum. Í því skyni að stuðla að því að tryggja megi fötluðu fólki virkan aðgang að réttarvörslukerfinu skal aðildarríkjum stuðla að viðeigandi fræðslu þjálfun fyrir það fólk sem starfar á sviði rannsókna og einnig fyrir lögreglumenn og starfsfólks þess. Þess vegna hef ég líka furðað mig á því að í ákveðinni upptalningu á þeim sem frjálsum félagasamtökum sem eru talin upp í einum liðnum, þar ekki getið Öryrkjabandalag Íslands eða Þroskahjálp. Og það auðvitað algjörlega óásættanlegt vegna þess að í þessum málum eiga auðvitað allir að koma að. Og ég vil halda áfram að benda á samning Sameinuðu þjóðanna sem þau vitna í hjá Þroskahjálp, 4. grein, og þar líka mjög gott, en eftir þeim kafla segir í umsögn Þroskahjálpar með leyfi forseta, í kafla sem hefur yfirskriftina skipan stýrihóps og samráðs í greinargerð með þingsályktunartillögunni aðgerðaáætlun sem kemur fram hverjir sátu í stýrihópnum undir forystu velferðarráðuneytisins við gerð áætlunar og hverjir komu til funda við hópinn.
Landssamtök Þjáls sjá ekki að þar hafi verið leitað til fulltrúa fatlaðs fólks eða samtaka sem komu fram fyrir þess hönd, þrátt fyrir skýra samráðsskyldu samkvæmt 4. grein samnings Sameinuðu þjóðanna og þrátt fyrir þá staðreynd að fatlað fólk er sérstaklega berskjaldað fyrir ofbeldi og því í mikilli þörf og skyldu stjórnvalda til að huga sérstaklega því eins og glögglega kemur fram í þeim ákvæðum samnings Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlað fólks sem vísað er í hér að framan. Og eins og ég segi, ég held að þetta sé bara hreinlega sorglegt sem hafi þarna ekki komist inn og kannski mörguleyti mér sjálfum að kenna að hafa ekki komist á fundi allsherjarnefndar þar sem ég er áheyrnarfulltrúi til þess að benda á þetta og þetta sýnir það að því miður maður getur ekki verið alls þar og það er eiginlega í svona málum eiginlega sorglegt. Það hefði ég óskað helst vilja að það hefði ekki hitt svoleiðis á. En síðan aðrir viðkvæmir hópar sem þarf að taka tillit til en þá finnst mér betur í þessari þingsályktunartillögu og nefndaráliti og það eru eldri borgarar. Og Landssamband eldri borgara sendi inn umsögn og þar benda mjög greinilega á þætti sem þeir telja að þurfi að sérstaklega að benda á og með leyfi forseta ætla ég að fara orðrétt með þar með smá hlut. Sérstaklega ber að fagna því að rætt nauðsyn vitundarvakningar í þjóðfélaginu gegn haturstæli. Þetta er nauðsynlegt sérlega hvað varðar alla samfélagsmiðlana. Við þurfum svo sannarlega þjóðarátak hvað varðar einelti og ofbeldi. Þessi mál hafa verið rædd hjá Landssambandi eldri borgara þar sem það er staðreynd að ofbeldi og einelti á sér stað á eldri borgurum landsins. Það er því nauðsynlegt að taka sérstaklega fyrir hagsmunagæslu aldraðra þegar grunur er að aðili sé beittur ofbeldi. Landssamband eldri borgara leggur áherslu á að allar rannsóknir á ofbeldi og einelti í eldri borgurum svo og tillögur til úrbóta séu gerðar í góðu samstarfi við forystu Landssambands eldri borgara. Og þetta er auðvitað alveg á að vera alveg sjálfsagt mál. Og því miður þá er líka eitt sem mér finnst vanta í þessa þingsályktunartillögu og nefndartillöguna og sem er ekki eitt orðum. Og það er það sem ég kalla svo því ömurlega nafni fjárhagslegt ofbeldi. Fjárhagslegt ofbeldi getur birst í ýmsum myndum og ein mynd fjárhagslegs ofbeldis er fátækt barna. Fátækt barna, börn sem geta ekki sýnt í skólum eða annars staðar í íþróttaiðkun að vegna fátæktar geta ekki staðist jafnfætis jafnaldrum sínum. Þau verða fyrir einelti. Það er staðreynd. Og þess vegna verður líka að tryggja það og á að vera sjálfsagður hlutur að sjá til þess að ekkert barn þurfi að búa í fátækt, hvað þá sárafátækt. Og síðan er annað sem kom fram hérna í þessu máli og ég vil benda á umsögn Mannréttindaskrifstofu Íslands sem sendi inn í sambandi við þetta mál. Og með leyfi forseta ætla ég að lesa þar úr þeirri umsögn. Mannréttindaskrifstofa Íslands gerir athugasemdir við skort á samráði við frjáls félagasamtök og aðra aðila sem vinna gegn ofbeldi og afleiðingum þess. Að vísu var haldinn vinnufundur í Iðnó þar sem grunnur var lagður að aðgerðaáætlun þessari en þess ber að gæta að þar vannst ekki
ekki tími til að fara í dýptina í stórum einstakum hópum sem eru sérstaklega útsettir fyrir ofbeldi, til dæmis kvenna af erlendu uppruna, fatlaðra kvenna, fatlað fólks, hinsegin fólks, til dæmis transfólks og fólks með fíkniefnamál eða geðræna sjúkdóma. Í áætlun kemur fram að undirbúningu áætlana hafi sérstaklega verið leitað til margra sérfræðinga sem kynnt hafa hver telji aðgerðina helst þörf og mögulega útfærslur. Athygli vekur á þeim samtökum sem aðilar sem sérstaklega vinna gegn ofbeldi var einungis kallað eftir sérfræðingi frá Drekaslof sem allra góðar gjalda vert, en ekki var leitað til kvenna hvar Stígamót, kvennaráðgjafarinnar, samtaka kvenna af erlendu uppruna, Tabú sem einhver dæmi sem nefnd. Jafnframt mætti benda á að Mannréttindaskrifstofa Íslands, en skrifstofan hefur áralanga reynslu á ráðgjöf við fórnarlömb mansal og konur af erlendum uppruna í ofbeldissamböndum. Í ljósi þess saknar Mannréttindaskrifstofa Íslands þess að ekki skuli í aðgerðaáætlun að finna skýrari og nánari skilgreiningar aðgerðir varðandi þá hópa sem nefndir eru hér að framan. Og þetta er bara hinn besta ábending frá Mannréttindaskrifstofu Íslands. Og einnig, með leyfi forseta, ætla ég að vitna í annars staðar í umsögnina. Eins og framan greinir þá gerir Mannréttindaskrifstofa Íslands athugasemdir við að í áætlunum vantar sérstakt úrræði fyrir ýmsa hópa sem eru meira útsettir fyrir ofbeldi en aðrir. Vill stofnunin sérstaklega nefna fíkla í því sambandi. Erlendar rannsóknir sýna að 50% karlmanna í fíkn og vímuefnameðferð hafa beitt ofbeldi og þá er stór hluti kvenna í neyslu þolendur ofbeldis. Því ætti fíkn og vímuefnameðferð að taka jafnt á afleiðingum ofbeldis sem og innihalda meðferð fyrir gerendur. Undir þetta getum við örugglega öll tekið og ættum að hafa það til athugunar líka. En að öllu öðru framansögðu þá er annað í þessu og það er fjármögnun. Það kemur fram hérna í umsögn Mannréttinda, þeir tala og ég áætla að verja samtals 45 milljónir í aðgerðina. Í svona aðgerð sem varðar svo marga og sérstaklega eftir upptalningu á tölfræðinni frá hv. þingmanni Helgu Völu Helgadóttur hversu ótrúlegur fjöldi kvenna lendir í kynferðislegu ofbeldi og að þá erum við að tala eiginlega smáaura í því samhengi þegar við erum að tala þó þessu ágis upp að 45 milljónir, þá er hún samt smáaurar í því samhengi hversu alvarlegt þetta mál er. Og það sem mér finnst eiginlega líka alltaf alvarlegast í þessu er það að það skuli ekki vera inni í svona áætlun það að styrkja félagssamtök sem eru nefnd hérna í þessum tillögum og líka hinn sem ekki nefnd, styrkja þau verulega til að taka á þessum málum vegna þess að við vitum það að þessi félagssamtök mörg hver að vinna frábært starf, sjálfboðaliða starf, en eiga undir högg að sækja vegna fjárskorts. Og til þess að taka virkilega á þessum málum þá þarf virkilega að sjá til þess að fjármagn sé til staðar og sjá til þess til dæmis að í tilfelli eins og fatlaðra barna sem þá væri til dæmis mjög nauðsynlegt að fjármagn væri til staðar til dæmis hjá Öryrkjabandalaginu og Þroskahjálp til að takast á við og aðstoða og hjálpa þeim sem verða þar bæði til sjálfbjargar og læknishjálpar og líka til réttar að það sé hægt að koma málunum í réttarmeðferð. En eins og ég segi, þetta er besta mál og ég myndi segja að þetta væri flott fyrsta skrefið í þá átt að taka á þessu gífurlega þjóðfélagsmeini sem
aðgerðir gegn ofbeldi, sem sagt ofbeldið og sérstaklega eins og ég segi hefur hingað til og ítreka og vill ítreka ennþá skýrar, sérstaklega gegn þeim sem minnst geta varið sig í þessu samhengi sem eru fatlaðir einstaklingar, börn, eldri borgarar. Við vitum að þjóðin er að eldast og hún eldist hratt og fjölgun á eftir að vera gígantísk á eldri borgurum í framtíðinni og þar af leiðandi þarf að gæta sérstaklega vegna þess að það eru ýmsir sjúkdómar sem herja á eldri borgara þessa lands sem gerir þá mjög berskjaldaða fyrir ofbeldi og þess vegna þurfum við sérstaklega að tryggja það að sjá til þess að eldri borgarar verði ekki fyrir ofbeldi og líka þurfum við líka að sjá til þess að tryggja það að það komi ekki til greina og verði ekki möguleiki að eldri borgarar verði fyrir ofbeldi innan stofnunum sem á að vera fyrir þeim til þæginda og síðustu daga ellinnar og þess vegna eigum við líka að passa þar að til þess að við náum þessu árangri þá verðum við að sjá til þess að það sé fjármagn til og fjármagnið sé líka til frjálsra samtaka vegna þess að ég óttast og ég sé það í þeim samtökum sem ég hef komið að það er að fjara undan svona samtökum, fjármagn vantar, það vantar fólk til þess að berjast, þetta fólk sem er búið að byggja upp hver samtökin fætur öðrum bara hugsjón og síðan eru eiginlega að gefast upp á vegna þess að fjárhagslegu grunnurinn er að hrynja og það segir sig sjálft að ef að mörg þessi samtök gefast upp vegna fjárhagserfiðleika og hætta þá lendir það sem þau hafa verið þeirra góða málefni og þegar þessu góðu mál sem þeir hafa verið að berjast fyrir og gera í sjálfboðavinnu þá lendir það einhvers staðar. Það mun sennilega þá lenda á ríkinu og valda töluverðum kostnaði þar. Einn hv. þingmaður óskar eftir andsvör og það er Andrés Ingi Jónsson, hv. 9. þingmaður Reykjavíkurkjördæmis norður. Virðulegur forseti, ég vil þakka þingmanninum þessa yfirferð og sérstaklega hvernig hann dregur fram það hvernig við þurfum að beina sjónum okkur sérstaklega að jaðarsettum hópum sem að stöðu sinnar vegna eru oft sérstaklega útsettir fyrir ofbeldi. Mér langar hins vegar að benda honum á að sumt af því sem hann kom inn á, hluta þeirri gagnrýni sem hann dró fram úr umsögnum, eru atriði sem við höfum brugðist við. Fyrst varðandi það að ekki sé nógu vel fjallað samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Þá nefnum við þann samning sérstaklega tvisvar í nefndarálitinu og einmitt þar sem við nefndin gagnrýnir það að ráðuneytin virðist ekki hafa kallað samtök fatlaðs fólks til samráðs á fyrri stigum. Það, eins og þingmaðurinn nefndi, er ekki í boði og því er beint til stjórnvalda að gæta þessa við framkvæmd og endurskoðun áætlunarinnar. Þá er sérstaklega talað mikilvægi þess að efla þekkingu á samningnum allt stjórnkerfið. Þannig að nefndin tók utan þessa gagnrýni og tók í raun það sem að Þroskahjálp sagði og þingmaðurinn las hér, tók það bara og gerði að sínum ábendingum til ráðuneytanna. Þingmaðurinn nefndi að ekki væri fjallað fjárhagslegt ofbeldi. Við raunar gerum það að tillögu okkar að í fyrsta málslið 2. málsgreinar 1. kafla, sem sagt, við gerum það að tillögu okkar að upphafsorð áætlunarinnar innihaldi orðið fjárhagslegt ofbeldi. Það er hérna. Þetta er tillaga nefndarinnar. Varðandi stuðning við frjáls félagasamtök þá má vissulega taka undir það með þingmanninum að þar þarf að gera betur. Í nefndarálitinu nefnum við lið C6 stuðning við svæðisbundnar aðgerðir og við nefnum Jafnréttissjóð sem leiðir í dag til að ná peningum inn í félagasamtök. Þessu þarf að koma í fastara form til framtíðar
En við erum ekki alveg að skila auðu í þessu heldur. Andsvari fyrir sinn, Guðmundur Ingi Kristinsson, hv. 12. þingmaður Suðvesturkjördæmis. Virðulegur forseti, ég vil þakka hv. þingmanni Andrési Inga Jónssyni fyrir andsvar og þakka honum líka fyrir að benda á þetta. Ég tók eftir þessu, en það sem ég var eiginlega að sækjast eftir var sérkafli, einn stór góð kafli samning Sameinuðu þjóðanna fatlaða einstaklinga og þeir voru vísaðan inn í líka kafla með jaðarsettum hópum, en ég var að vonast til þess að færi þarna inn sérkafli og svo væri líka, veitt ekki af held ég, heilli blaðsíðu fjárhagslegt ofbeldi. En ég þakka auðvitað fyrir, þetta er frábært að hafa þetta inni, en það var bara þetta sem ég vildi koma að hafa þetta skýrara og en eins og ég segi, þetta er frábær vinna og frábært sista skref og frábært að líka að benda á það að þarna gleymdist ákveðinn hópur út í upphafi og það auðvitað bara sendur okkur þau skilaboð að við lærum og við látum þetta ekki henda aftur og vinnum áfram að því að koma þessu málum í lag. Já, þingmaðurinn er fallinn frá síðar andsvari. Þá er andsvarinu lokið og við gerum hlé. Umræðu frestað og þingfundi er frestað til klukkan 20.